Vale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo ya kilangi. Mukoi foi mai lava yo Tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau ai so skoi ngā meg ma pa uka var. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka lalwa ya so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te mau ai ta vale ma pa utau ngō fie ya New Zealand antoa. Mo fo ise ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta vale male telo isi au unanga. Warren Up Fitness ila na ole se fulu tala pe ai fa ilo ye na e fa fonga le Radio Samoa i nei fa abitoa. Talia wins quotes cards maisi. Walang lole Tire World and Auto Limited ile lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale po le lua fitu fa tolu lua o mo le fale inisinia. Fa silsilanga i lupe fa le lema tama fa na wa fasta uta. E fa tulu watu i pa ia ma mamalo o le ainga sa tuala o le ainga fa langilangi. Ai ua mantu valu lusia ia o le la au. O na o le ngā luenga o le manu manu tā pua ia le whaka sa o loo fausia i te tonu siu tātou nu. E tālo sanga tuai malanganga o le wha alo alo. Ina ia tātou awai uma i le tātou tausala a wasef soani mo le ngā luenga. O le rifa moe moe o le a whaia i lesto na ia so lus fuluono i ulai. I le mautau Samoa i mangele. O le a amanta i le sefulu le taia o mai mawhaia na whaap so ta i le komiti mo le wha mawina o la au tautau sala. Whaap tai o lo sainia ai ono pulu wha ea whale upolu i le olu a tasi whalua fitu valu tolu o. Le au pepetele tala i lene i le olu a tasi lima ono tolu wha ma ape po moe mausu so fara i le o iwa lua ono lua tolu lima tasi. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Taraflava o David Tua le nei. Olo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa. Tasi lima i vatolu a mo. Samoa i amanuia le nei aso. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso.
ia tātou alalanga fia i le lii. Ia tātou alalanga i le papa o le tātou o le tanga. Ia tātou o atu i ona luma malevi inga. Ia tātou alalanga i anteia. I pese. Mua nei tahe aolo mātua tua. Ona mātua whapea atu lau pulelea. Ua mātou ai ma sapi manure nei tahe ao. Wa alangata tau wai ona mātou pese malanga ina o vi ingara nei tahe aolo mātou tua. Awa o tele lau alofa mai. Wa mātou ulufale fo i mare loto fia. Yo lotoa mātou pese yo vi ingara nei tahe ao. Mātou whampe atu e pa ia. Pa ia lava oe le atu o siri ese. Le tua matau tia, ma malu, ma le mamana. E fo uma i ante oe o mena e whaia. O le tua lava oe ma le wawau e o le wha wawau. O le tua oe ma li e mana oe mere lei malava. O le tua oe la e le vi ingo le mamanu o le tua oe puru le matangu fi. Mātou whaftaila o mea lofa o le fau mātou maua. Le nei tahe ao. Whaftaila o lofa o tūte manu whai ngā malolonga. Sa tau whawhai o tangata wai whapopore nei asa whauro lātou se fuamara mātou wala nei. Mātou o riel nei asa ngā fua o fitu e aso yu lai. Mātou wholonga nei tu sanga. Whaftai mo me umala mātou o tua wai whaia moi mātou. Mātou malangora nei asa whau. Mātou tu inati o ao ta mawha mone mole. Tau tai mai le wholaunga o whai nei. Le alawale me tupu le mātou. Folaunga ma le savalinga o le nei aso. Mātou te loa lava o le sui fuola tunuu ma la mātou nei ola. Olo o iwa ao. Awari tia whaivo le awhengai ma le tunuu. Ile nei aso fau e mai ma le matanga o le neiva yaso. Ia, whamonia fo le tunuu peli Samoa. Le mwhai lava na ngalo Samoa le atunuu le mātou te talo. Sa auni mo lana whainga palota le nā masino lo manai. Tau tai oelo mātu o tua al pule au au. Ma oele tua e whaavai ei Samoa. Whainga palota le tino. I hata maile whainga le palota. Ma i hata tofi. Te tai. Manu i ei Samoa mo hanta e au. Na ia mātu ainga. Mana ia mātu tanga te uma le ngate i Samoa. Le lala ma le papa au aiso se tafora ne kilope. Ia iei manu i oelo mātu o tua. Ia, manu ia fōre nea tunu New Zealand lo mātu nofo mama wai, whapena tunu uma o le nei lau langi. Le mwhai lawa na ngā lole, tāpo i mai mane, tu i mai mulipanga na i mātu mātua, tu asin sino la tunu i manu mao ta malawa na yaso. Tai tōru waina la tōre mawhan whana lo alofa, e whafoisia, pero lātu se fua laure le tino, siri lava e le anganga o me umala whara mātu whaia nea sa fau e mailo mātu tua, mātu whaia lava i nei fo i le vi inga i ante. Oe, wha manu ia mai tamaa, ile tau tua rei Samoa. Nene yaso ato mātu wole, ma mātu wala au nei mea malawai ala swafa manu malo Yesu ke bisolo mātu ri mora mātu whaola. Amen. Malo, malo,
suma tau te whawhetai o le vi inga, langina la whapese le kolisi whawhai au I mahalua. Le tau tua mo le Samoas whalima e matolu a mo, ta tupu kalame mahalua le tai au I nai sekone. In this update, at least 68 people have been killed after flash floods swept through parts of central Texas. The local sheriff says 38 adults and 21 children have been killed in the county, with 18 adults and 4 children pending identification. 11 Camp Mystic campers and 1 counsellor remain unaccounted for after a sudden storm dumped up to 38 centimetres of rain in an area around the Guadalupe River. More than 850 people have been rescued, including some who were clinging to trees. Phase 2 of the COVID-19 Royal Commission of Inquiry starts today. The public hearings will take place in Auckland and will be available to watch online. The inquiry is being chaired by Grant Illingworth KC and will see a variety of people share their experiences. Illingworth says it will cover territory the first phase didn't. The safety of the vaccines, how vaccines were approved and how vaccine mandates and vaccine passes were used. Confirmation a number of government departments pushed back on plans to cut diversity requirements. It comes as Public Service Minister Judith Collins is proposing to cut the requirements from the wide-reaching Public Service Act. Political reporter Azaria Howell has the story. Newstalk ZB can reveal numerous government agencies gave negative feedback. The Environment Ministry said there was a risk of negative perception, while the Department of Conservation disagreed with the changes, saying diversity requirements were important for inclusion. The Ministry for Pacific Peoples told Judith Collins diversity requirements levelled the entry point for Pacific people. A homicide investigation is continuing into the death of a 6-month-old baby found with critical injuries at a Foxton beach house. Police were called to the Seabury Avenue property last Sunday and the baby was taken to Starship. Meanwhile, police are also investigating serious injuries suffered by a 3-month-old Hutt Valley baby taken to hospital by family last month. That's news. In sport, to Silverstone. Lando Norris wins the British Grand Prix. That's it, mate. You've won the British Grand Prix. Well done. Woo! We did it! At home. Yeah, it's beautiful. He's beaten McLaren teammate Oscar Piastri. Nico Hulkenberg completed the podium. Liam Lawson retired after crashing on the first lap. Golfer Kazuma Kubura has produced the best result of his career, finishing third at the latest European Tour event in Munich. Top seed Arina Sabalenka has advanced to the women's quarterfinals at Wimbledon, as have Anastasia Pavlyuchenkova and Laura Segamund. Taylor Fritz is through in the men's draw. That's sport. I'm Jody Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungana fitu aso le vai aso. Bobone tai ona o wha talofa o te wha wheloa I fōi mō wha tulima I le awatele lava ma le wha aloalo sa molo watero pele e le pa ia ma le mamalo lau wha whungaanga le nei fōi tai ao sengsengi ma lole sui fua manuia wha malo fōi le tunu ia le wholau
ala ngai le vi o le tua nei tai hao wa lele ua fa fo mai langi manu o nei fo tai hao fo ina ua tātou maua nei aso o le aso o whai le tua tātou te ori ma tātou fia iai patpatia le anga le lei sidi ese o le tātou tupu sidi le langi ua moni mai loutou sui fua le nei tai hao fau ma le mātou wola o le ua tātou fisila whai e manua le o mala e le nei fo tai hao fau e le tanunga sa awari tia me uma le whai unga rama yaso le whantasi mai o le tātou tua ia tātou whaftai lo tātou tapa o sidi le langi ia o le fo o tātou savalia le nei aso fau ma le amatanga o le nei fo i yaso alo whamailo tātou tua tau taili tātou wholau nei aso ma tātou wholau le lao lo na lofa o tātou ieri nei aso ngafua o fitu e yaso i ulai o le tātou wholau o le luafe lua se fulu ma lima usmala whaafonga le porkalame malo le tai au ala Radio Samoa Sfalima Eva Tova Molo to ona nei tawai meni. Yep, so sorry mai foi in sinio tātou Facebook ma YouTube Radio Samoa Sera Tasi Patea ma le whioka pesta al Jelo Sio ia wane tau tuaina o loutu po ia mo loutu mamalu e le nei foi tai au ma le matanga o nei foi yaso mo mua e le nei tai au fo ia o se mea lau whaafonga ma la mai moa o le lui tau mo le aso. Tau mō le aso. Aua e te ola tau ai maa I isi tangata. Never throw stones at other people. Ioane lona mata upu e valu. O le fuai upu e se fulu, ma le fuai upu e se fulu ma le tasi. Ua toe nofo I lunga Yesu. Ua sila fia ua le aise tangata. Ua na o le fafine lava. O na fetala I atu lea o ia te ia. Funai. O I fea ea I lato. Ua le faasala mai ea se tasi ia te oi. Ua fai mai o ia. Lea li ie. E lea I lava se tasi. O na fetala I atu lea o Yesu ia te ia. O te le faasala fo ia te oi. Halu ia oi. Aua e te toe angasala. Aua e te ola tau ai maa I isi tangata. Never throw stones at other people. Ua, o mai le au farisaio. Ua o mai fo I le au tusi upu. Ua o mai fo I toea ina. O tā I tā ia le lotu a iutaia. E mo lia mai se tasi o tina. Fai mai le la tautala. Ua faa mao nia. O le soli ngā tū la fono. O le muli lua. Ma si I mai la tau mau. Fai mai le tū la fono a mose. O se fafine maua ua muli lua. O le sala e fetongia I maa I a oti ai. Sila fia le lei e Yesu. O lo saili matau lama ta I o le lotu iutaia. I se mea e mō lia ai o ia. Awa a fai atu e tau ai le fafine muri lua I maa. Wa mō lia le tūla fono o le malo roma. O le fasi o titangata. Ai a fai atu e awane I tau ai o le fafine I maa. O na mō lia le o ia. Ua le usita ia tu la fono a mose I le whengai ngatu ai. Ai mana ia le awa o ngā Yesu manana tala I tangata tofo, ma tangata sa iri leanga, ma tangata fau leanga. Ta I o le lotua iutaia.
Fetala Yesu. O ai astasi o tou ele aisa na angasala. Mua na tongi se maa i le fafine mulilua. Fai mai le tala Ioane. Tua ne ai lunga le toia ina. Walu. Tua ne ai lunga le a farisaio. Wa mou. Tua ne ai lunga le a tusi upu. Walu. Tua ne ai lunga le a sa tukayo. Walu. Tua ne ai lunga le a tangata. Wana langona o ia o le tangata angasala. Walu. Le alae fetala ia tu Yesu i le whawhine. Wa e ane i lunga. Oi. Au fea tai o le lotu le ana mōdia mai a oi. Wane ai e se tasi na te whaasala ia te oi. Mana ia le tali a le tangata angasala. Le tangata wana i loa ina lona sese. Fai mai le whawhine. Yesu e ua lea i lava se tasi. Ua lea i se tasi e whaasala mai ia te au. Fetala i loa Yesu. O te le whaasala foi ia te oe. Ai alu ia oe. Aua e te toe angasala. Tasi le nei o whaafita auli onga. Wasawa matupu i o tātou waso. O tā i tai whaare malo. Tā i tai o a inga. Tā i tai o nuu. Tā i tai o ekalesia. Tā i tai o whaala potopotonga. E popoto ma fia e mō lia tangata ma whaasala i tangata ma awe i ai le soli ngā tūla whono. Se lo le tangata mō lia. Se lo le tangata whaasala. Se lo le tangata awe i le tūla whono. A o Yesu. A o ina se le tangata. E mua a whamangalo. A se le tangata. E mua a lofa. A se le tangata. E mua le leo malu. Na te toe la vea i le tangata. Mai le mea se na ia whaatomuina. Tō te le tangata i nei aso. Fia e tau ai maa. Tō te le tangata i le malo. Fia e tau ai maa. Tō te le tangata i nuu. Fia e tau ai le maa. Tō te le tangata i tū malo. Tō te le tangata i tō tonu o ekalesia. Wa fia e tau ai maa. O lo ola pea i le tūla whono wha mose. O le whengainga tuai. A o ina se le tangata. Tongi ai le maa. A o ina soli tūla whono le tangata. Whasioti le maa. A o ina le anga le tangata. Whaasala. A o ina se le a inga. A vese malenu. A o ina se le tangata. A vese malana ngā ruenga. Mai to tonu o le malo. A o fia ngai tātou. I fe au ma ngā ruenga o le nei fo i aso. Se tuu ia lo tau ai maa. Maa neia te lele awa o ngā Yesu. A fai e le aisa uanga sala. Ia e fia e tau ai maa. Ua momoli mai le fe au o le nei aso. O oe, o au, o tātou o tangata anga sala. O lono winga, e le asisi o tātou e anga waa e tau ai maa. Tātou te le anga uma. Tātou te anga sala uma. Tātou te se uma. I luma o lea tua soifo. I le nei fo i aso. Ai hape a se tuu ia lo tau ai maa. I le isi tangata. E te tau ai maa i upu matala. E te tau ai maa i le fau le anga. E te tau ai maa i le tau fai
ma le wha ula ula e wha aleanga le isi o uso atangata. Ai a, i le nei fo i aso, sa mo ai. Ai a, pe a se e loto wha a maa ngalo ia i le nei aso. So ia, tātou te tau ai maa. Tātou te tāro. Le atua alo whai. E tele vavere lo alofa. A o lo to asai tele ngese. Lilingi mai au wha manuianga i whaiva alo filima o ali matama i tai o le o fisa wha salalau i le leiti o male televise. Lilingi mai au wha manuianga i le wha fofonga anga ma le mai moa sila sila a naitua a sina sina. Lilingi mai au wha manuianga i le ala usu o tangata i fe au mga luenga o le nei aso. Le tuai. A oa o maia sa moa. Tu ia lo mato wola tau ai maa. Awa e le ai lava se tasi o i mato. E a toa e sao malelei i o luma. O i mato o tangata angasala. A oa o mai i mato. A se le isi tangata. Ia mua o na o mato warolofa. Ia mua o na mātou whaamangalo. Ia mua o na mātou langona ifo i o mātou loto. Se loto mamā, ma se loto lelei, ma se loto alofa. Tātou ia malau fio, i fe au mga ruenga o lene yaso, e tonu malelei ai mea uma. Lou lava suafa i Jesu lo mātou alii, ma le whaola. Ua mātou tatalo atua i nei. Amen. United, better like myself, put my
Sonia Cecilia Matautia Yesue ina walua se fulu maratasi minute le wata an hei tu la e ono nai minute ona fanga solo lo le tara musika sui fai filo yo nei tai au se matua I fa fia ma fa si mai ora ngai fo tai au maru lu ya fa mala se au fo le tu lo su tu manga wenga na matanga ni verso wata to ya to kwata fitu le town nei a woni ngalona fa abro mai su taimi mo le tara poklame a reto leola amatal neva yaso mal so fa fenga pasta la fa copa fa for nam ta to manual ta ha fa nganga por ni fa so for today in history ta ba vai por mena to pula so fito you like e le telo to sanga ba vai ole taina e le to la fito e le ta on le fa pongo tel folding al protania ta e le fito le ta nei o por clamena e amatai e le ta to ta ha e mala matanga ni fa so fo ta to savalia se mo mo ta to ba vai e le ta to le po chama to vai do na wala ni fa ta ha fo ole vavaia tuile whawhanua lo tuina mai I lunga le screen o lo di tilo atu ele nei tai hao so longa leimea o mai lunga la wala nei vangana tai hao nei se whana walave o tuina mai o leo na wot sirifia tātou kala coach lanu mea mata flow de lei le ai masinga kaupoloka atasi o le tele na vaenga la wala nei tai hao sama Winga laua matona PCR live flow wa so e vaenga sama lo titilo atu yai mo tātou lo malanga mai C4 around Western Springs city bound vaenga sama na tātou lo malanga tu nei Saute city bound o le State Highway 1 Papakura taka nini manurewa o vaenga sama na fasolo tuai around Highbrook Pasiatu is Tamaki Road on ramp. This bang some summer now. Is bang opala wala lanu me mata ro winga life flow li al ni bang o tai au. Ia o tu la kana. O lo yelu wala wala ile nei time o tai au. Le tunu male alo su tu manga wenga na tanga ni yaso. Saunga de mulanga I tu manga wenga. O nei tai au fo. Tasilima I Vatolu Amo Radio Samoa. Ole vaiga matala nei I le tala o le tau mole nei fo'i taia fau tama kima kaurau au kilani. No whaka whasa longa Radio Samoa ono lo ile malu lu nei taimi o le taia fau. Winga le tau de sola whasolo I na langi de leile tau e whasolo na awawa I niso taimi o le awa uli angi maria marisa vidi mai sauti se sae. Se fulman whara maulunga le maru lu le ea mo tātou le so maru lu e rini lia sori. Ono lona mawalalo taia pe au dio le whasolo fo'i na awa langi de leile tau. I le tena vaenga au kilani se fulima maununga marulu o le ea mo au kilani le asuna tai haora vaenga i o tuanto le whasaron au hao le tau tena vaenga au kilani le asu lulu whasaron pa uti mo le tena vaenga au kilani le asu tofi ma le asu reile ma le asu na ima le asu saa o le awa o talatala I ante oe ia whama maunga la vai tau tuina mai le nei fo I taimi o le tai hao tulanga masani a whanga solo le taru bakalame Malu le tai hao la mfo tara babai tulanga o ile tau telo isi vaenga o sira fa pena fo le tau Samoa manisi o vaenga o le kelope a o tulanga na ile tau ile nei fo tai hao fo mo tātou I au kilani le tau tuopo o Samoa spanima I matolu a mo ina o lua se furu whama a fo te le tulai ono Golden Elise vivi o Samoa tala ina whawi whianga le tai hao la tunua ngai tutamanga ruenga le tai hao manuia whaipa a mata neve yaso E mita lo uanga ya te O vai tafele mu malo samile I ila Te asunu ia mai ele masina O atu maunga wha a solo E la foi o na polo I vai tu roto Ai o lau wai mo ulangi pese Ma o whalango I leto sangi o manule Samoa o te alofa te laia te o E mita lo ananga ia te o Tinana o malanga ia tinu o kapalangi E me ngalo mai Samoa I lana masani
E maua pua tala mawhaki ungo mau ki mapalo sami Masina e ina iai Utamata uma e te alofani E alo lofa pua so o se tasi E me tio amoli mau vai le tasi tu si tala O samo o le penina o ne me basa Samo ai o te alofa te la ina te o E mita loa nganga ia te o Le masina Samoa se ki e susulu maia Susulu ina tau langa o apia Se ki tala no ai tene matama wa fia fia I lalo lo susulu manaia O la au uma ua funa Ua ina le manongi mai maunga Tau sangi ai manu o le tonga vau I viki o le penina o le masa lau lau Samoa e o te alofa te le ia te o E mita loa nganga ia te o Aua e te ata se I whai la utala Sa aula tonga o Samoa maunga tangata E maua fua lava o sia popo I mavala E le popolo nei mole le manava A e fia te whao to solo pao E oise se la mai se nuku mamau E le tio amoli mau mai le tasiri I waa O samo tangata folau o le vasa Samoa e o te alofa te le ia te o E mita loa nganga ia te o E ese ai Samoa I sinu o le lalo langi O le matai o ia e pule to atasi E le so ona pule a vei o isi a te nuku Ai apo pe a lato wanga nuku Na o isara e lumayana mua E pai o lato matai ma e te dua O le ala fo I lea e mamalu e Samoa A waile ai ni whainga wha a solo atoa Samoa e o te alofa te le ia te o E mita loa nganga ia te o Samoa e o te alofa te le ia te o E mita loa nganga ia te o Ia a whatonu le tulai ono e le tautua mo en Radio Samoa mo po kala me maro le tai au a ma takora nei vai so tato iai a mai lau fai ora bai so a mai le weekend mo mai tato ia fa mo sa mo le fai ora bai so a pisite fo tato e le tele o fuanga fo i manisha po kala me sa fanga solo e le fai ora bai so le ngate le o taimi fo I o tapo inga ma sauninga sa fenga iai a inga kalesia Ya, fi ile lo fole tu o tu na ya tu fo ile fa ngora na va yaso le nei wata tu ya ile matanga le nei va yaso fo ya ka ko fo laule alo fole tu ile va yaso fo fa tu na ia fa ngora na va yaso man te lo love singa sa pisi ta to
Ya le utato ye ne so fo mo sa valinga wo ye nei o le avano se I whaafelo I fo tanto programa nei tai au e le tele o paanga o whaafelo I marungo tanto Facebook mari YouTube o le Samoa ma lo whaafte tele le felo mai ma le whaatalo fa mai ia ma whaata se mai nei fo tai au fo Naomi Pama ma lo se fo good morning si papa sapili male ma lo se fo weri manu kau whaasolo tuai mai aba si monitor lia Malo fa taile fa tsmal nei tai fo Caroline Tuala mangele East so ma lo si fo maria langi ma lo si fo nei tai fo Boston Massachusetts ma lo si fo maria America lo fa nei tai fo te lo le asara nei mo lato o ya America Linta po ima lo si fo maria nei tai le ki garene uso lo la si fo nei tai fo maria favor tai mo le maftanga fo I Port po fitangia Sao Peter ma lo si fo maria nei tai fo la lau te fa pepe tuli lo la si fo maria ia lo fa ku ya la ku o la au sul pool kai au si mai fo ngai ngar wenga fa ka ku skai manong e fu ta lo si se fo you tita mo silly good morning Pua Fata, Maro Sifua, Majina Papa, good morning. Maro Sifua Maria, Mama Maru Blackledge, good morning. Maro Sifua Netaya Fo, yeah, Mantotelo Tajupa Anga, Lave Yao, Omi, Maro Lava Sifua Maria, Mora Matotia, Kako Kerika, Ngari Marka Kalisian, Hikaya for winner Tan Yellow, yeah, Mantotelo Tanto, the Pike, the Wefan Bossa, Solino, St. Pani. Hello, Lava, Rupi, Lewis, good morning. Ole, to tell now tato pa anga nei tai fo onei. Mole si fiola no phase 2 ole suenga fo ile olo faia. Ele tulanga na ele talio le malo le vitamin ko wiki. So ole suenga nei phase 2 Royal Commission of Inquiry. Ile suenga male titilo pe safa pe ile talio le a New Zealand. Le malo santu le mai le vitamin. Ele mautinoa o sao ia vaccine sa whaongaina ia maisi vanga uma o le sa whenga marmalo ua uma ia le phase 1 o neila amatai phase 2 o avanoa o lae taltanoa i experts po lato potawhapitoa ele tulanga ia ile suenga pe sa sao mareleile tali el malo o New Zealand ele vai taimile o COVID mai le lua felua sefulu lua felua tasi lua felua lua whaasolo mai ai so tulanga lana olo o iai o telo isi maenga o taimi o lockdowns o le saore na o le mesa taune il whai unga na malona whai tulanga o iai whaangainga o masks mai si vahanga uma tulanga o iai tui o le boosters o le koviki o vaenga uma ia o le olo whaile suenga langa de tauona whaile suenga i mauti noa le lei sa le leona masao ato toa ia le tali le malo look after le lei mai tangata New Zealand so le time so neila amatai le phase 2 o le Royal Commission of Inquiry le foi tulanga o te le lope ia inisio tato sa mo lo afia tonu o ia vanga uma ia teimi te tala ia vanoa mo whingalo le atunu pe o le so langona sa ona look after o le teimi sa vaccines a watu pe na fa pe I ona va ia tangata uma o New Zealand malo e na teimi so na taro di tilo ia po last time fai ona release mai se fai ngoi for report al phase 2 la e matala Ila songo fuera nei la sofitu nero masina o Julai o te nei lope inisiala la I Hain Avenue I mangele o lau te titilo atu po la fasfulua na file sa ia fui mo ona o le tulanga o le afi whalanga inai o complex lea o laua uma le sipito o no fo ia o la whaia le sipito fo ia le uma ia a le wamu o lo o afo I ngā lulue nā tau lau fui mo e whaile li potipo le ase mafua anga na mafua na mu ai e tarosia langa lau titilo atua le afiafia ana nafi na toi whaafo I nisi na nofo I tonu I ina ua saunga le mu le vaenga le nofo ai whale neo whale fōua kuso le 3 2-story units le complex lea
ina Hain Avenue I Mangele so te leo lope la lainisi o le atunu I tonu le vanga ia tulangana tula mai la sona nafi manto fo io tulangana nei a o ina tupu ia mene o mu fale tauna mana le mai no tatou pola tu ainga move mai tatou ia man me tau na fai ia mo saunga le mo tatou a fa pen ona lainisi I the complex le fa mo moro saunga le mo mai o tau tulangana tupu mangele e le sona nafi ona vanga na o ni tai au to mo already samos for lima tola mo to lu fa mino to talo le tu la fitu no no ue samo ai wai la le vasa la le Oe inu o le vasa Mole
Sili lo loto. Sole, eva mali pese, malo fa fonga Samoa, malo fo ile va ile musika. Radio Samoa #1 New Zealand akoa. Sipso. It's tough when roaming dogs don't get claimed by their owners. Often they're unregistered, so we have no way to reach them. He doesn't deserve it. He just wants to go home. He never should have been allowed out on his own. If you own a dog, make sure it doesn't roam and make sure it's registered. For you, your dog and your neighbours. A message from Auckland Council. All Together Auckland, Tāmaki Turiki. Ao tātou wholau I teimi whainga tā o le soifuanga. O le ka for you, o le awhiso swani mo oe malou ainga I se sā tau maualalo. Le teimi nei o lo o maua le SUV, a mata mai le vanu se fulu tāna I le vaiaso. Piki apu a mata mai le na o le se lau 5 se fulu tāna I le vaiaso. Ma tau te wheso swani atu I a te oe malau paketi. Susu mai loa, talia so se laisene, New Zealand po o Samoa, ia iai se ngaluenga tu mau. Vili mai loa I le car for you, o vau se lau lua fitu, wha iwa o no malu. O vau se lau lua fitu, wha iwa o no malu. Po le mtuatusi o le tol se lau Great South Road, Manurewa. O le vitu au lele ma le vitu ta iala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika I Mangele. E iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanua o lo o tutoe, aua lai te whaatuai. Ai lesi tala nei loa lo walo. Wala au mai I le olua tasi tolu lima, fitu valu, iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu, iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. O le aronanga le sabe mawai o lo ananga tae peo TV, speaker JBL, telefoni Samsung, moenga Sleepwell, City no 4, pusa aisa ma o loea o ngā I leo mukuka. Maua foi o lotu aisa, vai tau mawha maisi. Tutongi I nei New Zealand e piki alo ai ngai Samoa. Whapso tai mai le Facebook po le Instagram a le Sapa Pia Samoa, pe emaili mai I le buy@sab.ws. Sab, lau whale o loa numeratasi I Samoa. Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Mai alo le tātou li poti lea mai lunga o le awala ona so lo lea mai le tātou porklame a reto o le ola. Leo te pena mai le sunga ia pasta la whaere kopa mo la matangara ni whewesa o tātou iai. O lo o solonga le pea le se whalawlawe tu ina mai leo le nei taimo le tai hao. Se o wawai atu o whialolo nei vaenga ia sama mai. O vaenga ia mumbu po la ua pisi ma poloka. Le taimo i o tai hao around Papakura. Mo tātou le malanga mai sauteanga taulanga e Kilani po City Bound State Highway 1. Around Papakura on ramp tasina vaenga mumu mai flow le mai Papakura nga Takanini Manurewa on ramp le ba Manurewa Manukau faisi mumu mai foi poloka le vanga tai hao pasi atu ia Manukau flow le leia ia se pa ia lava taulanga Kilani la PC around te irirangi nga East Tamaki la PC ala manga ia la flow wa la sama mai nei taimo le tai hao le se vaenga mumu North Shore City Bound Northern Motorway mo tātou malanga mai North Shore apasi mai Albany la flow le mai Rosedale anga I Wairau Valley manga na le mumu mai face poloka ne ba ngana tai hao te mai loa Wairau Valley anga I Takapuna gonna flow le fo ile pisia ala flow wa ne ba ngana tai hao pa na mai nga lo o mai ne ba ngana tai hao sa ngana mo me oma I lunga ole awala ya avata vale mata la mai fa mo mone ustai le tu la fono lunga la wala ia masanga de bulanga tu te mga ruenga na matanga de vaso o tato yai to to bora samos fulima eva tolo amonto se fulima minuto lo talo le tu la fitu smaila fa fonga le tarpo kala me reto le ola la matanga de vaso o tato Bread of life sent down from glory, many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on.
Malola mal tatu tinu ule soifua manuia le na yaso o te whailoa i ati oe mal tatu polkalame ole a retoleola. Ole tu se Tanielu e lua al whai upe se fulfitu e whapea o nā luatu ai lea o Tanielu ilo na whale ma ua whailoa atu le mea i a Hanania ma Masaelu ma Asaria o ana wo. Ole upe mo ole asu le nei i a tatalo tangata mo oe. Let people pray for you. Ina o tupu le whaafitauli i a Tanielu ma le au popoto fo i kalitaia. O le mea o tupu ua sauni le tupu e whasiotia tangata popoto umalawa o kalitaia Papelonia e awhia kwaila makangielu e le lisi o le au popoto le. E whasiotia o ngā ua tele ina le mawhai e tangata kalitaia popoto nei ma whaataula itu. O na whaamatala le miti le tupu. Le ala whai merkupu. Kai au kipi se tu loa le tala tu sabaya. Ia tipi ni ina ai le au popoto umalawa o ngā ua laku le mawhai. O ngā whamakala la umiki. Ua ika le kupu le ala whai mai. Ua iloa Tanielu ua lata mai le oti. Al whawhika uli mele ua ila vea mi Tanielu. O na alu loa leo Tanielu. Ua alu i ana wo. Mkuanga wo fo ia ila koe ngoa whapapelo ni o sataraka me sako mapteniko. Lea i lo ngai. Ai ai au lato i ngoa wha isara wha iutaia le i. Ua alu la Tanielu whai mai. Ua alu Tanielu. Ua tau atu i ana wo. Ina ia lato tatalo mo le mea lea o le aku kakalo ina ia whaia le finangalo le tua. Ma whaali mai le tua. Ma ngā ioi le tua le whawhikau. So le songa whaila lea moe. O wā le mena tupu. Lea ngā eiloa. Ma whaali le tua le miti a Tanielu. Inga ua kakalo ila tau mana wo. Ia alu ro Tanielu wha matala le miki. La vea ina Tanielu. La vea ina tangata popoto. La vea ina ai mana wo. Le songa la moe. Ai se mea o mamafa ia te oe. O le lu ina ngai mo oe. Aua e kau mawhai e whai ko kasi o le mea ngā o le taua o le mea te whai wa aini a wō whatuatua e te tango e longo e wera o kele mea ke le fongi a rou teksa iai tango e longo ni a wō sirina e whatuatua ina whaalango i le tua ma e whai iai uso kau iei whawhitau au e ke mafu e tau rou whawhitau kau iei rou whawhitau ma e whai ta talo mo i ka wha mone mone tatalo mai e ele mana le mele o le tatalo fatasi o tangata longo iai fai e tatalo mo oe e tele tangata sa mo ono le faafita uli le ka keilo fo i tatu tangata e mo musu e fai loa o la tu faafita uli tangata ona o isi tangata e fa longo le upa perka e o le private o kama o le private o le to ina o le farkua private ai le manga oe ya ala mela e fia private fuele e ia me ka ko ke private ale mele ka kalo e kele o ngal tu spai e a fainga a we ke fia private ai longo ni si e tatalo mo oe o fa longo fo iste ngata ama mai ia e musu ka uma i tangata mai o ke musu ka o ka ngesa kele lo palal mafu wa a ise mai fa pe ka ke mau ka ukia la mela ka manga inga fu ai le taula inga le tu kau ye te talo moa o te masani lava no fa malo si mato e kalesia wa isi tem o lo kale fia fa ron kuska kinga inga fa le mai a o leva ma o fa tu isi aso makolo o le mea a e mai a e tinga ina longo le fe au really pe text fe au fa mole te talo moa o ba ia pe a le vidi fe au ma ai se tangata le kalesia fa tutuaina po se awa po se ti akono po se si matua fa le nga ka mo taxi ai te talo mo o ha ule ke ma o ha ule ke fa le ma ai sa ungi ka o pe o ha ule la keeping elo mana vai la so ngai o ha ule la ka o ko ngelo fa te talo mo se me le anga nambia ya ole beta u tele va element fa Tanielu inga o ya il fa fitau ona alu le ya na wo ma fa ai tatu te talo mo fa fitau mo o fo ile so le nei ala ise si ke lu kalo fa mai tala Yesu Mateus furvalus furuiva a fai e lo tonga tasi se to lua o ya te o se mea ile la lang ya se lo tonga tasi se to lua ile la lang i se mea la te ole atua ile atua fa mai e fa fofonga ina lea e lo tama o ile lang o le upu nai fa nga o le lo tonga tasi fa pertania o le agreement wa agree fa tasi ma mali lie fa tasi ni tangata fa tu sto lu le lo fa mai e fa fofonga ina e lo tama mo o ile so ngei ai se mai o e private ai pe o fa lo fa ka ka lo ma
Vai ai o kia lai lo mai nga ke le ka ulo mai se te talo mo oi. O le upu mo oi la sol nei. Ai so fa fi tauli longo sa wo pe longo lo foi au. E te talo mo oi le tua fa mano sia I matou o tangata. Au le mafua, ma fia private fua, ma le ta uai fa fi tauli. Ia ai o lo iai lau polo inga ta talo nisi mo I matou. Fa fitai lau upu awa o mai. Amen. Te longo longo atu te alama le tala lele le tala winga I le paola a winga mai le tua longo longo atu ia te oe una matango pie nene ua o maua wa muni ai lo se fie fie sinia tu nai do nei ave Yesu e fai mambo tu tu no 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 tu tu ma e fa tu na paulea ole alla o a fai ngata ole olana ave umaya te fa aola ana lese anoa loa loa o lo mala mala ma ua fai mata I ala I le komisa wana o oe e mawa I le pia pia e tu mau wow mea uma ina ua o maua le manuia tupu nei loa iai ma e tali tonu ai ilona matango pie e sini sini e se ele mita mita vale ai anga malu sa iline so ma usanga e mawaya Yesu ele se pia pia e siliatu awa e moni e o oi le pa amabau ole oli oli sanga e tu se ilonga te talia Yesu fa apeta la fa aola ana nese anoa loa loa o lo mala mala ma ua fai mata I ala le kongisa wana o oe e mawa I le pia pia e tu mau wa ota mea uma ina ua o mawa le manuia tupu nei loa iai ma e tali tonu ai ilona matango fie
Sangala sisters mato te longa to the pese famai ai le proclame a reto le olo nei tai ama na mataka te vaso ta three hei no te familo te lo to ta le tu la e fitu o le aso fitu nei you like ana tu le nei aso tau sanga ua bye aso fitu o you like on tau sanga nei wa to le ia le lua se fulu tau sanga talu na pomuina i Lontona the London bombings ile tau sanga lua fe male lima fa mana tuina ile aso fitu le nei you like pe on ta tu yai o le aso fitu for you like o le aso na premier po le faalinga o le maanga buli o le ata Harry Potter film lua fe sumatasi o le aso tonu la nei aso fitu you like o le faalinga mo buli ana ia o le maanga buli le o le ata le Harry Potter film ia pe ona faia ile lua fe se sumatasi o le aso fitu you like fa mawina o le aso nei na whaavai nei vanga whaawhai le Labour Party tono New Zealand te leo fontanga sa whanga solo United Federation of Labour, the Social Democratic Party and the local Labour representation committees la tō manan whono ma whaamawine o la sfitu nei you lai o le sanga lua fe se fulmane ono na mate ona whaawa maina i le vanga whaawhai le Labour Party tono o New Zealand nei Vainga mana na whamawina na tupu la sofitu you lai le telo tu sanga mawai tau tō mora hwere samas whalima ewa tolu a moto rua mana awha minuto lo tōn talo le tu la fitu mai alo tara whasa longa wha business nation o matatu telefoni ngan rota nea E te le mai loa le taimi o soi se lolonga o e sauni aua e te whaatali se te tele ti munga ave ese o te ota mai tali vai o lo mauta wha maule le ilalo mea tō tino e ono wha aleanga ina whai le leito fuafuanga malo ainga mo le taimi o a whaama longa. O ni nei minute lava e te pena ai i le taimi le nei. E ao ngā mo le taimi e tupu ai le wha lavilavi. Wha mua le saunga le mua o e malo ainga. A wā wha lavilavi wha le nātura. Tanga i ane le aucklandemergency.gov.nz/floods. Mo nisi whaamtalanga. O i sauni malanga i Samoa, mana tua loa le mana rentals, e maua so se taavale e te fili mai ai, e tusa ai malau manao, e mawhaiona pikile taavale i le malewa lele i whaleolo po o whangalii, whapealo tātou ofisa au tui i alafua, pe mawoli atu fo i le whalitali malo o loo e whamautu ai ngā whaabitoa, lo i le tātou insurance cover e te fili mai ai, i na dei tupu se whaalawelawe ai o loo i le puipuinga, mana tua lo i le tātou account i New Zealand, pe lafo sa fo i le mana rentals e whaonga ai le Pacific Easy pe whaonga fo i lau credit card e whaatiro ai le tongi ina o lo sa. Monisi whaamtalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau o tasi ono ponu mera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Matalo sanga e transfer o e i le moana pe asiasiane i le Facebook a le Moana Rentals po le tanto upenga te wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o lau paanga e taitolo ina oe a o e malanga asia i Samoa. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa i le o lua tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima tasi lima tasi. O se lia ma le luas fulu tausanga le tautua le Aro Memorials. E ngau sia alantou maafa amanantou i o loa anangata. Maua maa e fua i lau whaasoa. Ma whaifoi ona lei bai, fausia i lau manao, malafoina i Samoa. Tatala mai le asunga fua i le asfarei le mai le iwa i taiao i le lima i le afiafi. Ma le astona i mai le iwa i taiao i le tasi le awauli. Awhi o ne loa i le lua o Massey Road i Mangele, tolu tasi tolu Great North Road i New Lynn, po le tasi wha tolu Cavendish Drive i Marukau, pe Yane e le arrowmemorials.co.nz. Le Arrow Memorials wa sidia ma le luas fulu tausanga o lana tautua.
Fai mea alofa I a inga maua I Samoa, e ala I le whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe fai malolonga mo tawhawhau ai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Hey, hey! In this update, widespread devastation through central Texas following sweeping flash floods west of San Antonio. At least 67 people have been killed and 18 adults and 4 children are pending identification. 11 campers and 1 camp counsellor remain unaccounted for. More than 850 people have been rescued, including some who were clinging to trees. CNN's Boris Sanchez says the flash floods were a wall of water taking out trees and buildings. It was up to 24 feet. This is the Guadalupe River, which overcame its banks and just tore through this area. In this country, a key state highway in Nelson has reopened as the cleanup continues in the flood-hit Upper South Island. A local state of emergency remains in place for Nelson, Marlborough and Tasman due to the damage seen in the last 2 weeks. Met Service is forecasting a sunnier week for the region, but more rain is expected on Friday. More Kiwi children are disengaging from school than ever before. Education Ministry data shows 3,500 kids have been missing from the education system for more than a year since 2022. That figure's higher than the 7 years before that combined. Graham Dingle Foundation CEO Joe Malcolm Black says the number of unjustified absences from school has also significantly risen. We believe there's been an increase in what we describe as silent disengagement. Lots of young people who are simply just flying under the radar. They've become less connected with their friends, their learning and with their communities. The second phase of the COVID inquiry starts today and the Chair expects it to be illuminating. The public hearings will be in Auckland and will be chaired by KC Grant Illingworth. Phase 2 will look at aspects of the COVID response like vaccine safety, the approval process and vaccine mandates. A homicide investigation is continuing into the death of a 6-month-old baby found with critical injuries at a Foxton Beach house. That's news. In sport, McLaren's Lando Norris has won Formula One's British Grand Prix at Silverstone, beating teammate Oscar Piastri. Nico Hülkenberg came third, his first podium in 238 F1 starts after debuting in 2010. Golfer Kazuma Kobori has produced the best result of his career, finishing third at the latest European Tour event in Munich and pocketing $242,000. Top seed Arina Sabalenka has advanced to the women's quarterfinals at Wimbledon, as have Anastasia Pavlyuchenkova and Laura Siegemund. Taylor Fritz is through in the men's draw. The playoff picture is complete in NBL basketball. The Saints and the Rams have secured the top 2 seeds and will move straight into the semi-finals. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Alo lava se forma nuia le tunu o le nei taima le tai au, ma vai atu o le ai, ma nei ar flow le lei au le traffic le nei tai au la matanga vai aso ua tasila le me tupu fo le lunga na wala e o loa ina tu ua o ngata maiti. Ia ona le toi o fo le pisi masani. Ai o le o te vai atu na le vaan papakura nga te kanini mo city bound. Tato lo malanga mai na vai nga i le taulanga o kilani. Pauna vai nga le mumu mai la poloka. Ai round Manurewa on ramp for city bound. Lesi mai nga mumu mai pasi mai lo na flow di leia e le ko poloka. E ke mai lo nga i Manurewa on ramp. Asola ko maru kau pa solo ko kan kau langa kinang e le ko poloka lo langa o ilo ka vati. Al tulanga na ye. Tatolo malanga mai sisifong. Se papa ya tu life flow le mai les fulono. Tatolo malanga mai sisifong al tulanga kilani. Pasia tu point Silveria on ramp. Ape mai le tunnel
le Highway Luasfulu ai amata na pisiatu tanto la malanga Ponchevelia on ramp fasolo twai the Western Springs on ramp city bound pana vanga le mo man ne vanga tayam isi vanga mo la wala so longa lem sanga le mo me oma ele le taimi ole tayam malol foi avta vale tu baun sanga le mo nga tu tum ngar venga mata ne foi payaso Vai kolla tapani nei le tala o le tau mo le hene fo tai au fo monisha pa angal tara kala mefta pi ama mai nei tai mal tai malo la versi fo mo via tanto ama tamai sambo lo tu va tu le langi le mai tau samo ele nei tai mi o le tai au lua se furma le luolo ele ma fan fana por vela le samo te le valu isa mo ne va ngol tai au se yo va to le opso san mai le suol tanto ready some appeal to lang o ile tau fa mo wina mo Samoa ile nei fo itai fo fo tuanga mo timu ka mafa o lo fa marsia pea mo lau fa no o mo Samoa winga o le tau o se mai ngo pea o ma le ea o lo ta onto pe sautio Samoa mai a mai ao mo timu nga a fiai le atunu i nisha taimi mo porum ba sa vai a wawani sio taimi ia matimu mo te ulu vava soroi ia mafa ai pu fa pea nai William Faitili so o vaenga na tulanga ile tau Samoa ne vanga o tai au so tulanga na ile tau ile amtaka ne yaso ia nai minuto fo ntado so tai le Samoa su really Samoa pia le fianga ngan mana to mara tanga veti tanga vaya ia ona mo fo ile le antanga ile ngata fa lau tileina fa bar lama ni se mero tu Samoa tal mai fa ora yaso ya tu nang foi nau ele tau pela tu nang mai ne foi tai au Samoa pa nga umon tara pakala me so se mai ngona tu pele Samoa o to mai mom fa fo mai no Facebook mai YouTube or Samoa fa pena foi America Samoa ala fa tu malo la se fu mo wi tu langa ele tau mo ta to I New Zealand nei o mo tu saute va va tu mo tu saute Queenstown la fa so na awa tau le so e pu awa di so tai mi fitu mo lu ngona malu lu Nelson la fa so na awa lang le tau su tasi mo lu ngona malu lu kai kora awa tau wiva mo lu ngona malu lu fa mo wina mo kai kora le so team mo lu la fa so in awa for the tau wiva mo lu ngona malu lu fa mo wina wanaka awa for the tau far mo lu ngona malu lu fa mo wina mo so Dunedin la fa so na awa pa una wanga ni so times fu tasi mo ngona malu lu mo le ayo funga la aude ayo keriso kare stete good morning malo si fu fa so na awa le tau yang Maria mo sa vidi mai matu sa aiva mo ngona malu lu fa mo wina mo kala stete ile ne so fu tanto yai taro va vai mo tu matu pi taro no mo tu matu to le ngona usila kai taia fa so langi le lele tau awa ni so times fu lono la mo ngona malu lu le fa mo wina mo kai taia ile ne fo yaso le lomo Wellington good morning to tele pa anga sa fa tala fo mai nei tai au Wellington ma lo lava se fo mo wia pa so na awa pa ona wanga ni so timing on nei tai au angi Maria ma sa vidi mai sauti sa sae sfulu mo ko ma ro fo ma wina mo Wellington ile so te lo isi vai nga ye fanga nui lang le tau fu to mo ko ma ro lu tau ranga lang le tau fu fa mo ko ma ro lu tau po lang le fo tau se fulu mo ko ma ro fo ma wina mo ne so ro to ro langi le lei for the town mo tos fu luon mo ngora malu lu fa solo in awa o tau Palmerston North langi le lei town ni Plymouth le so fa solo na awa for the town pa una wanga Napier fa solo na awa for the town tela vanga Masterton pa ultimo ni so taimi ele tela vanga Hastings le so la fa solo na awa pa ultimo ni so taimi fu luon mo ngora malu lu fa ma wina mo Hastings Gisborne la fa solo na awa pa ultimo ni so taimi fu todo mo ngora malu lu kiri ro Hamilton e malo se fo mo wilang le le tau mo to e awa ni so taimi fu todo o le ngora malu lu fa ma wina mo kiri lo le so se mai le talo tau ile no fanga fa salonga Radio Samoa tama ki makau au kilani onolo ile malu lu pongi sa fa solo ato le nei vanga de tai hao ka lo fa ka polo malo lo le nga le ka pa kam fa inko pe pelo scaling ir ka se mala mala ko ku ti au fa mon ono lo il malo lo le na ta tu mo wingo ta le so langi de le ta we awa ni so taimi as fu fa mo lo fa se malo lo ngi ya sorry fu fa mo lo malo lo fa mo wina mo kilani
more nei aso nga fua tai au pe au dia la fa so point au lang de leili taus fu lima mo lunga malu lu aso lulu pe au dia la fa so na au pa uti mo las tofi malas forele malas to nai malas so sa ole pa yaso nei se yo va ya tu pe se si va en ya ole tu lang na ya ole tu lang na ya le tau ya fa mo wina mo nei fo itai fo ole mamano le tu na papa au ni se va ngor kelope ele tal tu ngolo mo ya mani tau mo tau ni as fo ta tu ries fu tasi tele tu la fit Música malie awe fefe mana ya sivae Música malie awe fefe se mayana tene Usumai la pese malie Ayata mai mai siva siva mai fata mati mausoso Be mai luma awale pao Jesu ha imiti fara lolo Awala eteita fali la pera peio seta mai Mexico Tata fiti mai sito e aina Lelo omba tua po iuaita Uale pa fai la ma oro na fia si vai le malie o le musica Musica malie awe fefe Mana ya si vai Musica malie awe fefe Se mayana tene Vai fare lady au te uma Le musica uala taona uma Awala e teita ai sue saupa Lue lue mai i le musica Musica malie awe fefe Mana ya si vae Musica malie awe fefe Se mayana tene Usumai la pese malie Ai atata mai mai siva siva mai Fata pati mausoso Ai atata mai mai siva siva mai Fata pati mausoso Musica malie Pakikanga mal 5 stars musika mali ele tu tomo hele samos for lima iba tolu amo ina was for fala what ya ele tu live fitu ne siapa angal tar bukala mefto a pi am baim fata semai le proclam nei tai am halo lawan si fu man wi fata lofa ina mamano le tunu mai sa bolo tar fatasi au kila nei mani sila ile nei vai temal tu sanga malole malanga man wi wa to ai tunu mai le la to e mala to le tai wa marulu le nei tunu ya la mana ya ma fana ma velo sa mo a manu ye ne vai taimi a tato fata siai sa fo stemi to te lu to e o tato lo fono pele sa mo a ya fa pena na manu tielo tu si foi a lo fo tato tai ya tato yai au ki lani manu sila ne fo pete mo to sa so ko ki ki ka ko pele ki ri a ka pingi fo fa langi ri a ole ka lo ko mo bono pele ki ri a ka pingi fa langi ri a au fa ka ya fa langi le ka mai ole wingo le tala la utiltilo awa falari lenta alo pe amale iva ia tamata alo ele ka alo mo buan ta no fa malo so la to umai o tembo mo lefta ta alo aka alo ma angisila e altu langa na ia utile lo langa sa fa ma ko por kala mel pole aso por kala ngala sko ngai fa vi fa formación for Silver Academy na ma tu ye umai o ia langa fa am update le ungar kala nga ia kama ka ku highlight so le
e le fa mai ala o falangi le o mai al ko kilo kama fo falangi le e ne o tilo i te la tala le fai mo le lumana yo la kapi a o tilo il tama sanga under 20 le fai nei ala fai la host Italia le under 20 championship o lo fanga solo o au pito silina le lei mai le lua por toto sanga taluai Engelani falangi ma South Africa le under 20 le jamantua la o awia e kusa o awia e filifili ko kamai o lungai international awia a tunuia fa penga fa ko New Zealand la foi le o New Zealand ai wale pay o tulanga na yele lua toto sanga ko mo ko e le sia o so ya New Zealand o lo winga la utala le telele tulanga yele developing o awia la itia a tunuia la vea lam falangi jijila la o ko kele fo ka mai ki fo ye fa lang la iki o le o mo ka ki ya le le o na wa sir fele ngol ta longa o le test lo na lu o fa ngol va so nei te le lo fa ya o pe ye ni swinga mana ya ta alo Samoa ta tu ha o peleki Wellington le la host ile sita longa mafalani le la so nei avel fa malo ya lo mata mafana o le tno sa tawina ma sisilfu Samoa e talonga ale Pacific mini games le sa host de Palau mana ia le tulanga o ita tu talonga va vai atu samare lima suma le iwa ia pine sa mona maua e luas fulu malfitu ia pine euro se fulu mal tolu pine silipa a se fulu mal iwa ia pine apa mea so tatola la tu lua elida ia la au tahiti o la aule na lead mai ala mtanga talonga le wa uma talonga pe ke rola so iva ea po la so lulu faile closing ceremony al tulanga na e ala lead mai tahiti termine ne mama o ali limas fu corona ko euro todos fu wala to pine si liva fu mal wala to pine apa mesela mal to tu wala tato ala lu su fito tato euro fu tolu si liva suma liva apa mea o Australia lau tu langa fa termine o fitila tu nga dua vave kele sa lunga fikis ful valu ala to euro lo su fala to pin si liva fu iva la to apa mea ono su mal tasipin fiti Australia la wa kele me pin Australia fu valu euro valu si liva fu apa mea kors fu longo pin Australia tato New Zealand America Samoa la fala to euro lima la to si liva fala to apa mea fu tolu pin la na tato so America Samoa New Zealand Duala to euro total siliva fa apa mea iva pine New Zealand wa yai so tu longa na yai ta longa the Pacific mini games host the Palau ya mole sit fio le tno o ia pona yai o la so iva la lo tel tunga ona so na fa mai ta longa lo fa Palau to mo ro samo so mai total mo so full man afo te tu la fitu mai fa fi fianga le nei tai mai Leone High School on so le mal tara program ngal pro tani think a minute on a tatu tala no le Samoa fala tele ni so vai ngalo tu Samoa elephant day tatu man Samoa o sta mi nei tai ola tai nel valo la tatu no tu sta so su tatu man Samoa fala tele e tu la elephant day tatu man Samoa ta ile o te pena mo le talonga mascotilani e lo te mal talonga na tatu man Samoa la fala tele tatu no tu sta so su tatu man Samoa le tai nel valo le tai on nei ma lo la se fo mo le tai out Stop!
lava, I'm Annie Puletiwatua, and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Have you heard of the new emotional sickness called sudden wealth syndrome? It happens to people who suddenly become rich by winning a big lottery jackpot or inheriting a lot of money. But then what these newly rich people often find out is that it doesn't end up being the happy dream they expected. They soon discover what many other rich people already know. Money can't buy happiness that lasts. That's our problem. We think that happiness is something out there that we have to find and get, like money, a position of respect and power, or pleasure and fun experiences. But then even when we do finally get it, we find out it doesn't last and make us completely happy for the rest of our lives, like we expected. So how do we get a hold of happiness that lasts for a lifetime? The first big step is we simply have to admit that we're not totally happy and we need help. But that's pretty hard for us strong, independent human beings to do. We're like the man who came home drunk one night. As his wife helped him into bed, she asked him if he wanted her to pray for him. He nodded yes. So she began, "Dear Lord, I pray for my husband who lies here drunk." But her husband quickly interrupted her and said, "Don't tell him I'm drunk. Just say that I'm sick." In our heart and conscience, we all know that we've done things wrong and failed to live the way we know we should. We've not always lived in a daily right relationship with our Maker. But many of us won't admit that we're wrong. Plus, we don't like to admit that we can't fix our own life either and make it right by ourselves. But until we finally face the facts that we're not completely happy and at peace, our life can't change. So today, why not sincerely ask Jesus to forgive you for living your own wrong way? Then ask Him to take control of your life every day, so you'll finally have peace with your Maker and the satisfying life He wants you to have. That's when you can finally get hold of happiness that lasts. Remember, you've got absolutely nothing to lose, yet everything to gain. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at the same time when we stop and think a minute. Malo soifua, ol se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwatolu amo, se kia Radio Samoa. Losu follow with Jolly July 5th to about Radio Samoa Sfalima iwatolu amo amtanga ni vaso tatu ya ififio for the smiley suit Radio Samoa Pia. Le fionga le aluli le fionga ngalban mana tumaraba tanga vai tipi tanga vai follow telenisio melo tupu Samoa atolu mo voice update tulango yai restala moltado palonta na solo riva okuso ya materisio vai ngalo tupu ile ateno pele Samoa ya no fionga ngalban mana malone se fo model ta fo ya batalo fatta vai se fo man we fo ida matango ni va yaso ya malon te wata I malo fo fonga malo fatta ile fatta mai male to malta to ngalwenga amatango ni va so tantu yai ole ma wo malo ia tupe le lei male talaino pulenga oloa ma awina ju fa fo ngamba sei to mai ata sinifa molta vai ole foringa mai o valo ia tupele lei mai le talaina o pulenga o loa awina tu fa for sa le o bela tupi sa mo pe ia okay lo de tulanga na o yai ai o pulenga hol nei o awina tu o loa fa for pe an si le fiere na tala ni tu sama ia o te lo lai am tamata wa si le fiere fo le sa fu e mai a leile tau sanga nei o le painga ia le fa le tonu fo I now una fo no tupe wa le se talo tupe ai o le tulanga ia I le tulanga I tupe mo wa le singia mai tupe ona e fa singia o vanga o mai o nena pe te lo lo tan nga ma le minister tupe le na mai so fam talanga ia le o le le tulanga o tama ai ngo sabon nei te mia pe ia o tulanga na o le ta o toi te mau ainga le tunu e pe ona fai no en minister tupe malo tausi I le tulanga ia I le fatau sanga I le awa o te tele
ia o tūlanga nei o te ba ua au mai whai arwhina ngaro ni minister tu pe po i arwhinga malo i tūle mai le pānota lea pe mai ai au kuso masina fōu o lai ni lei tūlanga i tupe ho i le whāsosoa e le ngata o le sifu lima masina tātou tupe rai i teu tupe teu whānganga ia ar tūlanga leo te mao inga lei e te minei O ele mātua na te tala ia visa fo nei whemalanga i le vāo Samoa ma saina whapena saina ma Samoa o lea se tala na tamai o se le leinga o lea tūlanga ma sa le sa loto whemalanga i ngai māturu i lua ele i maua mai se tūlanga awa o le awa manino o le te tala ino visa na mo tangata anu saina malanga mai e pe i whaptua ia i la te huine malanga tawhao mai ma tangata huine i pio mai sa ili ia ni tūlanga fo i tau pisi ni si tau whawhainga wanga la tau tupe. Ia maa la i fo te pula ai i tūlanga i visa nei ang whaina no fo i nei. E leo se visa hoi le o ia e leo se tūla hoi leo maina no fo sa o loto ai lea pe o nisi o atu manunga. Wa o le tūlanga le talo tātou visa hoi le whiwa i e le eise visa mai e tangata mai o e wa pena hoi tātou. O le hoi atu manunga o tātou uso le tua o ia Amerika Samoa. Pape o le fight o le o atu ai masaina i o i la tupito ia o tātou ia inga marwhena inga leo simsaina ia o la ho ia inga le pape o mai e le ini visa e le o ia mani ia inga o te tūla whono tau malanga inga e te tau na pui e tūlanga lea le lei o le tūlanga o isi update la tumail whaaso soina o le tise tono le tono o le masina le leo whaeloa mai e le pulenga o le marasi tau e tise. Ai ni li poti o le fuafu e tau ua iafi fui nei le au mai fafo. O le sa fuafua po o le masina e o kuso au mai iafi a le pe ua wabe au mai ngau apia. Ai o le tūlanga ia e le o toi e tūlanga hui le sa te lele a fianga o le motu o poru i le motu si o le tise. Taluana whao ngā fia mai se tūlanga whaalisi. Le alo le leile o na ngai le motu atoa ai ia te mi hui nei e tūra i mei ei o tūra ngā masani hui le ale so o ta vale po mori i po uvo se la au lungo se wa el tisem tūra ngā whapena i po whale tonu hui se tūra hui se transforma i ma fuena motu si el tise e whainga wanga al tūra ngā i le sa i o le te leo se vanga o le motu e a fia i tūra ngā i sa whale tonu le o le ua tūra ngā nei al temil nei Ba solen tatu nene na manguan tapuni ai le avanofone resta lai tanga tamo fenga palo tala masina fo ya pena mosto so taiga fo imale komsina fenga palo tapea ele maua se so tainga ma se tala la tamai talu na tapuni ia nga luenga na ile stopi ai sa mata watu ini si fo io fa salonga mai le na pia le stopi ile falta alole o itona matole sa tala pe ale matua tu moata vai ma ko kia re tu mai tonu ho falta alo te loa ina tapuni lo le fa o la to mai sa ia o nena ave o mai tonu ia fa so ho le si fa ia mai alla to le stala le ala muta mai le di poti mai le official commission palo te le numela iva su fitu afe valu se la valu su fatanga te mai fa le stala po le valu su to te si mar to pasende au te loa a tono se aso ni ba so ale sa fa mai ale nei ia nga ruenga ile so worele mata puni ai malola ia taula na maua mai ale o le so ia po se aso ni ba ia so e o mai se foi no mera na tamai o tulanga o tau to ele no mera ga to wa pa penano le stala ai o ai tata no nga i tulanga le stala o le so ho ile wa mataina ia le stala ia sui fa tu mo pa no tele tabai Ane wa mai le fam tsalanga le o le amate le so fitu. O you lai I fa mo le alu vasul nei o fa nga solo le straino sui fatu. Ai tapuni es fugu le o udi o le so tona nei. Ia ona paso lo vedo pidio ta foi le pe inicio to e mai tu la tu sofa. O le ngaru ngana le straino sui fatu. O I foi lá foi a madeira e longa wa tau na mana o mia le fa madia ina wa ia inga o malawar tulanga nga wa sui o I foi lá e de malo se nga fa tula fo no komsina o palota e te nei de stala pe fa pe e ba nga o ia inga yo tula fo no fa nga palota le fa madia ina i tulanga nga wa o ni sala mta o po o no fa msinonga ai o le tala tu na e tatu palota
le stala le tapuni ai la stofi o mabai fa mai ai le spray le matapuni ai malona u malawa tu malo le masutas le sola ia o vai aso le fa u to isu fa tu Ma lau whaftai, ai pēr le susul whālef tā matai na whāloloia campaign fo le alau ki akar ki lo pese le ke kako whālolo wale vanga whailoa campaign a pāki ia ole tūlanga fōra nā le wā le na ave iei le whaafasiri fo ima le whaatala ula le te tai o le vahenga pui pui ia tau tangata komsina sei whaamanino mai le whaasiri sinanga fo le ntatala no ai le sa au mai me lapta inga fo le e alo fa o so ria tu la fono se wala su fale a matai fato fa la wi lo fato sino le palota ale la o maile e ile pepalena o mai ole tali le al komsina na ave o le ile te ta i va na pui pui ya te o tangata ele a fia ila fa la wi lo ye pe na o mai tu langa ye o me o ana tau ai pe fa pitole fa sa la un isu te va ia si le fia foi ele ai mas sui te wa le stalaina o le fato amate de so nga nga le stala o sui fatu ma lo whaftai o le na whai tau nei tala o le tau i Samoa le malo le tuno mo le lantu si le fia ai la watu le wanoa si e whai lo po a foi na manga o e te pena ia wal whafonga Samoa e taru tala mata le mea so pea tala walu whamone mori o le wa whai lo company o whatau mai e li si ba a fau la pa se fau re alua i le va por mo se vai o lo saunga le mu le va mo fainga malanga se la uono sfurtolu miliona lua se la wafe tupe mai le poloketi o le miliona o sa saatu le tama ai ngole tunu talu na amata le poloketi le mai le malo o no sala ile se furu iva masina ile for pui pui le fa o manu tunga se tau le ana mali wai fu i se isi tau le mai le fio anga o santi toa Eli mas fuiba pine de wa manu malo isa moi ta longa le lai te Pasifika a o lata ina fa mai a fo ia ta longa pe on fa moi ta punia ida so lulu o le vai so nei pala o telefone ta tu tala ta vai pe o te masanyo le wona la fenga le alo le fa mano fa te tele tau to mal ta tu ngal wenga la mtanga nei vai aso morio faiva ne fa so fo ya manu ia foi fuanga le amtanga le aso te vai pa te lava le fianga ngalu mana tu mana tanga vai tipi tanga vai le sul tanto radio Samoa pia ya ma le falo tele na vai ngalo tu pisa mo ma sul te peno le tunu mo la na finga palota le solos flui vol masina fo o kuso ya na fo watu tano headlines falo tele la tu ya tanto tala mai Samoa pa tala valu le tau nei to le radio Samoa fo mai tolu amo to luos fuluono mino to lo ton talo le tula valu fa mo tananga ma stasio sul tanto mo Samoa ta penanga tanto au mo talo ma Skotilani ai o talo fo mnyanga sfa na ora fo tai au Pamnianga swana wala sanga fora nei la sa fito you lai am faiona e fanga ina telefoni moni se famnianga so se tasio famna tulo na sa fana nei aso na o matala mo telefoni mo o tolu fitu tasi lima i tolu a lot of no tanto email on airradiosamoa.co.nz holo mo 411 no tanto Facebook mani YouTube or Samoa ma ke do wala o no famnianga swana po al mo de bape so abno na mo taro famnianga swana wala nei fo taya forward tanto telefoni manosi fo Malo soy fo manuia ela. La alo la si fo manuia la nei tai fo. Ja, aber no le moi. Olo was fa na de nei. Oi le o la fa mongia la was so. Maria lo se fo la nei aso. Na le o va bevilia. Ja, le fa tai mole manuia tello was fo nei aso. Ja, le lo fa. Ja, le ja fa si fo. So manto fo e mana ia le vili mo le stanga te le la wo fo mo ia la so fo la tai out nei ia ma se o titilo atu tanto email le se fo nega no ka ko email nei tai out lu tanto Facebook
Male YouTube Radio Samoa o is fam nianga il vanga le ai magaia se ko ki kilo aku fia o le fo I all right. Oh, good one. Na la laula le o bili mai ba fam ni lo na se fo le so fe ka uli le ya la lau ya ma ni so fam na to wa sa fa na le ya so on pesele fam le tel pu ngama na fenga Radio Samoa. Yang mana cara berkelame malu tanya malu cere labo coba sifole labo malu yang ada cara bercanda langi. Ino jolo spun jolo bino jolo cara le cula balu cara macam apa cara balu le tanya ne. Hallelujah worship team. Bye.
Radio iwa tolu amo. So it's furbalu ile balu o le isi vai ngamaru ngala wala nei te mara tahe ao vai nga o lo ua poloka le nei vai ngara tahe ao tātou le malanga mai sifo lai flow le lei mai a o i Westgate tanga i te aratu pasi mai lo te aratu whaasolo mai i Point Chevalier on-ramp whaisi mumu mai le nei vai ngara poloka se ia pa ia lama taulanga iau ki lani tātou le lunga State Highway lusi fulu pasi mai le tano lai flow le lei Oliver Mayoro Road on ramp southbound hopena foi Dominion Road southbound on ramp Mahiros Barrow Facebook kana titi pasi mai Heroes Barrow lunga na wala papa on hanga mangele flow li leia hopena foi malanga malaba lele ya baanga na lo tu mauna polo kana ba papakura takanini ne banga taia hopena foi Manarewa on ramp city bound State Highway 1 baanga na lo tu mauna polo kana ne banga taia tala lata mai na lunga ole awala Malo soifua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Se kia Radio Samoa. Talofa Samoa, i mawhai na fisosoani atu Dr. Chen pe a whai te a fiele mai suka. Tota mawalunga, le maua se whanau, mai sela, fatunga o, ti ngā le ua po tuli, fa alusi le tino puta, ka nesa, ma le tino mangeso. Maua fo i le kulimi fulunifo mo ni fo ti ngā, ma toi whaafi lesi ai lau manama. Tele nisi o loa e fisosoani lo soifua maloloina. A fio ane loa e va ai Dr. Chen, i le tuatusi lua ono Great South Road, Orahuhu. Telefoni lua fitu ono tolu tolu fitu fitu extension numero lua. Awane e misiele tui Samoa Manhattan Mid-Year Dance e whaiele stona i aso se fulmala iwa Julai. Am talia le tulai fitu le fiafi. Na ole fastful lima tala i le tangata e te fiwa tau mawhama e tau sami le po atoa. O la whawhiwhia i le tui Samoa Band. Awane ngalo le tua tusi o le iwa fantasi a Dominion Road i Mount Roscoe. Whao ta i lola whale tui a Liz e le olua tasi o iwa tasi o fitu o walu mo se laulau mo oe maupa anga po si o ainga le tui Samoa Manhattan Mid-Year Dance le astonai aso se fulu iwo Julai lua felua lima. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi o le la au ua mai au ngā tātulanga e le to e tau au whangaina o le vai fo i ua malili ua mai au na saiki a o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha amanatu. Ua na o se toi whangu ia ua nganuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea i ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane i emisia le tātou polo kalame. Iafi o aso lua ta itasi le itu la e valu i lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai muanga, ma lau whaasaunga Samoa. Mo tupe wha moli Samoa mana tua lo le Pacific Easy. O lo wha wau pea le tātou wha matoa e nao le lima tāna te tongi pea e wha ngā ina le Pacific Easy app. E wha tino ai au tupe wha moli mai lau telefoni wha mea. O lo awanoa fo le tātou direct transfer. Ti posi mai ai au tupe le tātou account. Ma wha moli aina fasili lungo le telefoni. Ma wha tino la fo ino lau tupe ai ka wha matoa. Mo le tongi no pili o le vai. Mo li te o ngā tupe so se whane tupe Samoa. Pe le tongi nino no ngā tupe le nupi wha. Samoa House Corporation po le Samoa Land. Ma so se au nanga Samoa. O lo mawhai na wha tino uma e le tātou au nanga le Easy Pay. Maratua e late le fitu se fulua tātou la la wa wha sopoli ai New Zealand. Wha pea o tātou o fise tolu i o Tara o Tāhuhu Mamangele. Pe wha ngā le Pacific Easy app po le direct transfer. E wha sawa ilo teimi. Ai sili atu na wha sawa i nau tupe wa taunga tāle penisini. Mo nise whamtalanga pala au le o vanselau o tasi ono. Po numera masani au ki lani. O le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Ma le lua fitu ono fitu iwa varu wha. Pacific Easy. O lau pa anga mo tupe wha mo moli Samoa. Talofa Samoa. O Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Talofa Samoa o Jerome Gray le nei. Pe o e e lau ta vale po e whaafonga mai i lo maota. Ia tu pele ni lo lau le tio i sfulu lima i vatolu a mo. Radio Samoa, numera tasi i New Zealand. Ula o mutu senga e te telefo.
Sipaka o umatawa o malo poto. Tau mawhaine o na po. Tata mei a whea tawai tau popo. Eleni, Eleni, a whalai whalei sini manongi. Eleni, Eleni, whakale sini manongi. Pai tali oe isa whaingai whai ai. Fai ai ai. Fa atau alo si fai malofa. Ole manatu e o matou polonga. Atasi I matasi tai tau ila langi. Wale iloa e leo angelua o iai. Eleni, Eleni. A falai, falei, sili manongi. Marana Jerome Gray le leni no wato se fulu mino tolo tolo talo le tu la valu taro talo mai sa mola mtaka ne va sa pa talo valu e le tayo nei le po mala el sifio le tunu lo il talo ngal taro man sa mola to pena e mole awas kotilani le foi sa talo no CEO ol tanto la kapi sa moal na yaso a fifio fatis mai le fio ngal te malanga ol tanto maru sa mo so asu hesedi your me talo no ma tu la ko ita pena ngal tanto au le ngate le sa tau fa ilo nei le tayo ele fan day el tanto man sa mola la famni no mai so ya su talo no nei tayo so malo se fu mo malo malanga manu ia ta manui ero fianga li pule ia ai mas le fatino hol tato pokala melita o matango fie lo famalanga leo le tua ia so fu manui malange ma ia ile mai mo male fa fongo fo il malu tato tunu ia sa mo yon tulanga fa lu pele lita ia malu lulto tunu sa le malo malang manui fa tai fo mo le fa mo mo time e ne fo tai fo manui mal pulenga ma le tato au ia va nele so nango le mo lava le sui fola le fiona fiona tiulu le fiona ia le malu tu spis ia va per fo ia le malu pulenga ia tainane ia tamta alo ia e amatali ele tatu fa mo la pitanga nei o kilani le na yaso mo ala le wa fele fa mo to fatsi o mai tamata alo so ia o le aso lulu le aso nei le ua toi tau nuku mai nei le pulenga
Ia amatalia ona tu fatasia ia vaenga wata penanga mo le whamoemoe. Ia vanela le tulanga piona iai ma silfia fo manu tatu tunu le weta ua. Ia ole asolulu le aso nea matalia le camp o lo whapeona hapil tatu au il taulanga. Ia latalata na il vaenga o lo whaikule ninga ile North Harbour Stadium. Ia il vaso ato. Ia na ole tolu lavaso tu fatasi ai ia tatu anga ilo le match week. Ia il vaso fou, wa las Friday il vaso fou. Ia ole aso suma le vadu. Ia la sole la vapeona fatino il tatu talong fetaulia ma la Skotilani. Ia peona sisilatu. Ia len fatua malo tu Skotilani la talonga le na fatino ma le maoli o peleki. Ia ma whaingo vaso ne talo ma fiti. Ia ona so elem tatu. Ia pawatu langa o nele ise se tatu talonga mo ta alo ia ona nga ile o le tulanga pe na ile au le na fala u lo ai ne vai aso mo ia o la fol tatu au nisi o alo fo la tunu ava no foi o maua ta penanga wal qualifier le Pacific Nations Cup ia Augustum September le o tu sanga nei ai o le vaso nei e to no mai ia tatu o ato le asolulu tu fatsi ai ia mo foi la no al malo la tunu e anga ai mai mo ma fero e tu au lo feta tu ko ninga no Harbour Stadium ia I tai au astitasi ia mai ora so astona ia le il famo mo lo fa peona te tala mo le hotel la tunu ia inai Otara I le tu la lo la uli ia anga e tu tanto au anto mo la no fero e tu I suyo tanto pulenga mal tanto au ia ma po foniata ma sili vai o fiamanino ia le ia mal malo si tanto tunu ia ma si vai foi falling forward tanto au no ia ma felo ia tu ia le au wale au la tunu lo se au na mato ole tele to sango ba mai lele wat mai so fina ngala fa mon mo le tele to sango ba vai o fa fitau dia le ye ole uti mala digital time tu fa sia tatu tamata alo fo lele ole alme ma fo le tu langa o time ya no tamba ta alo mai la kala po le ia ole o te loya fo ole vanga fo le pe una Silvia o tatu stasio tu fo le ta ape solo vanga lo ta alo tatu tam fana ia ele pe o to ne out roy ia to super la kapi ia pule la vai fe a un lo pele ki te me tu fatsi ai ia o no mai le tonu ala fa solo le o tatu la ia o vanga umana o le lavore te me fa mamulu mai ia tamata alo me la tu kalapu ona power regulation le vanga la regulation 9 le war rugby ma fai ona anga mai tamta ana tolu aso le aso leading up to camp week male so talonga ia mai vanga fulna la fai isi au ia mai se au te tu util fa so mal se le la veta tu ia o tonga ia o fiti fo isi temi ala o fiti o la vale tu lango se leni ma vai fa pena ia mai o lo ia foi la tu au le draw ia au la vana ia patino ia fiti ia ta alo tau sanga a to le draw ia na onisi lava mai lunga I falani engelani ia male ma Europa ia na mai tu fatasi alu la to ia ai vai nga umana pe una facilio le la volte mi ava no mai ala tu kala pu fa professor lo ta alo ia mesi Europa I va pe fotono New Zealand pe ona si la tu tanto au inisio tama fa na o tanto il fa ona va no mai I ta alonga nei ia ono le to NPC po le TM le fa solo so le wingala na le me ia ese foi la mai si li tau ia o le la vo status selen ia e fa any camps e fa ese any camps I luma mai ia a tala foi la no e fa camps ele over no mai tam ta alo so le ton fa foi le fa pa le ni va nga uma ia at the same time ia o tau fai foi ia na alum fa na
E avel fa mua i le tūlanga o rātou kalapu o ina alo mo mai le se le ni tau se inga ma tia ai. Ai o lui tau wana alo whenga i pia mai tātou le nei vai taimi. Ano so na e sa no le taimi o mai e ia tamafou o tātou o le wi nei au le falani lenta alo nei malo peleki fa ngor vaso. Ko kia pe ko iva e ko sfuru la tu tamfou a ko kia fa ngalo peleki. O stu la pe na fa tātou tilo el talo ngalo ma Scotland. Ia ole whanaro te ingalawa na pe ona whai atu once te la e ia le futau le la tunu o le Mansamoa ia ele tu ta o tamafou you are the number one representative of that jersey and that position so ole whamoemoenga la ma le nao ta inga ono ia le whaiunga le vai aso ia mai ane e ta pena mo vai aso fou ia ua ulu se fe au i alum whanau nei o le whatua whelua ia te ilanto fau nei whaongala wanoa ma tu ununga le lima e whewhai ma awe fuol tātou tunu mauta penanga umalawa nei lo whangasolo atu nga i mole i pola langi le luolo fitu Australia so e whailasi tā ua o vaianga uma ia mai se o le qualifier e taun tātou qualifier mua ma qualifier na e whatino ia au kuso le tālonga matonga ia ma le tātou PNC atoa i masina i o mua ma no vaftai ona le tātou mi nei tai au o le ane sau no fan day o le asotona elma so nei em fan whanau tele ia whamon mone so ia o le whatala ula le nisi fo i o le malo le tunu o no whapeo nau mau i Aotearoa se awa noa lava le tātou au ia mautalia fo le tātou pulenga ia tainane le tātou lak pisa moa ia le vaenga le tala i lava noa mo nei o tātou tangata e mafuta i le au ia me se la stona i ua mai a whea mga luenga ia me se wita penanga o whaapusa ma vaenga uma o sa uni le sapati ia anga ia tua i o tara ia e whelua e tu tātou au ia e whaet ko le ninga le tātou au i le Northampton Stadium i tai au ia a mai aloa le uli ia e nisi e o tu fo i whelua i atu le au i le Northampton Stadium e pei o le vaenga le o tara i le au uli lea ia o lo te tala atu mo le manu le atu ia mai fia fo le tātou au i whelua i atu ma mo se awanoa e mafuta i nei tātou tangata ia e peo le teimi lea o le tula e lua i la uli anga i whae le fiafi ia na e te tala mo le manu le atu e anga ia te whelo iai ia e te manatu a whewhoi never noa e whai mafonga tau mole le fionga i le officer sili ia ma le pulenga tātou laka pisa mo ia mole 12 te tele le manu le tunu ua sosoani le tu fantasinga le tātou au ni tausanga e manatu ia e tele ni solu i tau na whiangai ma le tātou laka pisa mo i nei tausanga uma vai ia mai se ia o le tātou whai aonga fau o lo whapeona iai whiangai ale malu tu spisi ia mal pulenga ia mal captain ia tangaloa fiotoa McFarlane ia mal tātou au ia ai ole ave ia me ngata le malo si le tapenanga neva yaso ia wan fa mo le vaso fo ai o foro fatu le mai mo mal fa fonga le tātou tunu mai le fionga fo ile presidente le tātou i fono mal le komiti fa fo le pisa mo ia manuia tele le tapo inga ia al malo si tātou tunu mal fa lolo Malo lo sunga sua hezere Jeremia malo fa te fo mo le time de nei tai au ia ole ata tu filonga ipea a mo foni stay mi fa no telefo ia wan si fila tunu lungo le tātou radio Samoa ia o mane fo na fa te tele mo le table nei tai au mo ni fo le nei aso Baftai manuele nei tai au so fo te la mo te malanga le tātou mo Samoa le sunga sua hezere Jeremia mo le tulanga ia tai penanga le tātou mo Samoa mo talonga maskotilani e le vayaso lo mana ia tu mo radio Samoa se lima e tolu a mo si mai lo fa fonga tātou tala mata mai Samoa le nei fo i vayaso Usi mai alau whaafafonga. Tala fō mai Samoa ia sa taitasi. Wa au mai mo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. Whatalofa ero tātou o tunu o le nei fō ia sa fō ma le nei vai sa fō ma tātou mafuta. E usi mai al whaafafonga ngā ruenga a mata. Tala tau longo mai lo tātou o tunu. O le ua whaailoa se whina ngalo le te tai. O le vaenga wha upu whai e pui a ia te tau o tangata i le whelo inga masani matu stala.
Ma wha leo ai o na popolenga I le saunga le mua le soi fua tangata, e whai malanga I le vā o motu o poru masamai, pe a tau nui a September le vā fau o fau sanga, o le tu ainga o le catamaran, le ma whai o na avei pasese ma tā vale. O se fau sanga I le tutu sama vā lo o wha o ngai le te minei, ma o le wha vai leo popolenga o le sunga tui la epa, lupe soli aisa I le maria le ngoi. E mauna lo te le va. E fa pulu la le talula le moko ngale lo. Le lana o tapai. Po yai po insua le Lloyds. Insurance. Le vaina le ula tu insua meto. Meka ai masa meto va. Ele insuinga le Lloyds. It's a very dangerous. La le opusila. Wa insu wa le los. Awa aoki avo. Amoko le vale. Al morir malo il fiese lau il perioma cara. O yeni kupe oro. E kongi oro makai. Ai leo kawu na kongi oro makai. Leola la tunu nei fatau ele a fainga loka alo mo meo ole a foio ole fai ole mala ale ele a ai que le calo yo lo trata o e que con fol merna ole ka alo yo lo a mesera la fa fon mai parnia e que ele uno finerne que ele uno lauri wa le la ko maro ma o le wa va ku le ma ko kala la me fa ko pena o fa se va e pio va le ma ru la no fa ko pena ko fa ala me wo lo mo ko pe o la e ko pe le ala fo al campani va e o lo acha lo mi va o ye ngala ko mer pio faya ya me wolo na o atunga lunga ma polenga le tai o le vainga fa o fai e pui ia te tau tangata le sunga atu le epa lupe soli aisa I le maria le ngaoi o tali ia I le na tusia le ata o le fausanga o waa o ia le o Dr. Stewart o le tai fono fo I o le company o le Sea Transport Pty Limited o fai doe le tangata ia I ono to mai fa apitoa I le tu ainga o fausanga o waa lau pasese mauta I sona finangalo le newspaper le Sunday Samoan I se ma le sa o mau o faa vai ai le finangalo tu ila epa o ia faa lia o le waa le a faa o ngai Samoa o iai uma vaenga mo le saunga le mu ma ua fausia fo I e fetaui ma malanga I o ngā sami o lo feo iai waa lau pasese mauta I Samoa I le vale o mulfanua masale lo longa o se teimi mua le a wha o ngā ai, I lo tātou mo tunu u lea I tu a inga o fausanga fau o vaa lau pasese mauta o le sami, o lona tau, e luas futolu miliona tā la. Ma ua wha ilo ai e le minsta tausi, o le wha laptonga o vaa Samoa, e leo sena no ngā tupe ua wha tau mai ei lea vaa fau. Ai o tupe ia le pulenga o wafu matau langa, ua teu wha whai ngā luenga I le wha laptonga o vaa, e ala e wha o ngā lea e wha tau mai ai le vaa fau. Ai po le ka se mai ia ko ingai ilanga va foi le nga mai le cha pipi le nga o mai ko ma ko le va nga le ka se le masinga ko e fa ka o se le fa ka o ma le vai ngu ile nga se vai ai o le pa ngi e ma ko ke vesidi I insingi fa va ma ave ia mo meo fa makalanga I vai ngu fu ngalu me va penga o le valia o le va o le fa lua I o nga sami Australia e la I ke kwa ko ngalu le fa lua I le valia mai o le la voka o ke fa sa o a le sa nga fo le ka I le ku ngai o le valia ngai ye nga fo ko fa fonga ye ma fa ka un spepa o ka di me kampangi va e o le va sa nga le mo le ya le valia ile anga isa va I le va sa va ima mo fangoa ma le va vo ngi o le fa pe mai o le long le lo su ko lu ke si family o le nga fa ka wai
Au tanga vai mai whafonga le tunu, ole vaalea. E cash lava ele pūlenga wafum taulanga po ole Samoa Port Authority. Ole lako kupenga ole lako savings nga iai. Le lawa invest anga i kako kampangiva. O whainga ngā reo o mai lako whainga malo whai ei ia kako makanga ruanga kuma o kingei. Le whainga whai ngā wai kaimi whionga whai akule epa. E whapisingisi le running o kako SOEsia. Ia o le kuranga ngā iai e le ise longa whakingoa. E whakau ele vālea o le kupe keu lea kako wafum kaulanga, pulenga wafum kaulanga. Leo ave whakau ele va e invest lai I kongo kako shipping company. Ele va ale va pe au mai e suia ile foto Samoa le ile le no nga tupe le Utah. Se mfaina fa manino mai tu langa le. Ia saul nga paula nga o le kako va ale mai e suia ile foto o le va ala le nga. Nga long le kako company va a Samoa. Ia se vai ngā kupe mai le Utah, ia ke mangkua foi o tanga vai. O le Utah so le si foi makanga ruenga kuma o ken malo. Le la mai ngā mai se vai ngā kupe fala vai le kupe re kako company va. Le la au mai kako va le kong o me ko sang fo. Le tō whaolo fiti a fōwa ai o le minister le balo tausi, mo le whaalaptonga wa a Samoa, whapele pūlenga wafu matau langa. Mo le silafia, o le vaala upase se fau o whaingo le MV Lady Naomi Lua, e mawhai ona ave pase se 5 selau, ma ta vale e 5 sefulu. I le whaamutai o le whaamatu atu o vai ngā tupe le polo keti miliona, I le atina e manuia o nuu mafio ango I tu malo palo te 5 sefutasi o le tunu. O le ua whailo lau tele le vaenga o whengai ma le polo keti le malo, I le mtanga ruenga o tina mtamai tai, a tina e o fio anga maanga fiso tai. Ua tolu miliona lua se la wafe ta la le vai ngā tupe ua maua, e le tu malo I to tonu o le whātau sanga, talu na whaanga solo lea tau mawhainga o le atina e o Samoa. O le miliona luna tolu lea ua whaamuta whaafua se I aitu whanga o vai ngā tupe, ina ua toi fo I le atunu ua whaiala na palo ta tele, ina ua te ena ai le talo le tupe le malo I le masino me, ma ua whailo ai le ofisa sili lango lango, o le mtanga ruenga o lo iai le vai o le polo keti, le tō wha unasa viane, ua fast food valu I tu malo wha palota ua mai a sainia mrianga, mo vai ngā tupe o le miliona lona tonu. E le to e po mala e tu lango I tato watunu, tato tu la lata tu le whainga palota, po le whainga filifilinga le tunu. Ia o le tata longo fo ia le mtanga ruenga, ia ele asa lava le whaiva ma se mau tu langa leo whangaina o tato whainga tupe. An mato tu alalo, tato komiti o fron whawai, ia o ato wa fionga o lo iai le tu langa le malu pui o tato whainga tupe. Ia ono le tato komiti o fron whawai, o le tu tino leo tato tu malo, ia o lo le stala lo ia faltula fono I lalo tato mtanga luenga le msio, ina ia mawhai o na malu puipuia ia tato whainga tupe nei. Ia ole ele mawhai fo I sto tasi o na tau pule fua ina por whanga ino vanga tupe. Ia ai ole manato le tato mtanga luenga o lo wa iaita iala e tatau ole na fili whaatasi te fono markomiti I poloketi o le whaatino ina e mese poloketi o pasi ina. Ia o na tu awa tu le ntai le au whainga luenga al fono whawai. Ia o la tau te whaatino ina le procurement ia mawaianga uma ia mawhama o popo reports. Tuina mai le tono tato mtanga luenga. O ni rita le vau se to lua na molia le solitu la fono le whao o manu atu ngā. Na mafua ai o na whano le soi fua o seisi tau le o le nu o sāti toa. O le isi na whaasare le iwa masina le wharipuipui se whaai unga, a le whaamsinonga maua lunga na mua fonga ina. A o le isi ua whaasare le sifuru iwa masina, I le whaasalanga na fonga ina le masina o meo le tausanga nei, ai fto a whaelo lau tele mai le upenga ta whaelangi, lea o lo mauai whaai unga o whaamsinonga atunu o le Pasifika. O le ese senga o masina o ia whaasalanga I le wharipuipui, ua maua isu enga le whaamsinonga maua lunga, e iai le sasi ma o le whaasalanga sa tatau o na tuli, o le li o to tasi wili, e se fulu 5 masina ai na o le iwa o lo tuli le teip nei.
O ane tone lana uta po o lano tai lana uta e se furu iwa masina lana whaasalanga. O lena maliu le whao manu atu ngā o pita wheloa inga taurus furu lua tau sanga le matua o sāti toa. O le onga onga manu o elu na ulu na mafua eo na maliu. Na mafua le sori tu la fono e peo na whae loa le whae unga ona o lena maliu na whao o lima le tua fino i la ua wanofo sana nei i le whale pui pui. A o lata ina mai ai tālonga la iti le Pasifika i le vai aso nei leo lo whanga solo i le atunu o Palau e peo na tausini o ai Samoa maisi atunu e luas futolu le Pasifika. Wa whaeloa i li poti la tamai le sao whae ai nei o Samoa i le tūlanga lua i le au whainga o pine aura o bia maua e luas futfitu. Tūlanga mua le au taalo le atunu o Tahiti e limas futolu aulo ai wa se lau maritolu le au whainga o pine le atunu o walatu maua. O Samoa e le tūlanga lua e limas furuiva le tuu whaata singa o na pine, luas furufitu auro, se furu tolu pine siliva, ma le se furuiva pine apa me mea. Le au whainga limas furuiva pine le au masia lo tātu wa tunu ua ausia, wa silia ma le numela e fas furuiva na fora fora, e le pelestene o tālonga le atunu e manu malo ai Samoa ia tālonga. O le afo i au whainga o tātu pine, wa pito tele ai pine na manu malo ai le tātou au si i ua me mafa e luas furu ma le valu. O tālonga la inti le Pasifika na whaia le ai o Saipani, i le atunu o le atu Mariana i Mātū, i le tausanga e lua, sa tūlanga valu sa moa i le au whainga, e luas futasi o ana pine, e au fiai pine auro e valu, lima siliva, ma pine apa me mea e valu. O le asaludo le vaso neu whaamo e moe tāpuni ai tālonga la inti le Pasifika, o lo tali malo ai Palau i le nei tausanga. Ai le limas furu iwa o pine ua manu malo ai le au masia Samoa talu mai le Samoa mua o le nei masino i ulai. O le fuafuanga sa iei le malo. E tu ina atu tau i tupe moa li ima tama i tai umo le atunu e manu malo i pine a mata ia ta longa whaavao malo. Pei tai o le te ena o le talo le tupe le pāle mene ia me. Lea na iei ai se vai ngā tupe mo ia taui. Wa le tau nu ai lea fuafuanga. O tala amatai o le nei vai o so fau, soifua. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava o a o Lapi Mariner, mau pelo li tio. I le Radio Samoa, tasili mai watolu amo. Tua tātou tala mai sa moana matangara nei vai asa o le seisi nei vainga mai lunga na wala o lo tu mau ona po local te lo vainga o State Highway se furu ono mo tātou lo malanga mai sifo anga i taulanga iau kilani o vainga pitu siri na po local se furu ono o le pasi mai leo Lincoln Road anga i te aratu whio lolo vā te aratu ma Rose Bank Fasolo atu Point Chevelia on-ramp, Western Springs on-ramp o vainga pitu siri nan polo kara nei vanga de tai hao. Awhi mai le tano, whasa os furu ono ngā teli taulanga e kilani awhi mai le tano los furu. Lai flow le mai polo kara va Mayora Road on-ramp, angai Dominion Road, whapenafo Dominion Road angai Hillsborough, southbound. Pau nā vainga le polo kara los furu. Tamine nei tātoro nunga State Highway 1. Flow le mai Drury anga papakura pena papakura anga takanini marewa la flow le mai poloka la le va le Istamaki Road on ramp around Highbrook Tip Top Corner Mount Wellington on ramp Ellerslie Penrose on ramp o atu Green Lane pisi ala flow le ya la pa na banga le poloka terminal tai ala va Highbrook ana oi Ellerslie Penrose on ramp so banga na nunga la wara nei tempo tai au after vale ia lava le mato ale le lava on sai ia ma fa fo le lo sai ne saunga le mo ia de nei foi tai fo I lunga ole awala ole tala la tamai na tu longa I lunga na wala ele nei foi tai mi ole tai hao to mo le sambo le ai ko yung sa mai fa mon le yor kai merka ko bahangar nga ka mai le bahangar le nga fa ya ku ya fo e ka mo mai ai le ki au ko wo mai ole ka fa ya ku ma ko ka le ka fa mon e se ko fa Radio Samoa tasili mai batolu
Samoa. Tasilima i tu. Amo. Mai ngana tamare nei le tala le tau Samoa o tu maui ngana tau i Samoa o fautuanga mo timunga ma mafa o lo fa marsia pea mo lau fanua umo Samoa wi ngana tau le nei aso o se vaenga o pea ma mao le ea o lo tau te pei sauti o Samoa mai au mai ao matimu au pia i le atunu i Nisho Taimi tūlanga i upolu ma sa wai i le so e awaoa i Nisho Taimi e a matimu te ulu va basolo ai ma ai po fa pe fo ina William Faitili o tūlanga na mala o te lenga o le tau Samoa o te lei vai Samoa ala te pa tulai langi le mai Samoa le taimi o le tai hao ya le tunu male mai mo mai man fa fo mai Samoa ma lo la pa sifu manuia fa tai mo le tai hao ta te maftanga lunga Facebook ma YouTube o le Samoa ta ro pa tūlanga i le tau mo te lo vai ngo Australia. Good morning pa ngal tara pakalami so sa Australia. Onolo il malulu le lamboy Canberra le vai ngona tai au ala fa soro na awa o le tau. Te lo vai ngo Canberra fo lima mo ngona malulu fa mo wina mo le aso le nei tasi lona mo lalo. Le si vai nga malulu Hobart langi le tau as fu far mo ngona malulu mo nei yaso. Adelaide is full on mo ngona malulu le so la fa soro na awa pa utimu ni so taimi. Melbourne faisi malulu le va le vai ngona tai au onolo yai. Langi le leil tambo o tau le sos fitu mo runga le malulu fa ma wina mo le nia songa fua sini Australia malolo si fua mo wia sfulu le malulu le nei tambo tai ala fa soro na awa le tau ko felolo ma fa mai o tau sfruiva le mo runga ma fa le air fa ma wina mo le nei fo yaso il va vai to Perth Australia fa solo in malo si sabile pa ultimo ni so time sfruiva mo runga le malulu le air Brisbane na malulu le kiki ngi ke merka as fulli mo lo yai awal popole ala fa solo na awal pa ultimo ni so time ka mai man ma fan o tolu su tolu e lona mo lunga ya male va vai atu na mana i langi le tau Darwin le vela yo le e tolu su lua e lona mo lunga o vai ngona o stadia ma tulanga i le tau bola ne fa so fu se mal talo tau e no fa fa salonga radio Samoa tama ke makauro ono lo e pele malulu le bangal tama vai atu e le umala mala mai le wa mane foi le surma la le tama le tai ao o winga no tau de so langi de lei fa so na awa ni so taimi spul fa mo runga marulu fa mo wina mo au kilani le so no no na mo na lo tai pe au dia awa fo langi de lei le tau spul lima mo runga marulu fa mo wina mo au kilani e le aso tai hao fa so na awa na so lulu fa solo ina pa ultimo la stoffi ma la sforrile ma la stona e male aso sa o le tulanga nei fa mabonga la mai tau ile nei foi vanga o le tai au Tasilima i tu. Amo. A fai nei bisia tatu tala me sa mo nei tai au mala matanga nei vai aso le atu fa sala wina mo e petali tu la se fulu male lunga le o le so mo fitu po na nei o le sifa po o tatu tala me sa mo o le tala valu ile tai au tai au ora na wa fa fonga wo fa longo tu langa ile tau sa mo sole wo lo fa mo ia lo ia fa na sa mo le na mo mai la tu pini euro i talonga ia Pacific mini games i palau deserve la tau on na mo fa mo nianga mai le malo o le mela le inoala le malo male tulanga ile le pasi o le talo le tupe wa fiai ia man fa ia malo alo ne mata mafana o le tino kalo fai e leo se langona le lei foi le o vaenga wo umona pasi le malo Samoa e fai ave fa munanga te tupe mo la tone mai shopping euro le fai ngo fina wino pini euro na halo ia halo matam fa na uta longa sa fa ngai malatou o le mo fa munanga mo la to stulanga mo ile mo ia ila wo fa longo ia le lei talo sia ia yesi awale ma fa na tiltilo ia ia o koi mo fa nga palo kala ko po ile fa nga malo la tu le mai se fa se fu nga ia la to ia la nga tawona fa munina ma tawi le loto nu mal fatu na tau le tau o talonga alo matama fana wala tunu avel tau e tau mo la tau de deserve
tupe tau na whaeina ma tongina e lato ono pini auro mai ana man mano mai baba ku pingi auro on buka kele pingi auro sa mo ma le tu fat singo pini uma buka kele ya le ai on ka ko va ale ya manai wa langa kai mo mo le la fa ngai fo le va le ta tu fo ya on malanga le va mo fanua ma salong apa wal me ngal check off ka uno le pa wal me sa ngale mu me uma ya me na mana me ta tu va vol ko wal ba ya ungi ko ka sia ya va ven ka ngwa ku va fo ma fa nga so ro ye va nga le mo fe malanga inga la tu va mo fanua ma sa le longa va nga le na to mo ro sa mo sfolema I va tolu amo los fu tolu le o tele tu la balu o si mala va fonga ta to ma fa sa mo na mtanga ne va so ta to ya E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana sa moa maona whaapongai, e a fua I lona si o mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O le pa'u o le popouli. O le popouli, o le fua matua lea, mamalolo ina le lei o le niu. E mua pa'u ese mai le fui o le niu. Mana tua fo'i le ngafa fo'i lea o pe na whaausu e pe telo masu meo. Fai mai na usu au loso ia daume maua aile. Usu aile ia niu mamanta maua le tama matau tu le fanga o niu sami. Usu niu sami ia la maua popouli. O le popola lea a pa'u ese mai le fui e toe tā tupu. O le mea mata ina I le popo. Po fea lava e pa'u mata anti ai pe pa'u foi le sami mata fea. E tā tupu lava. O le natura tā tupu le nei o le popouli, e winga iei le upu, o le pa'u o le popouli, e toe tupu. I le winga whaalu I tau e masani o na tō matawina ai se isi po o nisi ua le taunu le lei ni wha moe moenga, sa fina wai. Ya, ma loli I le tau mwhai. E ui lava ina tātu to I lalo, ai onu sai. E talia nati ngā I le teminei, toe fatu lo tātou titi mo le tau sanga, se o le pa'u lama le popouli e pa'u ai toe tupu. E masani fo'i ona whao ngā e sae nisi, ia matangata ua popoto whaapitoi me ta upsilsili pe wha teolosia, e wha matala ai le atua, ma le o le olanga o le tangata, po le cycle of life. E whaawau la le ngawhau pe o na manino lea. Usuia po pouli e ele, maua o po tatu. Usu o I le masanga o la matimu, maua niu fou. O na whata milo ai lama lea whape nai le natura le neila awa o ngā. Na au mai le atua e tausi ai lo tātou wola. O I tonu e winga iaia o onga lo tātou wali I le fatula au e pa'u I le ele mapala o na tupu lea mafua tele mai. A wā o lo tātou woti o lo tātou manuia lea. O le pa'u o le popouli e toe tupu.
Talo falava o lapi marina, mau belo li tio, i le Radio Samoa tasi lima iwa tolu a mo. It's tough when roaming dogs don't get claimed by their owners. Often they're unregistered, so we have no way to reach them. He doesn't deserve it. He just wants to go home. He never should have been allowed out on his own. If you own a dog, make sure it doesn't roam and make sure it's registered. For you, your dog and your neighbours. A message from Auckland Council. All Together Auckland, Tāmaki Tūriki. Whaasilsilanga I lupe whaalele ma tama whanau a whasta uta. E whaantolo atu I pa ia ma mamano o le ainga sātuala o le ainga whaalangilangi. Ai ua mātou valulusia ia o le la au. O na o le ngā ruenga o le manualu tāpua ia le whakasā o loo fausia I te tonu siu tātou nu. E tāla sanga tuai ma le nganga o le whaaloalo ina ia tātou awai uma I le tātou tausala a wāsef sosoani mo le ngā ruenga. O le rifa moe moe o le awhaia I le asto na I aso lus fuluono I ulai I le mauto Samoa I mangele o le a manta I le sefulu le taia o mai mawhai o le whaapso ta I le komiti mo le whaamawina o la au tautau sala whaaptai o lo sainia ai ono pulu whaaya whale upolu I le olu a tasi whalua fitu valu tolu o le au pepetele tala I lene I le olu a tasi lima ono tolu whawha ma ape po moe mausu so whara I le o iwa lua ono lua tolu lima tasi Le Decor Cakes ua ono sfulu tausanga talu o na tatala whaitutoa ma tautua I whaipoiponga aso soifua whauunga ma soo se whaamoemoe. O keke uma e tuu whaitasia ma le whaamahoni. Mātou te au auna atu I au mana o ngā whaapitoa a wāli tu ai ngā keke molo whaamoemoe. Vili mai e tala noa ma le au whaingaluenga lau fofonga fia e le ai se mea mātou te le mawhaia. Susu mai I le Decor Cakes se fulu wha Queen Street o Tahu pe vili mai I le lua fituono ono fituono lua fituono ono fituono. Talofa Samoa, whaalau I loa whaapitoa e le ai se tutongi. Whai a fuale sia ki no lo fale pe fia leo whae ua iai nei I lunga o le maketi. Wala au mai mo lea au nanga I le masina o Iulai. E tuina lo sua whai tutono le sei, e te ona manu malo ai I le se fulu afe tala. Le lei lava le malamalama I le tūlanga o lo o iai lo maota. Wala au nei Taralina Samau Johansson, Professionals Real Estate I Papatuitui, telefoni o luatasi o fitu toluiva fitutolu. O luatasi o fitu toluiva fitutolu. O silia ma le luas fulu tausanga le tautua le Aro Memorials. E ngau sia lantou maa whaamanantou I o loa anangata. Maua maa e fua I lau whaasoa. Ma whaifoi ona lei bai, fausia I lo manao, malafoina I Samoa. Tatala mai le asunga fua I le asfarei le mai leiva I taiao I le lima I le afiafi. Ma le astona I mai leiva I taiao I le tasi le awauli. Afia ne loa I le lualua o Massey Road I Mangele, tolu tasi tolu Rainnorth Road I New Lynn, po le tasi whaantolu Cavendish Drive I Marukau, pe taga iane I le aromemorials.co.nz. Le Aro Memorials, ua sidia ma le luasfulu tausanga o lana tautua. Whaftai whalalonga le Aro Memorials, lo awina tole pokalame malo le tai au. Ale Radio Samoa, whatever no mai le whionga le satini, siki tumanabao siki asio, mo le tara pokalame mai le matanga rengo leo nei tai au. Ai mo saunga le mu balau le tasi pa peo se fa lave ono le TI ye tato uma so se me o yala lai tasi o lima fa na balau ani yai li position vai ngo mo tupa le so pesa fo a poni fa wo fa fi on time ma no se fo Ita
e peleta si ilo uanganga e mai ile amatanga se ia oile una o langona umana mai leta ele olo uanganga e fa avai mea uma ile alufa tunoa ave uma mo oe o a uma mea o titoe ave uma mo oe o a uma mea
So se fulu mala mino jolo jor chalo le chula eva lo longa jono Texas libutila nei tai au at least 67 Jamie la sa America la to mali liu ye foi lo longa jono Texas America ini so la jono ile ba ngo America fa bo lo sa ngo le mo to nei tai au ana o wilo aina e fa apena ni o winga o te leo o atulava I lo aina Hani ea ai se a ea wa e tangi ai fa apea e to toilo ulo to ta upuna fa le a ngani mai o fatu e la vea ai mai mau pe ana e langona o upulava o le lofa matasi moe moe lava oe ilo une fa moe moe o te le fa amasuno ya te oe o te le tua ina fua oe o fa inga lava ale fini o tau le peti o tau anei lo tale awale a mana ia le pola le nai le mawa se fia fia lo fa amaoni e tu maupea mo o le pele le ma fine toi suia Nevana o no fo male nei pola na motu mai tu fai mai wa e fulito asunga aweta muso e imo amolulu niu ulu Never let you go baby you already know I just wanna know how's everything goes Betele chalata nata we lolo wanganga baby you're my forever Otele, fa amasuno ya te oe otele tua ina fua oe o fa inga lava ale fini o tau le peti o tau anei lo tale awale a mana ia le pola le nai le mawa se fia fia lo fa amaoni e tu maupea mo o le pele le ma fine toi suia fa amasuno ya te oe o te le tua ina fua oe o fa inga lava ale fini o tau le peti o tau anei lo tale awale a mana ia le pola le nai le mawa se fia fia lo fa amaoni e tu maupea mo o le pele le ma fine toi suia Wa fiagal tai au ane and Lolani Pito Saia Frank Sola To topo rwene samos fulima I batola mora nei tai au fau Toi se fulu malelima mino jolo jolo tale ole tula E watoi pauna mino jolo jolo tale Pakalami maro le tai au Se tatua siasia I tono lo toale o mega cars Whalongo ar kele o ka male mana ia lai e tonu a pasia fo I lumo lanto a whantamarisi ka mero mukahama mahanga ngai 4-wheel drives oka. Ia lai titi la ba ngai o la tawina ia to nei lo ba ngai o la fo ngai no sunga tongsia Bill Wilson o le Omega ka se lo fata smalta to li pota nei tai out tongsia. Ia malole se fo mori nei tai fo. Ia lani matasi se fo mania fo I mananga te tima nganga le papai. E fatala fatuela sunga le apo to tai for tatu polu kalame. Pa fo anga tamo ole malu tai au pa malo se fo mania pa malo to pa malo se ni tai au tabai. Malo fa tai tongsia a fa fonga tuana tunu mo fa no le malo se lo si fonga na songa fu ai. Nga se ki fo the weekend la to wi mo ya mai le fa ngol bas. E sa le leva sa manga tabai. Por me ele o tele tongsia pe ava pe pul fa tongsia la e manga ba. Ati lo ma fa fonga samo ai pul e fo lo ngovinga fi manga be le manga ba lo ngovinga il mina ka o ko ga tiri mai. Sawa. Ya ta tulang la to al dinga fa fo ya te ya bai oi. Al dinga la fa fo ya te ya bai ka tongsia le fi lo si tanga so I tua. Mali. Ma ole tu ta si la ba ni mai tanga to ni la langia tu fa tu ta tu tanga ta lu fa malo
Malota wa tai fa malo futa tua ki nua tabai. Fa tai tongsia mo na tami nei ta wa tula bano longo puili sa mo fia fa tau sta vale telo ta vale lo tono lo tono meka kas fa mo mo. Ia, ole nga ngala fa tai la singa la le ni tu la le tai au. Fa tai te tu boe pule nga le radio Samoa mo lo mato mo fa au. Ole bi inga la fa fo ia te ia fa tai la lo ta tota pa le langi te ne mo lo se fo Samoa. O fe lava tu fa ne ke lope tu tonu wa te ro tu tonu Samoa tonu tato lau fanua i Samoa no mo mene fa sala fa si fa tala fa lava tu sia ile a ke le lava male fa walo fa malo se tu manuia fa malo le tawa tai se o wa tu pelina lava Samoa ale nei tu la le tai e fa tai Samoa fa tai le fa ngai ngal tua a me ke kan fa nga fa tai fa ngai ngato ia me to ina fo ile Matalina foi to tele tato tino wa familia ina ya na to wa fiva familia foi tabale lei ia familia foi ia foi o tawo tatu tabale wa pa uma na tawo tabale pela batala tong sia le aso yoi awe te pole awe ya tindalo finangalo ta e fio mai mtala mai ao to no tato lo toa o tawo tabale ngai lungo fa malama e fo lava according to the market tawo ina ai ma fai am tu mai a fa pe mo mestali financial pu mela long e ta bal tonu ale tu na e tu na ila ia ta volta vale o ni si tu la ma tu ta to fa bal sa mo la ba le la fa na solo ta tu refer fee e a feli mesela ta la so se ta bal lu a feli refer fee o ta to ki up ma tu sa mo e ta uli la e a pu mo lo pu o to meki lava alu lo so fa ti tonu ta to to sanga le la ma tu ta siela ta vale o le sala ina ta vale tolu te sanga elese tu petitongia o le sebesino ta vale elese tu petitongia mo le tolu te sanga o le pasi ina por sanga bon fiti so la sa mo tolu te sanga elese tu petitongia Samoa o fa mama venga le moto na ta to fata vale o ta vale tu bi kapu amata mala ta to for Rangers Toyota Hilux Nissan Navara Mitsubishi Triton BT50 o tau sanga tatu tabale foto sanga tatu tabale amata mai lava lulu afe se fulu male balu se pa ia le lulu afe lu se fulu male lima mo la tatu second hand tabale tonu tatu lotoa pa pe foi tatu brand news tonu tatu lotoa o tatu SUV la po mo ai na tele tonu tatu tabale o tatu commercial bands o family bands mini bands mo uma tonu tatu tabale Happy cars, taba etis podcast mo tu planga tavo. Dele nga o ta bali Samoa sai la tiringa ta su mai mantala mai au. Ya mana tua teria so la isene, teria foi o ta fa pele so la isene. E po me ia bele lo passport. E fa elita sanga la ta bali ni si ya tulanga. E si te mama foi. Yes su mai tala mai au le lu selau Kevin Stripe ni papa tu i manukau. Lu selau Kevin Stripe ni papa tu i manukau. Pe vara me portale online Samoa. O iwa lua fitu lima balu da silua o iwa lua fitu lima balu da silua ya telefoni na tonsia to sponsor be ai o lua tasi pati tuono lima patasi o lua tasi pati tuono lima patasi mani tele fa so Samoa a mani foi le tua le matanga le ni bai asi fai lo filima mani le tua la sunga tamai ale pulenga le Samoa amo terminei Pato papa su tu el uso tabai. Tong sia fa te tene mo le potil nei tai amoni foi faiva matora nei foi va yaso toiba e leiva lo fa tu ia te oil fela mo fa fonga ba nei time o le tai hao. Tono lo mauta tono lo ta vale tono fa fainga wenga mai mo mai do on Facebook mari YouTube o le Samoa le pesela Melissa Band mai lo pesela on ta fa to falia. Bona ma tango de va so ta tu ia fa sen fa ta nei tai hao. For you are Oh, so for you are say Jema putanga mafana Ai vala ibasa Tu pesilingi ya natu Salo la mona Mele a anomonia na me una Sa afia I ave ole alofa Tatia
Ine se manule Ilile atu ese Se umano o te fia momodi Se ia lo fa amaoni Anu sale ni sana Piano supo ia de Alo fiva momo olo ualofa Tafia uvine soulangona Alo fiva momo olo ualofa Tafia uvine soulangona Macam luangi malosi Kedua ia ini Tala ame ole neila lo lagi Isi ia lo kufa amaudi Hayo teta utina pelo Alofa Jangan masih yo ulangona Jangan masih yo Pilo oi malo tetete Ibu atasila mao elepele Mora tino pele mailo au vatuno ni mata wo fanto fa mora ni foi tai au o le ta malu o le tai au le na mora ni foi aso fu o ta tu ia wo fitu ia yaso o you line fa mo telefon le ta le val ta de na so fo le man pokala me fi manso ate te fa tu ste te fa wo le tu already samo mo oi mo nei tai me fa te tele la va la ta lo ta po inga pa du la val ne aso fu fa ta fa tu te pesela sangar sisters as In God can move the mighty mountains.
fiai Yesu ewa whawhetai I whamanu ianga wa e amai Yesu ewa whawhetai I whamanu ianga wa e amai Baby, lomai! Hey, hey! Fatala fatu I tala kamal nei tai au. O le vaa orf tfitele Samia New Zealand le HMN CDS Manuanui. O lo ngoto le ngante whare le tu sa o le moto polu. O le atati ai pere mea o ngoto ai. Ina wo mai ona fola sia o wala e tusa ma le rumana I o le vaa. E bena li ipo tia e le vai ngotala le televisia New Zealand le TV tasi. E ieli te tununga, e tisa mara sila lau miliona tala e wha aduai New Zealand pe a whaia a vesele a vaa ma le mea o ngoto ai. Ai wali putia nei le televisia New Zealand I le whaari le pāni mia tau si mea o sa moa fia me na o mi mata awha. O rea wā malepe e ngofo I lava I le mea o kaki ai. Talu mai o ngoto lea wā ia o ke topo te sanga o mwai o pusa te teleport containers swau o kiso mai si vaenga wa vese uma ma le wā. Ai o le tino lea wā malepe o lea lea vesea. Li putia le TV tasi ina o mai ona fola sia I le malo sa moa I le lisi. O me mwhai ona whai e tsai ma lea wā malepe. Ma whai aile lato whai unga, o lo lava le saonga le mua le waa e tati ai pēa. E sa whaaria ni si o le loto I whale, I le lalawhanga o te fitoala I le televisia ni sila. O lo whaua o peona fite ia e mwhawhitau I le waa o lo ngotoai I lo lato unga te whale. Ma ua mana na o ie a vesean. O nisi sa lato whaalia e le ni tau ia maua, ai mai se le tapu na whangongota, I le sone o si o mia I le wa malepe I le varsful pasene o tiata, e wharango lango I le sami mo ta mawha. Ai ui lava I lea whina unga malosi ai eleo I o ina le malo Samoa. Ma ta uai, ua fia le wha mamai no le vaa sa whaia. Whaari ere whitawhita New Zealand. O lo wha wau lava ona wha mai aina I wha singana o vaenga ta ua malisi o si o mianga o le vaa malepe. Ma le sone o tati ai, ina ia longo inai whai unga I lurumanai e whaia I whainga malo umai lua. Ua whaari ere o so e whapito so I fō maro loina, o ni mori mau maro losi o ta uai, o le vao yanga o le afio se ki au tūlea o le vao ia, o le wha waua unga whai o umi o le COVID pole long COVID. Sa maua e rau sua I le silia ma le tasi vai limo o tamaiti, ma tupulanga te le vau sa wha waua na afia ia unga le COVID le mai ai ono pipisi, o le COVID se fulmariva. E beona taita ia le University o Tako, o le unga o le suenga sa lo miaina, I le lo minga le ola maloloina o tamaiti wha vau malo, the International Journal of Pediatrics and Child Health. O lea suenga sa whesiringa I le siria ma le whawhi luasela o tamaiti, ma tupulanga I le mātua, I le vau tolu, ma le luas futosanga I le vau November, luafe ma le lufurulua, ma Aprila o le luafe ma le lufutolu. I le mai ai o le lua I lau telo le pipisa le COVID-19 mariva, I le amatanga o le luafe ma le lufurulua. O le siria ma le fitsu paseno I lato sa awa I le sa ilinga, sa lato wha maonia ina le afia I le COVID-19 mariva. O le koato I lato sa siringia sa safa, I le teleato o le whaima maua I le kale wha awau, fulu mosia mai a afia I manava, telu mai le mai o na afia. Ai o le toa tasi mani toa lima sa li putia, le wha awau a unga e afia I e pe o le uti ngā ngasa o le tino, manama ti ngā, ma le atu o tu vale. O tamaiti e iei wha mai masani a afia I e pe o le asthma, ai po le ADHD, e whoninga mai, sa amata maua, pe o le maua le iaunga, I le mai ai o le pipisi o le COVID-19. Ai e momo atu, o le toa telo tamaiti o le malo loina sa li putia foi, whawhainga ta fau e afia I, e amata mai le wha awa o le kale, ma whawhita au lo le wai o mafau fau. Whaari ele tamai tai Professor Langolango, Julie Bennett, mai le matanga ruenga o soi fō malo loina li universite, o aunga o le wha awa o afianga, e mawhai o na afia I le leo tamaiti e awai I ngā yoinga I a staitasi, ma le awai I a onga. Mai e tā uai o le tui titi o afianga o le ki au tule na I vao ianga. I le whai o stepu whai ngō fie pe o le te talo wha malama, e wha le leia tili ai le ea ea ngai te tono potua onga, whare whai ngā ruenga ma whale. Ma whesoso ani ai le tui titi ai o le pipisi o le COVID, se fulmariva isi. O le whai pole tala vore pita nua mangere o kina ni saute makis Tumaniko. Sa toe te liu mai lona ainga mali e pāle mene o ni sila ma se whaalongona mita I le awala sa whai e masui o na tangata.
ai foi lo manatu o kila ni sauti o lo tuma lava o na le o tele ia se tilo ma sei loa o le vai so ma vai sa tawa fi tu planga o ilo o fai politel vo i le parlemene i Wellington o le tama televo smole on tau sanga sa i tau tino o si o mianga tau fa fefe i le si o miaina le tanga televo mai i tu malo fa palo te tele atu no fuanga o lo i tala anga le leo fa inga fa portiki ma le malo lo si so tanga ai sa tu ai lava e Domenico malona fara ia faitanga sa suruina lana ula fala sa ula ina tono le no fanga le parlemene pe na failo ai se va inga esema ia isuki e masa nei tono le parlemene ida mai ai ona a wai fala fo inga ma sini ai no min star le parlemene sa fali e Domenico e telo no malma sa mau mai ai toile mau tun foi ili toe tilo ai polo misia leo whātau nuina, ma le wha awawa le vala o iei motu plan te Pasifika, i whainga wha portiki. Na ia wha ali ai sa awaile tau au whianga whai puli televou le parlemene o se sui le tomate ai whai pule o li tu malo mangene i ale maunga lidia so sene. Ai wha pena foi motu ngā to mangene o se leo motu plan televou o mangene ma le Pasifika. Ai petai, sa ia wha ali ai sa whesiri atu i tangate ia te ia po whea alo tuai. Ai na ui alongo ia ia luatu mangeri au kila ni sauke. Ai whesiri po whea ia ngā mea. Si tūlanga o ia whailo ai o mangene. E le oilo ina lava e tō tele o tangata. Mani o lātou sui. Sa lapata ia le matanga rua ngor soi fō malolo ina palau i au tā alo awhareti masui ofisa o au tā alo o awa yantu li tā longa la itita le Pasifika le Pacific Mining Games. Ina ia whae tete. Taruai se tangata tā alo sa li potia le awhia. Matafia i le whalemai ono le whaamai o le tenki fiva. Whaia e le komiti whaamau popo le ta longa o ta iala uma e tau sia mo puipuinga mo tangata alo, tangata siasi, mo tangata palau o whatinoina. Ma o tāpai le soi fō maro loina e tangata to te siuma e puipuia i la tau i se tele ma whaio no iai mai le uina ni ngamu. Whaia le matanga ruenga o se tangata sa mai to uina le awhia le tenki fiva sa awhia au ta alo awhareti e te walatu. I whātinonga o mate tūnga pe ona whaia i astai tasi. Ina ia mautino ai lewa me mau o se isi a whia ma whaia e tonga whitinga ai le i pipistele. Tā longa, o le ofuraka pisa pisia le koko mai le tā longa whai taulia mua Duplessis Karifi, o le atuina atu neis tangata whapitoa, o lona te maha. O le taulia le sa mo kiwi e lusuman watu sanga, tā wha mautuina ilana moi mitinga umisaya i Dunedin i le Polestonai. Ina ua whiriwhiria te tonu mai le no fora au whale leo. I lana ta alonga whaavao malo mua i le peulia le Blacks, le sa manu malo i a Frani tosu tasi lusu fitu. O le ta alonga sa ta alo malo si le All Blacks mo le a manu malo. Ma i le awa le tovi vini te la vau, te to tele te mafou. Sa toi mana tua i Kirifi le telo taimi ta ua i le ta alonga whaitolia, e pena sa ia i lola, o le a feu, ma le se sina i le toto. O lona ofulaka pisa le toto mai le masai o lona talinga. O se whailo le nao lona tofo i le wheweo ta alonga whaitaulia e mo whanau iai. Mai e tā wai o le ofulaka pi wai loa le mea anga iai. O se mea wha mnatu wha pitole ai avelon tuma e au noa male tā ina. Ai o le a wha ma aina ma tautau wai le whale o na mātua i te ranaki. O lona tama ia check sa wha alotu tele ina oia te ena se ofa tupetele te aloai i kalapu ia pani, ai tue taumu whai tasile ne tu sanga. Tonu wai le telo tu sanga o taumu whai mai mo so na vanoa, ai le whirwhile la vai le All Blacks. O lea wha alo te lenga anu te maa o tau iai ina o whirwhiria i Kirifi le All Blacks, ni tu sanga, ia mai se le awhia i le ausata alo i le stonai. Sa tau tino e Kirifi, sa ia whaalongo ina le whaalongo no le whewheu o te alo whaitaulia. Ina o taumu whai e tamo e whaasa o ma le polo mo lava sa ia maua ina o sui e tutonu, ai whawhai to ai e tau au marolosi o tama e to tolu le tovi vini. Ma koe solo muri ai kua. Ai sa whato i lalo e laura ka pia Skotilani e loro pele ke Māori lua mariva i le stonai. O Skotilani o lo malanga ta amilo mai le Pasifika i stei mua le nei. Wasi ai New Zealand tono le lua malini matau sanga. Le ai au fiai ma ta alonga ma le Flying Fijians a Fiji ma le Manu Samoa Samoa. O Vasonei, o le amalanga tuai Skotilani Fiti mo le la ta alonga e whaiai le whaiunga le Vasonei, o se tei mua le ele o Fiti, telu mai le luafe so fitu. A mai ale ona toi taliu mai le New Zealand nei, mo le ta alonga ma le Manu Samoa e whaiai le malai Eden Park o Kilani, i le aso Whareile, o le Vaso Fou. O le ta alonga muli,
Safta ia nei au lua sa mo Scotland o le tamara sangari por rangi o le Rafs Mariva le sa man malo Scotland le man sa mo tos man fa ile sep pole le ai e o lama le tu muri e so le siria mari to se furu o tama mai le au le tu sanga nei ai o mawhaila va le moana Pasifika ona tama wina le saini a stasio tam televo mo le silo tu sanga wa folo ina le moana Pasifika e o la tu to e saini o te vita offa se ia o le fa ingo le tamara sanga super ka pi Pasifika le roa fe mare no fitu o le tama sa le tulanga wingi sa mo mota al moana Pasifika ili ta fasolonga tolu le tamara sanga super ka pi o le tu sanga nei ili ta alonga male Highlanders il Malaya North Harbour Stadium o le tau lele alusu tu sanga o no tamara tonga o no tina mai Samoa sa oina le kolisi al Wesley College au kilani soke mata alo ai mo le kapia le kolisi mo le luto sanga sa forfola ina moana Pasifika le lua vasto wai ia le saini o le sui mo o Blacks le foi tamatonga ia ngani lo mape ai o le kapteni ia ali Savea o le afa se ea te alo ia pani le tu san fou ai le toe tali umai i le luafe ma le lua fitum o le tamata sisi ume mamafa tonga ia o te aro nei debiliti sa fau malo i le talonga le Pacific Men's Games o le luafe ma le lufuni mai palau ma wina mai ai le lua pin aure vanga si se lau se furu kilograma clean and check ia male pine auro o le au te telenga o si le vanga o li fa pe male pine siliva si male le por snatch i le stonai o le o si ia Niki o si ti ai pine maua ni Zealand i le vanga o si inga o me mafa i lau fa inga valu pine lua auro tolu siliva male tolu apa me mea o le pine apa ma o nei pine maua e au fiai ma pine sa maua tama tai si o me mafa ia tu ia lofa patolo ma turi solo ai patolo tu su fatu sanga ma solo ai to se fulu sa fa o popo ia pine ni sila ile tolo pine apa mea sa la maua talana ne yaso ia le file mu tanga uma ma fe alo ai so foi ia It's tough when roaming dogs don't get claimed by their owners. Often they're unregistered, so we have no way to reach them. He doesn't deserve it. He just wants to go home. He never should have been allowed out on his own. If you own a dog, make sure it doesn't roam and make sure it's registered. For you, your dog and your neighbours. A message from Auckland Council. All Together Auckland, Tāmaki Turiki. Ao tātou wholau I teimi whaingatā o le soifuanga. O le ka for you, o le awhiso soani mo oe malou ainga I se sā tau maualalo. I le teimi nei, o lo o maua le SUV, a mata mai le valu se fulu tala I le vaiaso. Piki apu a mata mai le na o le se lau lima se fulu tala I le vaiaso. Ma tau te wheso soani atu I a te oe malau paketi. Susu mai loa, talia so se laisene, New Zealand po o Samoa, ia iai se ngaluenga tu mau. Vili mai loa I le car for you o valu se lau lua fitu wha iwa ono malu. O valu se lau lua fitu wha iwa ono malu. Pole mtuatusi o le tolu se lau Great South Road, Manurewa. Sunga, o whenga whakao elo ka wale fō maunga Max Ila. Senga o ka amilo I au kilangi. Mo koe foi mai lava I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pau ka wale. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa I ta wale ma pau tau ngō fie ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo I eina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau Lola Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pau ta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Mo tupe wha moli Samoa mana tua lo le Pacific Easy. O lo wha a wau pea le tātu wha mitoa e nao le lima tala te tongi pea e wha o ngā le Pacific Easy app. E wha tino ai au tupe wha moli mai lau telefoni wha mea. O lo awanoa fo le tātu direct transfer. Ti posi mai ai au tupe le tātu account. Ma wha moli eina fasili lunga o telefoni. Ma wha tino la foino lau tupe ai ga wha mitoa. Mo le tongi no pili o le vai. Mo li te o ngā tupe so se whale tupe Samoa. Pe le tongi nino no ngā tupe le nupi wha. Samoa House Corporation po le Samoa Land. Ma so se au
au nanga Samoa. O lo mawhai na whaatino uma e le tātou au nanga le Easy Pay. Maratua e lata le fitu se fulua tātou la la wa whaasopoli ai New Zealand. Whapea o tātou ofise tolu o Tara o Tāhuhu Mamangele. Pe whaonga le Pacific Easy app po le direct transfer. E whaasawa ilo teimi. Ai sili atu na whaasawa i dau tupe wa taunga tāle penisini. Mō nise whamtalanga pala au le o se lau o tasi odo. Po numera masani au kilani. O le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Ma le lua fitu ono fitu iwa varu wha. Pacific Easy. O lau pa anga mō tupe wha mo molgi Samoa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Manatua linga Fusi and Sons malana au nanga. O le a whaamama avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni lua fitu lima, tolu o fitu. La watali e tausia upu ma e tewa polo inga ia te oe. Ia e tausia polo inga e te olai. Ma utula fono e pei o lo tamata mai mata. Ia e fusia I o tamata mai lima. Ia e tusia I le papa o lo loto. Ia e whai atu le poto o oi o lo utua fine. Ma ia e ta uale ata mai o lo ainga lea. Ina ia leo leo ia te oi alfa fine ese. Alfa fine ese na te wha o le ole ia na upu. Awa o le wha malama o lo ufale. Na o baba aia tuai I le mea wha mata o penga. Ona o ba aia tuai lea I e whaingofi. Na o iloa wa I taulele ale tasi tama o le isona ma whau. Na uiane o ia I le ala e la tāne I le whtaula I ngā ala e nofo ele whawhine. Na ia aluane I le ala I lona whale. I le sengi, I le afiafi, I le tūlua opo, I le pō uliuli. Whauta fo I na whetaya I mai ele whawhine ua ofu le whawhine tel tāne. Po ia te ia fo I le lota pepelo. Wa leo leo a o ia ma le baunga tā. Wa le nofo tu mau na bae ilo na fale. Se tu waso wai fafo. Se tu waso wai malai. Na te lama lama fo I e la tāne. I whataula inga ala o malava. Na ia poe ata fo I a teia. Masongi a teia ua mata whale mama ua whapeatu I a teia. Wa ia te au taulanga whawhatai. O le aso nei. O au amatuai mea na au tautoa ai. O le mele na ousa wai e whaaftaia I a te oe. E sa ili lava I a te oe. Wa o maua fo I oe. Wa fofola lo moenga I e afu. O le ie pule mai e kupito. Wa o luluina lo moenga I le muro. Ma a loe marikina momi. Sa wia. Ina ta wha amarilie I le lofa. Se iau o le tae au. Ia ta fia lava le whea fani. A wā. Ele ia ila utane I lona fale. Walu o ia le malanga mamao. Walu mai el tanga tupe. E sau o yelo na ainga le masina e whatu awa aia. Na ia whaase se ia te ia le tele o ana tongfiti. Na ia tō sina o ia iona lau ngutu wha ole. O muli loa o ia te ia. E pei o le povi walu afasia. E pei o le vale walu ila o inga o nonoanga. Se ia ati le ui lo nate. E pei o na whaavave atu le manu le mailei. Na te leiloa o sau niele mate ai o ia. O le nei le whanawe, ia o tau whaalongo mai e tau. Ia wai mai o tau talinga I upo o lo ngutu. Awa ne ia whelo loto I ona ala. Awa ne ia se atu I ona manga ala. Awa e to tele wala fatuina e ia ua manunua. O e marolosi lava o ila tu uma e o fasiotia e ia. O lona fale, o le ala I se oli lea, e alui foai I ana, o le oti. Ua awina atu le upu o le poto I le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia o au nanga tala whea ngai I ni tau ngō fia tele. E fsosoni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le wheme mea.
e moli whatasi atua I ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu maleoti. Malau mai loa ia linga Philip Fusi linga. To ia whaapō linga, to ngia si ulavea, pesu mai I le luas fulwalu Canning Crescent I Mangele. Luas fun tolu minute lo tene ia le tu la eva le tai au mal pokala me fifia mai le foi asonga fua pe ona tato yai le fo to se mari mai tato tu mo tato nanga pe ona ne tai au fuma ni aso matango fie ia le lo fo balanga le tato mata sira langi ina ua mai atu le tu mo nanga ale sunga le e tawai meni mal pokala me malu tai au le fo talalo ia tato fasa longa pe ona ila matanga le va yaso ia fifia la pokala me le tai au e toi fa ya tu te fa talo fa tu pa imo lunga tatu wa tino ona o lewa se mai li sao le nanga tu le fionga ya afutanga
a whawina tole tau te vitua ma le tātou pokalame pe ona iai I lea tai au ma lea tai au ia whaafatai o leo toe ma o le tātou pokalame taua ia pe ona e fole tau tua ma le unanga ale a fionga ia a vuatanga ia ma o tātou ia songa fōwea stei tasi po si lewa ia ona o le pisi fo le fionga ia vuatanga ai whaafatai o leo toe bola vano mo tātou nei tai au Ea fia tātou po kalame so tai atu lo le whionga fuatanga nei tai au le wairunga le tātou tau tua whatalo whatu ma le nganga fia fuatanga nei tai au malo se fomonia malo fo langi matafi lau sunga malo le on sai nei tai au maluru Ia le rofo ma le nganga leo le tua tātou le mani tā fo manuia e wina tau maluru tai au ia ua usu mai fo ima suru mai le mawhanawhana la nei tai au ia le rofo ma le nganga le tua Na foi o lo manuia ia lau sunga tia ia fa pe foi le fa fonga tapu ai sa monita fo malo lusu malo lusu o wa tu fa si malu do kai ala ke va ko le peke o le ki ko le ngil kai o di so eu vai me não coi ai lo ai lo le ai lo le fu fa singa malu lu kai au ale vanga ta ua fotanga o le malu lu tai au ai kau wa fasinga luenga kau wa fasinga savani holo me iduma me kua ko fa ma kingo ia mingo idu mo kua oso lalo oso dunga ia lo winga e kau le kuria savani camilo ngale mingo iduma kua o mes yo le adu dunga vai fa dunga lalo me yo kasa me iduma me kua mingo leu okay luma kua kan yelo suka e ka alo e fai pele ya so ia ngala pi camino milo foi da camino yo akarianga lo ye ira ka ko no telia Erta o ka ko ngambale fai col verso le me uma sa ia fo fonga masani ainga ia sa fa ia fo ia la so fo kingdom tonight wai was fo matasi to sanga lo koinga i was fo matas kele ka sanga de lo fo mele nga le tu e fai langi fo la ia e ma ku pe la to tua male ia sa fai wa ia le manuia ainga to no sila ia fa pe fo samo ia mare le fatai le ole o te mola o la mo le do e so ta i fo te fa o ta po kala me pe nei ne viaso ia o fai fisi pisi alo fionga ia me se fo tu langa o ia le tau tubla langa mo tatu o tunu mainga ai vi ia le mau le mau taf so tai ia lo anga le ia le lo so fua ia e se tau tu ino tatu wa tru tau sa babu ai te ia wa fa tu ne ia ane o tau na mata ta po kala me te round 1 te o le sa mau se fa singa fo i ma nisi fo yo sungai fo mai ona ole tulanga sa yai ole sa kero le menga kupuri kiki sa kongol fal mai so oyo ia kongol fal mai kasi la fa vaya onga ole sa usa mo kero le me wa kupu mo wa me fo le wa fa ole i mo wale ngo sa ole fa mai al fo mai ole stinky fever stinky fever po ole stinky fever o kero ole sunga po la sa ole le fa ngoinga ole fa ma ia pe yo fa mai le mo mai le kamano ngam usa e va ne volta ke ai lo ngam wa pe ai lo pe pai o ngam ya fa le kong lo me ia o me ana sa ya kusa kai pe ya la me ho le o le covid ese era o le o mo le me lo tingi fi so le fa lo mo fo le kingo e maruru vela ia ole ana ka fa pe ka ikai fa pe ka ikole paua ai o swing o ka ko ele mai sa mo le vela ia ko le maruru ni ia fa le ale ko fa le ko mo so fa lo le kiki so le mo ko ai o ka okay ia ko ai o ka so ia
va correr so ko so le este la fa longo le mero e so mai ia so to e lo po kam ka vai fo ma priek o ke lo ade all right ta pe ka fosi le me ai fa mai le tua ia le tangata fo ile so songia ka ika ma mai ni fo kwanga le ka wa fa longo a kiki ia ka ko so ro ka long ka fo ma e ma lo fa ma e ora ki fo ia le ma o le me sa ma no fo ia la sa ma ola le emergency I kai le fa mai o kilani ia mo moni lava le nga ngol fa kai mal fa lo I sunga ma mai tai fo mai ia wala la to mata fa yo ia ma la to ngal venga fo ia o le wa ko e ma wa fo ia le ma lo si ia si lava le inga ma fa kai le tuo no na lo fo lo nanga le fa pe fo ile ta ko inga ma talo fo na ia inga o le wa ko e mo singa singa ma se ka fo o unga ngale ma on tenki fiva yo e ka ma pe kau te fa longo ku se pa fa ngo fica fa longo ku o pe kau mauro maros mauro maros e la kai mi hole le te tu lunga e ho le leila u pa le ngo pe wa la vea hole ia ai wala pe ke va hole fa longo ka ngo kwa ke le o leila u maros ngo fo la ia eu vou lá falar um pouco com a manga, e peguei kau walum punga le manga ve tong mana ve fo e mo ia pe alum kau poloka hola ia o lewa na ngona lava le nganga le faftai de tu alona lo fom lo nanga le ko e mo le ala fa fo wina neta fo te tia ai ole via le me ta o le fai mai fo mai fai ole ko anga ingu le vai anga ingu le vai o le fo ia na tano mai fo inisi fo specialist fo mai le nei vai a fa pia ho le ni tangata tonu e atu nei New Zealand po nisi fo atu o lo e tato tangata a fa pia la mo se ile mai le nei saka le vai ane taia saka le laure e na inu le yo tau fatali inisi o fo fanga fo ia po tong fitina fo eli ma te mai tai fo mai bana ia vale ala ofisili la mo tatou ta malu ma wai ma el tino tinga ina la tatou de ma el tino o ai la mo mo to ma fo tati ma fo fo ile tua pe tati ma fo to lua il fesili ai falta ma o le tua po le to lua ko sa ta to ma fo mo lo to lua wa mai le ma fa mo lo to rua wa mai le tu se to lua le tu le ya se ofisile kula ala o le tu po lo to lua te tia o le karianga kas fesile ko lua o le tali alda ta o karianga kas ya wala fo ngala ngor ko lua nga mai le ku so swang ya kai amen te tia ide fa pela mangi o le vai ngalu tatal no ta fa swai o ava no te tau fo ona tatu tu ua ia e mai ele fautua tina mo tatu ia asa o le si fautua o le na tu ina mai e sungai te mai tai ma ali fo mai a fa pe fo fo ho e o isa mo sai fa lengi kui onga ia le ngata na ia faingi o fulima umi o fulima umi o fo ba umi ia no talo le samo ona o le fengitana o tulanga le ia e malo si ale ai no ia mana ia tele mana ia futuanga mana ia tele vai nga wa so no ia futanga mo so sani langa to tele tato le malanga sa mo terminei ia I futanga o ila to anga ia tu le fu lo mal fa tato finga palota o ila to anga ia tu inisio fu fanga fa inga a wa mana wa mo tabel tapo kala milita ia wa tu ala lo fu mo malo tato wa tu ia o tulanga na ia wa fatone ia ana maitu wa tau ana mata tau sanga no round 2 te tia ia ole nei tai au ia faftai le sunga pola fianga foi ana maitu Lawrence Robert ia wa tuina mai neva noa wa le tato fata nanga foi ma tato po kalame nei tai au ia sunga la ia Robert ia o se tasi foi alo la tunu o lo tonu o fainga me ale maloni sila o le winga la o fatalanga ia o le sunga nei ia Robert ia o le fe ngai foi ma le toe
whaaleleia o whale o le malo. O le winga o le neitai au. Po o se mea ua walaena o mana ai whaatana noa le sunga ya ana mai tu neitai au. Ona o ni manatu fo i po ngilu i tau o lo whiangai ma whale malo o whiangai mai ia neitai au. Whaatalofa i lau sunga ana mai tu. Tarapalawa. Ia, whaamole o lea tātou tano ma sunga ia te tia neitai au. Ia te tia neitai wa ienia wisili o le sunga ia ana mai tu o lo whiangai ma whalea leo whale a le malo ni sila. Lei, marai, o le awa noa tau, fo ile tau fo ina ma ili sao le sunga ana mai tu mo le tātou pakalame o le awa noa tau. Ia, le hale tau ala na ia foi au nanga malana tau tua mo le malo le tātou wa tunu. Ia, whaftai mo nei tau, o le ngaluenga o lo whengai nei, o le toi whaafauina o mabalu o whale o le malo, e foi toi mawhungia e tangata o le e mua mia ia whale, i au kilangi. Whaamole a lausunga ana maitu, o angilu i tau o whengai mautou i le ngaluenga lo tō whengai ma le whalei o whale o le malo. Ia o le tele au ngaluenga ia o tata tunu o Pasifika. Ia o le pau ale mea o le whaaloalo. Whainka nga whai ngaluenga o listaimi. Ke lako e serkala i whai mai e se le mea mga o whai e se le. Marisi mea, ia lai wakala ngoa wha Samoa, mai roi ngale ua kele le whai wha Samoa, wala wale, whai kala i le kaunga whai, ai lai kake mana mala mai whai nkanga ka whai aku langai. O mea palang, ia kauanga wha palangi le whai ngone mea. Ale lava le ngidisi riskai, ai mai e lava i whai whai angam sasongi koe i pia, whai mea ngai, whai nkai ringa luenga i riskai. Tai lava lausunga. Te tēnei te waini fsile o fia fsile lausunga. Lei mara ia te le ia le vaenga pe ona saunua fo ile sunga ile nei tai au. Ia pe o lesi le vaenga pe ona taua. O ngaluenga palang, a tau apala ia toi male ava fata. Iyo. Pa pe kau fai fo ile e fai ai ba sia langa luenga ia le taua. Mara ia te le vaenga fa so mai. Ai langa te taua ona tatu o lunga langa o paralangi le tatu te iai. E tau fulana fa so i ngaruenga ia sa o alo fa tiroina ai awani abele va nga fo ile le amo le fata male ia mal va fa lo ai e au mai ko ngi ku o ile ai da fa mole le anu fuari le la fatu o la si va nga fa mai mai le lu tau tu mana fo lu fa so le va nga dai ia o tama to langa na te tia fa tai le fionga vo tsunga ia ana mai tu wa fo ile la no in rita fo wa tato por kalame. Ia no tato pokalame, ia o tau na usu sta pese whau mai tato pokalame nei tai au. Mana ia. Ele whanata vili ua o te mai. Tūlai sia le maua whai mai, a while mui a tō ale taita. Le langi so tato vai, whai tali a pereta. Nia awe tafia miti ine vai fangu vai ole tafa mai le na ele ole tino ole anganga Faya tu mau le tanga vai le na ole atu mau le manuia mo Samoa Ete pisaloa matia tato ma Amtai te tia alof te letu amtai Samoa tu nupele Nuia ia fufanga le nei tai au. Ia, soi fo mai moria le tai au. Ia, soi fo.
Se mari mal tebele watilo to luas futasi minuta tano le July se follow. Afu tanga fa buna John David Tour. Padahal pokala be mata mota tole nei tai au le asonga fua. E lungo le tau na ranga tu fonga le sama tasini ba tolo amo. Se fatalo watu nei tai au pe mo lungo tatu wa tunu. Ai te mam tina ma tu mo tu malawa. Sunga fa fenga nga mo to fa tua, yo ngai pa tele to mo tai sa. No for a tofi SSO kale si o mafto mai ile ne futa yao. Wo banga uma lava le fifia mai mal tulu vede Samoa pena masari ai. Aso te tasi al vayaso. Patalo fatu po kala melita yao fo. Pela bana te bafuta mai ai. A wone vencer ngilo laula au dungo tulu radio Samoa mal po kala me. Musika so ife filoi. Pa fifia ina oil nei futa malu lupe ona yede tai yao. Matango fiel faso amata malita ya ole afenga ya fotanga motanto ya apepesi fo ila fulu malita ole malulu le o ye tato ba aile le yo lai ole tu alalo na mal fangu fangu malita longa pokala me yaso taitasi tau tu analo so fu maloloina aile le yo lai fa ma fana le yo lai awor fa pe over se fulu lima todo se fulu tau sanga e no fo le tu malulu na fa pelele o atu ile tau ya oi tulanga ma ai tu alalo ai el pokala me mo malo tatu watu nu tau tu nalo soifu malolo te idol nei vai temi bo le wa ya ting le wa ya ting le wa ya ting ting ai sia fa tamala tanto awan ifa pe failu tatu malos. Eo, e au mai fo ele tu le poto ya te tatu te lo ai ona fatino me uma. Tatu te nganu duai lolo winga o le tauala, o le fangu, ma le taulongolongo. E vatu yau tafa ina ia e manatua, te taula na faile mele. Ai lau fo ma. Tatu te feala e le taiau ma o le malosi ma le ola mai le li. Au mai fo ele tu le fa malo longa ya te tatu. Aya o mai ma el tino al vai fo ma. Sua te vai fo ma. To ina malo matua ye te mi la te fio e vai fo ma tatou fa na u ye malolosi abel to ina male lo matua vai le la fo ma. Ai te fa pe ia le au ke malosi ke lo la longa ka se me le ai sa oe ai fa longa tu lo ye si swing o lo tino e halu fatu e ka fa longa ka ma ingi e a na lo tango a mili ma e tango e vili lo fo mai fa mo le te fia la te vai oe awa te fa tamala a fa ya tu lo tina tama ya tau vai fo mai ya le kai fa fe kai ke o ki ngai le lo fo mai ya fa pe o mai fo tina fa ya tu tama kai vai fo mai fa fe kai tama lu lo fa ya ta ita o vai fo mai ai lo le ama yo le mai fanga le pio ke vai ko le mai e o nga ili fo mai te mil nei ala ango fo ma paru le fani fa ye yo skai di fo fa ka ula sea ai ke lo o le mai a le fo ma ya ango fo ma o ye fa mai fo fo singa a mai lau ki kalom ya la ila ya la sanga lom ya kwa wa ki nga fiva ai de a mai fo le fo mai pa mana tu da tatu le dei tai au kau fai ke ro fia pan vai Ela jaman tatu so ta tu le tu la danga ale digital le junga le pole ala pepe tala ile wa fo le tatu po klame nei temi all le tai au lunga le tu le Samoa tasini me tolo amo tatu se atu sina fa fia vianga mai le onga vai maunga kolisio vai maunga awolo foto mo mabalo tatu wa tu nei tai au
fua, o le se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo. Se kia Radio Samoa. It's tough when roaming dogs don't get claimed by their owners. Often they're unregistered, so we have no way to reach them. He doesn't deserve it. He just wants to go home. He never should have been allowed out on his own. If you own a dog, make sure it doesn't roam and make sure it's registered. For you, your dog and your neighbours. A message from Auckland Council. All Together Auckland, Tāmaki Turiki. Oceania Career Academy, Sauni! Kako hoi, kaule kaua! He whai ana whai! Wāte no mga i maguia! A whaia sa ili sela asanga whau moe, a waloe te no whai. O le OCA e au tauina ai oe i mtata esese. Maua visenga whau fale, vali fale, palasa, male soifua maloloina. O le nei avanoa e anga wa aitanga tano wha mau masiti seni New Zealand o loo halala i au kilani. Le sitala nei loa i le OCA i le go.oca.nz/apply po le vili mai i le o Varselau ono lua lua valo fitu tasi. O Varselau ono lua lua valo fitu tasi. O oios tangata whai bisinisi, po o iesau fuafuanga e amata sau bisinisi. O le Pacific Business Trust, o se whaalapu tonga e langolango ina mwhautuaina so se bisinisi tangata Pacifica te tono New Zealand. E mawhaiona tu ina atu le tautua male au nanga e au no mas te tongi. Mo i lato o lo tau whaatu se bisinisi fau. Ato fo i mai lato o lo fia si tia na tina ina o le bisinisi. E tele ne awala e mawhaiona tu ina tuaile au nanga male tautua i bisinisi. E pe yo whautuanga whapito mo ilo longa mo bisinisi business assessment. Whatu pe ina lea o se atina e mole bisinisi investment funding. E whaia fo ia o onga me seminar business workshop o networking events. A wala vrasi tion to mai mauna ia pele whaale leo atina e a tatu tangata whai bisinisi. A whaio lo tau sa ili se fisoswani e ori tangata whai bisinisi. Awa lolo no whai. Avala au lea fionga ia tuala victima au ni mo se fisoswani. Ile telefoni o lua tasi fitu, whaatoro lua whamalu. Po le telefoni le eise te tongi o Varselau, lua waru fitu, fitu lima lua ono. Pe te hanga ilunga o lo pengata whailangi website ile www.pacificbusiness.co.nz. Maresi talai. Tātou ngā lue whatasi e ati na e bisinisi mo se luma na e marui o tātou tangata. Talofa Samoa, whaalau i loa whaapitoa ele ai se tutongi. Whaia fuale sia kino o lo fale pe fia leo whae ua iai nei i lunga o le maketi. Wala au mai mo lea au nanga i le masina o Iulai. E tuina lo sua whai tutono le sei, e te ona manu malo ai i le se fulu afe tala. Le lei lava le malamalama le tūlanga o lo o iai lo maota. Wala au nei Taralina Samau Johansson, Professionals Real Estate I Papatoetoi, telefoni o luatasi o fitu toluiva fitu tolu. O luatasi o fitu toluiva fitu tolu. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso.
Va pia vianga su fe filoi o le daiau pena i whaafonga mai ai lungo le tau tūpala o nanga tu whonga rina sa mo tasini mai i fatolu amo. Ta tiana le nei daiau fau ina ua toe fitu minuta talo le tūlai sfolu. Ona lo fatasi mai le sunga le pule fo le tatu company malosi le tatu Diti Cell. La tatu se atu e whatatanoni si vai ngal nei daiau lo fatasi mai nungol tatu tau tua fatalo fatu bale angang whalalo lo whenga lo pepe. Malo se fomori le nei daiau fau. Ya, whawhelo ia tui lau e lau telenga te tia. Wai ane o pa ia mau mamalu le nei tae au, whatalo whatu foi. Pa anga uma le tātou po kalame o lo mafuta mai. Ma lo le, sui fomanuia le nei tae au, ma lo foi le alu sui ngā luenga. Pa malo, whaftai mwe ia le li o le o tātou ia le malulu o le tau o le nei tae au, ia a o lea wa usua i fo i le tautua ino le tātou a tunu le tele o nanga ma tautua. Pe ona ye le sauta ua le tatu unanga le tatu Diti Cell ya me se foi nisi vahenga o lo tua pe ona ye le tau na me fai mo le ya solo pepe ya ole pisi masani lava pe ona silfia foi o le lo a fengai ma tulanga ile tuanga alfana wa onga ya o lo tam fai lava fatino nai pokalame ina yam fai foi ona fa ngane te mi malolo ya mo le whanau ia le ngati funa ya telefoni nei totonia mafutanga ia whapena fui ia e kalisia sa wai atu ia pewhone silfia le whamoe moe le wakafonia marisi le sa o vai atu o e sela mai lisi tu ia ai whaftai o lena o maua lava tala na matua umaleina e tamo e le tātou vaenga le sa whatati o le tātou savaringa. Ya eto foi mai lofa alonga umale ya le uroko kwa le samar sofa. Yo eta sina vai nga tau ala o pepe na ye le fa mo mo la stonai. E se foi tau o le ana batau. Ia ma tau o le foi mafutanga u mfaiona sa va vali fa tasi ia fa tonga onga ia e mai se foi nei tatu tama. O tasi le vai nga tau no titi la stonai. Ona to ina mana lo matua. Ai fa hi ulo ko ko le samar sofa mai fa la wa yo san misila na ye. Iyo, mule toi whamano ile whionga tai whono le whoi mawhitanga malisi, le whionga ia tuala whai malo Alan Stowers, ia le ngata whona, ia lana komiti ngāli koe, ia tuala Pensiova, ia whapea lava le loa le mawhitanga, whaftai le la o tau tāpenanga whoi, ia stonai ya wa ui alolo wale tau ya pensa fetalai tete to tele na tamam tina matua na watu lava lango fa mo moema mo foi sina fa silinga malosi ya wa fon fa malostino ya me se foi ya tu langa le malu tau mo de toile fa tele lava ile tatu social malisi ya valu ma mauso ya ai faltonu fo ya o la foi le foi ai wa au ye le to le aso ya o la fa peon fa ti no nga ruenga scholarship fo yo fa na wo o nga sa mo ya e pe ona sa no ye ya le fionga ya twala ya o te telefono o dato maftanga le ya ele ngatala ke tia le fa mo fo yo le o le malisi ya sa ye foi nei ta penanga fo ye se mato no o fasito uta ila soan nafi ia walfa mo fo yo le matu te sala o lo ta pena ila so dos fu maleono o le nei masina ia wa fo ise so soani ia mo le ngarwenga le tua ia pol falsa fo yo lo fausi nei tono fasto uta ale kalesia e fakasa ia e fatalo fatonita eo ia de fionga te telefono ia ai ono pulmelo faia ia mi se foi le le ftelenga le ate ya mo mosu ya sofa ya le fela tusi le ya me se fota mama tua le tui fasina ya tole foa ipu ya fatalo fatu nita ya fatai fo le lasi o tatu maftanga sa fa piona white tatu futanga po ya warta pele no tatu fa mo ya i lava kita ma fa nawa fasito uta lo fa no lo manita ya ya e fai tatu tau sala ile aso dos fu maleono o le masina ne yulai ya se fulu tae le mauta sa moa ya o le lava se me te mau te sa vali mai maoe ya e lafo matato tongi ma matato so tau au mon ne fa mo ya o tatu tau langa na wan man malu le tua
ia o lo whapeona whausia ina tono si o tātou nu. Mana ia, se le tāua vaenga ia o le ola tautua, ia ai sa o le fo sa unuanga. Tātou tino nofo ia tunu nei, ia le mwhai lawa na visea le tātou ola au auna mo tātou ola tautua langa o i. Na mata mea mai ei o tātou o langa ma fua mai ei. Ina ia tātou mātua fo pe ona ei. Lolo winga, tātou fo le whaasola nei tai au. O ani si vaenga ia, ma se fo le tautua mla unanga tātou kompani i lau whionga lau pepe. O loo whanga solo anga ruanga tātou kampania te tisali sa moa wad whalau lo ina fo el tātou au nangal 5G. Lea ua ova male masalo sa vale le tolos fulua tātou pou o la ua umana whao o atu yeile au nanga lea. Ena ia mawhaiona whaaso polo e tonu poluma sa la whai. Ia te tio na atili whialau telefoni le te whelua i mau i nei. Ia e te wai atua i lungal network ia o loo sawa ia i lungal 5G o sawa hona o leo au nanga lo i New Zealand nei. Lea whelau mwhain whatino i nei sa moa. Ia ona o le ngaruenga fo i sa tam whai whaaso polo ai. Ia vaenga o malatanu. Ina ia mwhaiona te tusa ia le tūlanga whatino i nofso ta inga ni New Zealand. Ia whapena fo i sa moa. Ia mo i la tōlo sao ni malanga. Ia o lau telefonia le te whao ngai nei. Ia nana i taunu o i sa moa whai sau sim card digisau. Ia ona i maua ina fo i leo tele o nanga o loa mwhaiona e whao ngai ni New Zealand nei. Ia i sa moa. Ia mauro taungo fia fo i a tātou bundles o lo mwhaina whaatau. Ia peona ili tātou bundle onos futa la na tetia. Ia e maua e whalau onos full gigabyte. Maua e malesen lau minute mwhaiona e whao ngai te toe vili ai ia tunu mamau. Ia e me se whai so tainga whaloto e whale i sa moa. Ia e whautua ina le malo la tunu o lo tāpen pena malanga i sa moa. Ia whao ngai tātou tautua tiki sau. A wae le ngatal na. O le whai au na top apatu le tātou a ingai nei New Zealand mau se tāli. E po whela wale neke lope olo e mahuta mai ai. Ia e mawhai ona e top up ia lewa unanga i sa moa. O ne New Zealand mau se tāli e mwhana whatau i whaloloa. Top up tiki sau. Ia a o i lātou i whawhato New Zealand mau se tāli. Ia nai mwhai ona o lunga le tātou website. Whao ngāle tau tua le Michael Top Up. Ia pete anga i fo le Digital Pacific. Ia mo New Zealand whai mau se tāli. Ia nai mwhai ona o lunga le ClickX. E mawhai ona la fo le Top Up. Ia anga i Samoa. La fo mwhai ona la fo i Selen. O le tau tua le ClickX Pacific. E mwhai ona e la fo i nai le Selen. Ia anga i le tau tua le MyCash. A le Digital i Samoa. Ia te tonga le lava le a wheman tātou ofisa i mangele le mauta Samoa. Ia pia e fia malmala matili. Ia e tautua le ar tātou kampania Digisau. Ia mwhai whana mātou sosoani e toi. Pia so tai mai tātou numero olu atasi 5 tolu whawha. Malo whaftai tene lava lau whenga lau pepe mo le tātou pokalame whaasoala nei tai au. Ia, pari tele tiuti mga luenga lo mori mea lo whaanga le tofa ia whanga mua. Lau bala ngāti na lo wale tapena ngai le tātou tamusanga le whele asolu. Ia, whaftai tia o le mesilio nai wa te a whare popole no whapea ai whauato e awer whalmai ia whanga mua. Ia aile aila o tiu te whaata longa o lo wala udia tiu te whaata te malanga. Ia. Ia o le nai wala udia e whanga mua. Ia, tātou tapu ia le al whaiwa whanga mua le i au o lo whapeona tai malanga. Ia, ai e se whale tonu o au ia. Ia, lona winga e au umalawa lunga whanga mua tūlanga ia teti. Mana ia, io tasile vaenga tau o lea e tino e fo ia whanga mua o lae tai malanga atu au net pola tamai tai ia tinam tamai tai la lo Wellington. Ia, lona winga tātou tari mal vas fau. Ia, whaftai, tātou tapu ia le al whaiwa o whanga mua. Ia wai pea uma mai lo fo ia au ta alo ia atinama tamai tai. Ia. Ia, ona ngai lola ia le ia tātou au ia mansa mua le sao hili natu ta alonga ma Scotland. Ia, mo ila tau o lo fofua ia ngai le ta alonga. Ia pea tau whalonga o te tiona ia fo ia VIP corporate table. E ta i se lau walu sifuru le teke. Lono winga e afe walu se lau le tau lau atoa. Mana ia. Ni te ua ia ni se fia oe i lunga le portu tele hoi le VIP. Lono winga e maua le i tau mafutanga, maua mea inu. Ma e te mata mai lunga o ngā tutono le malai. Hoi le lono winga o na timu po le atulanga i. O le matua sefe le mawhalfana ina. Ia, o le te whalongo atu ia le fionga ia tuilangi ia lenga sa fotula fai. Lea o lo ngafa tonu male organizing o VIP tables ia.
ia mo mafutanga foi fala potonga lo fianga e oe ta puai tato mansa mo ta mas koktilan yo nai mo tato VIP tipos na ta ya fe wat sala ya to sfultanga ten fainan no foi ba na ia seki ole tawana no folonga tonu pito lunga kiria lelei mau mal tau maftaga ia faftana pepe moria tele tutu mangalu ngabal nei yasu ia fa so foi te tia man vel nei aso ia so foi ia lelei ole sunga di pula tatu kapori pe ole fa fonga banei te bal taiao lunga de tautua balanga ale fifia mai mo te tulu de Samoa ia le finga le pepe tala ilene ale diti sal tele vaenga o la tu tautua mai se tatu balanga i Samoa tautua na le lesi sim card mo e a war fa ngai no lo telefoni Samoa o le telefoni le finga le pepe tan mai so kwango su a kulger finga le kwambo le pepe o lo tasi limon tolu fa o lo tasi limon tolu fa tani mai le toe fa salawino tatu tale mai fanua nei te bal taiao i le tautua blauanga le video Samoa usmai fa fonga Fatala fatu I tala kamal nei tai au. O le vaa orfit fitele sami ni sila le HMN CDS manuanui. O lo ngotu le ngante whalo le tu sa le moto polu. O le atatia I pere mea ngoto ai. Ina ua mai ona fola sia wala I tusa ma le rumana I o le vaa. E bena lipo tia I le vai ngotala le televisia ni sila le TV tasi. E ieli te tununga I tisa ma le sila lau miliona ta la e wha aruai ni sila pe a whai a vesele a vaa ma le mea ngoto ai. Ai wali putia nei le televisia ni sila I le whaari le pāni mia te simeo sa moa fia me na o mi mata afa. O le ava malepe e ngofo I lava I le meo o kaki ai. Tala mai onga ngoto le ava ia o ke topo te sanga o mwae o pusa de teleport containers swau kiso mai si vaenga wa vese uma ma le vaa. Ai o le tino le ava malepe o le ale ave sea. Le putia le TV tasi ina o mai ona fola sia I le malo sa mo I le lisi. O me mwhai na whai e tsai ma le ava malepe. Ma whai ai le lato whai unga, o lo lava le saunga le mua le waa I tati ai pēa. E sa whaaria ni si o le loto I whale, I le lalafanga o te fitoala I le televisia ni sila. O lo whaawa o peona fite ia em whaafitau I le waa o lo ngotoai I lo lato unga te whale. Ma ua mana na o ia a vesean. O nisi sa lato whaalia e le ni tau ia maua, ai mai se le tapu o na whangongota, I le sone o si o mia I le wa malepe, I le varsful pasene o tiata, e whaarongo lango I le sami mo ta mawha. Ai ui lava I lea fina unga malosi a elo I o ina le malo Samoa. Ma ta uai, o fia I le wha mamai no le vaa sa whaia. Wha li elf te fita New Zealand. O lo wha wau lava o na wha mai aina I wha singa no vaenga ta ua malisi o si o mianga o le vaa malepe. Ma le sone o tati ai, ina ia longo ina I wha unga I lurumanai e whaia I whainga malo umai lua. O wharia lau so e whapito so I fō malo loina, o ni mori mau malo losi o ta uai, o le vao yanga o le afio se ki au tūlea o le vao ia, o le wha waua au ngā whai o umi o le COVID pole long COVID. Sa maua e lau so e le silia ma le tasi vai limo tamaiti, ma tupulanga tala vau sa wha waua na afia ia au ngā le COVID le mai ai ono pipisi, o le COVID se fulmariva. E beona taika I le University o Tako, o le unga o le suenga sa lo miaina, I le lo minga le ola maloloina o tamaiti whaavau malo, le International Journal of Pediatrics and Child Health. O le suenga sa whisiringa I le siria ma le whaafe luasela o tamaiti, ma tupulanga I le mātua, I le vār tolu, ma le luas futosanga I le vār November, luafe ma le rufurulua, ma Aparila o le luafe ma le rufutolu. I le mai ai o le lua I lau telo le pipisa le COVID smariva I le amatanga o le luafe ma le rufurulua. O le siria ma le fitsu paseno I lato sa awa I le sa ilinga, sa lato wha mauni aina le afia I le COVID smariva. O le koato I lato sa siringia sa safa, I le tele ato o le whaima maua I le kale wha awau, fulu masia mai a afia I manava, telu mai le mai o na afia. Ai o le toa tasi mani toa lima sa li putia, le wha awau a unga e afiai e pe o le uti ngā ngasa o le tino, manama ti ngā, ma le atu o tu vale. O tamaiti e iei wha mai masani a afiai e pe o le asthma, a po le ADHD, e whoninga mai, sa amata maua, pe o le maua le iaunga, I le mai ai o le pipisi o le COVID. A e momo atu, o le toa telo tamaiti o le malo loina sa li putia foi, whaawhainga ta fau e afiai, e amata mai le wha awa o le kale, ma whaafita au lo le wai o mafo fau. Whaadiere tamai tai Professor Langolango, Julie Bennett, mai le matanga ruenga o soi fō malo loina le universite, o aunga o le wha awa o afianga,
e mawhai na fiai le leo te mai te awai ngā yoinga ia staitasi ma le awai ia onga. Mai e tā wai o le tui ki te o a fianga o le ki au tule na i wao ianga. I le whai o stepu whai ngō fie pe o le te talo wha malama e wha le lea ti le aile ea ea ngai le tono potua onga. Whare whai ngā ruenga ma whale. Ma whesoso ani ai le tui ki te ai o le pipisi o le koviti se fulmariva isi. O le whai pule tala vore pito nua mangere o kina ni saute ma ki Tumaniko. Sa to e te liu mai lona ainga mali e pāle mene o ni sila ma se whaalo ngona mita i le awala sa whai e masui o na tangata. Ai e whai lona manatu o kila ni saute o lo tumaulava o na le o tele i eisa tilo ma sei loa. O le vai so ma vai sa tau au fi eitu pulanga o iloi o whai pule tala vou i le pāle mene i Wellington. O le tama tala vou simole on tau sanga sa e tau tino o se si o mianga tau whawhewhe. I le si o mea ina lea tanga tala vou mai I tū malo whapalo te tele atu. No whanga o lo I eitala anga le leo whainga whaportiki ma le malo losi so tanga. Ai sa tū ai lava e Tumaniko, malona whara ia whaitanga sa suruina, lana ula whala sa ula ina tono le no whanga le parlemene pe ona whailo ai, se wa inga esema ia isuki e masa nei tono le parlemene. I le mai ai ona a wai whala fo inga ma le fisini ngai no minsta le parlemene, sa whaali e Tumaniko, e telo na malama sa maua mai ai toele mautuna foi. I le toe tilo ai polo misi le o whātaunuina, ma le whaawau o le vala o iei motu planga te Pasifika, I whainga whaportiki. Na ia whaali ai sa a waile tau au whianga whai puli televou le parlemene o se sui le tomate ai whai pule o li tumalo mangene I ale maunga liria so sene. Ai whaapena foi mo tanga to mangene o se leo motu planga televou o mangene ma le Pasifika. Ai petai, sa ia whaali ai sa whesiri atu I tanga te ia te ia po whea alo tuai. Ai na ua longo ia ia lua tu mangeri au kina ni sauke. Ai whesiri po whea ia ngā mea. Se tūlanga o ia whailo ai o mangene. E le oilo ina lava e tō tele o tangata. Mani o lātou sui. Sa lapata ia le matanga ruenga o le soi fō malolo ina palau I au tā alo awhareti masui ofisa o au tā alo o awa yantu le tā longa la itita le Pasifika le Pacific Mining Games. Ina ia whae kete. Te ruai se tangata ta alo sa li potia le awhia. Matawhia I le whalemai ono le whaamai o le tenki whiwa. Whaia e le komiti whaamau popo le tālonga o ta iala uma e tau sia mo puipuinga mo tangata alo, tangata siasi, ma tangata palau o whatinoina. Ma o tāpai le soi fō maro loina e tangata e tōta siuma e puipuia I lātou I se tele ma whaio no iai mai le uina ni ngamu. Whaia le matanga ruenga o se tangata sa mai to uina le awhia le tenki whiwa sa awhia au tā alo awhareti e te walatu. I whātinonga o mate tūnga pe ona whaia I astaitasi. Ina ia mautino ai lewa ve mau o se isi a whia ma whaia e tonga whitinga ai le I pipistele. Tā longa, o le ofuraka pisa pisi o le koko mai le tā longa whai tauria mua Duplessis Kirifi, o le atuina atu nei stangata whapitoa, o lona tama. O le tauria le sa mo kiwi lusuma le mautu sanga, sa wha mautuina ilana moi mitinga umisaya I Dunedin I le Polestonai. Ina ua whiriwhiria I te tonu mai le no fora au whale leo. Ilana ta alonga whaavao malo mua I le peuli le All Blacks, le sa manu malo I a whrani tosu tasi lusu fitu. O le ta alonga sa ta aro malo si le All Blacks mo le a manu malo. Ma I le awa le tovi vini te la vau, te to tele te mafou. Sa to e mana tua e kirifi le telo taimi ta ua I le ta alonga whaitoria, e pena sa ia I lola, o le a wheu, ma le se sina I le toto. O lona ofulaka pisa le toto mai le masai o lona talinga. O se whailo le nā o lona tofo I le whewheo ta alonga whaitaulia e mo whanau iai. Mai e tā wai o le ofulaka pi wai loa le mea anga iai. O se mea wha mnatu wha pitole ai avelon tuma e au noa male tā ina. Ai o le wha ma aina ma tautau wai le whale o na mātua I te ranaki. O lona tama ia check sa wha alotu tele ina oia te ena se ofa tupetele te aloai I kalapu ia pani, ai toe tau mo whai tasile ne tu sanga. Tau wai le telo tu sanga o tau mo whai mai mo so na wanoa, ai le whiwhile la vai le All Blacks. O lea whaalo te le ngalon te mā o tau iai ina o whiwhiria I kirifi le All Blacks, ni tu sanga, ia mai se le au fia I le au sa ta alo le stongai. Sa tau tino e kirifi, sa ia whaalongo ina le whaalongo no le whewheo o ta alon whaitaulia. Ina o tau mo whai e tamo e whaasa o ma le polo mo lava sa ia maua ina o sui e tutonu, ai whawhai to ai e tau au marorosi o tama e tō tōlo le tōwi vini. Ma koe solo muri ai kua.
Ai sa fato I lalo la kapia Skotilani ro pele ke Maori Lus Mariva I le stonai. O Skotilani o malanga ta amilo mai de Pasifika I te mua le nei. Wa se New Zealand tono le Lus Malini Matau Sanga. Le ai au fiai mata alonga ma le Flying Fijians a Fiji ma le Manu Samoa Samoa. O vasonei o le malanga toi Skotilani Fiji mo le la ta alonga I fai ai de fai unga le vasonei. O se te mua le ele Fiji telu mai le luafe so fitu. A mai ale ona toi taliu mai le New Zealand nei mo le ta'alonga ma le Manu Samoa fai at malai Eden Park o Kilani I le aso Freile o le vaso phone. O le ta'alonga muli safta ia nei au lua sa mo Skotilani o le ta'amara sangari por rangi o le Rafs Mariva le sa manu malo Skotilani le Manu Samoa tosu marfa I le sep po le ai. E o lama le tō muri e sori siria ma le tō se furu o tama mai le awa le tō sanga nei ai ua mawhai lava le moana Pasifika. O na tama wina le saini a stasio tam televou mo le isilo tau sanga. Ua folo ina le moana Pasifika I o la latu toe saini o te vita ofa. Se iau lia le wha ingo le tama le sanga le supalaka pi Pasifika o le ruafe ma le rufo fitu. O le tama sao le tūlanga wingi sa muta alo mo le moana Pasifika. I le ta whasolonga I tolu o le tama le sanga le supalaka pi o le tau sanga nei. I le ta alonga ma le Highlanders I le Malaya North Harbour Stadium. O le tau le alusu tau sanga o lona tamau le tonga o lona tina mai Samoa sa oina le kolisi le Wesley College au kilani sauke ma ta alo ai mo le aula kapia le kolisi mo le tau sanga sa folo ina le moana Pasifika le lua vastor wai ia le saini o le sui mo le All Blacks le foi te matonga ia ngani lau mape ai o le kapteni ia Alisavea o le a whaase ea te ta alo ia pani le tau sanga fou ai le toe taliu mai I le luafe ma le lua fol fitum. O le tamata sisi ume mamafa tonga ia o te aro nei Deviliti. Sa fau malo I le ta'alonga le Pacific Mining Games o le ruafa mara rufuni mai palau. Ma awina mai ai le luo pine aure vanga si el se lau se furu kilo kalama clean and check. Ia male pine auro o le au te telenga o si le vanga o lii. Fa pe male pine siliva si malele po le snatch I le stonai. O le o le si ia liki o si ti ai pine maua New Zealand. I le vaenga o sisi inga o me mawhai rau wha inga e valu pine lua auro tolu siliva ma le tolu apa me mea o le pine apa ma o nei pine maua e au fiai ma pine sa maua e tama tai sisi o me mawha ia tu ia lofa patolo ma turi solo ai patolo e tosu whatau sanga ma solo ai e tolu se fulu sa whao popo ia pine New Zealand I le tolu o pine apa mea sa la maua talanau ne yaso ia le file mui tanga ta uma mare whialo ai Soy foia. Radio Samoa. Tasilima ibatolu. Amo. Radio Samoa. Tasilima ibatolu. Amo. Radio Samoa. Tasilima ibatolu. Amo.
Still fonga mali so ya sila the man pele fa fonga ba le tato wa tinu ule nei tai yao. Se fulu mali va bidu tele o te nei le tu lai se fulu po kala me fa wa le tato wa tu tu albe de samo te sinimo tolo amo ya pe ona ye fo I a tato tala I vai fanua le tu fa sala wino le tau na nga ya ale fionga ya se uli malau lewa tato se mai fo se tasine o tato kala me tau mo nei ya songa fua ya ile tau malu lupe ona ye tato le nei tai yao ai fa tai o le lava fa wina le tatu fa malstino fa tsima de sunga fa fenga o pau o wale tau ino le tatu watunu langa le tatu fa malstino nei tai fa tala fatu la sunga fa fenga malo lusu malo fa malo si nei tai o malo lu malo se fo mo malo lange malo fo le usu te tien nei tai fo le lo fa malanga le tua Yele li u tatu to fe lo fo nei asunga fu le lo fa malanga le tua ya lo mo pelo se fu ma so ma to wola te tie fa ta unu e tiu tem fa masan ole le voi vai aso. E se tu langa le taule e tātou a lau sunga le whawhenga sore. Fo si maruru sore la kongu sore? Maruru la kongu. I? Ia e le whea kwengi usira ka keo mai kwengi usira. O le maruru ai o le tunu na iai. Ka kouno a mai sa mon maruru o le kongu. Langa fio mai kwengi. Kupur se o le mea ka kufio mai kwengi usira. Io mai kwengi usira la kongu. Yang bele como mo le malulu ele fa ngi sile mo na ba fe ngol ba solo ngol fa ya manuia me uma fa tai fo ile tuanga fa ka ngu ia fo nga uma me fo ia fa tangel pa ngol ba yaso ya me fo ta po inga mo sa uninga sa ta to ol fa va ti ele lo fo le tu ti mana ia ol vanga silina mo taua ya o iu ya su inga fo le taula to ya me tu polo langa ya fa ta ia tanga te ia ile li Lona nga lei mo lona lofa ya te tatou o pui puing o fa malo longa ya be se fo fa mo dianga ile aso mo le aso ya tatou te faftai fo ile atu i tau o le aso la to ia te aleng fa fika o le langa ke le lo te o le langin de wa le fa pe o la leng fa fika o o fa fika o dinga o me te po langa ma se fonga te ko ki ma ka ile si am tang fo am ka ile si mo fo ki le el meng fa le ko ngol nga va yaso ia o ko fai ngi ba yeso ia mana foi fuanga alor poisa malisi tamato yo le pasengol barbalu mala uso le no tatu okay iang kimu malulu asa fa tau no munu ya me ali tete ne pokala me sai fa ngor veso la to ia ma bo fo la no e sama vali mana to ina mana lo matu malos ko ya inga sol oi bai kimu asa vali ko inga muel au malos mana lo matu yo inga lo ele fia que lo ito ya ina sa vali pa malostino exercise ya ma mo bueno se fo malo lo inga le mal ko le sala le ngoso male sofa ya fa pe male sangwisi ya era kusko inga oi fo le ya ka wo so le mo kofi ai nga esen menga boy Sorry. Nega safari dia kau, safari dia kau. Ela ko su. Safari dia kau. Ela soli ko ma li dia ka. Ngala ko dia kau kai aku ia tu filang. Ko filang. Iya. Ya wo ma i si uso. Ngau ko la se ngau ku sama vari fia ia ko ia. E ora tau longa tapa kala me ia songa fua mas falaile mo tatu famalstino foi si malu do le tau. Ia ai tau ona fa tatu famalstino ia mo le Bo si fasil nga malo si mo tatu watno ono e foi na tama ma tina le fo tari mai mo tatu famalstino mo to malo on me pico si le lenta o te tiel foi si na fa malo kingo mo ai re foi ia pe a ma fa mo la breakfast inga le ko fa malstino mai nga malulu le ngo ala foi singa o ma foi ma solutino ia pe foi lutino ke mi malulu le no inga le foi singa fa malu ia sa lo le va ai le pe ia bo ko fa fo wina lo tau lele ali tete sa malu la mingo kako mingo kako yo ta to fa mastino mo la malosi fa mastino mo na tamam tina matua ia mo fa mastino so se tasia lo winga o fa mastino le latu mo tangata uma ala malosi ia la tu ia ai na tamama le tina la ma futa mai ainga lungo le moenga te lungo no foa ia le la fa atual tatu fa mastino le kwa fa kayak fa dusi makang fa dusi me ko malulu la ku ya halus ya
sisi lunga kas lua o fa lim on fiku ia kas lua ko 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 fa lim on fiku kuri lalo kas lua ko fa lim on fiku ia au kas lua ko fa lim on fiku alu ko kas lua ko fa lim on fiku kongu kas lua ko fa lim on fiku a koso lalo kas lua koso lemu ko fa lima aia on fiku ia ka koso lunga pai malie ia lunga lua ko fa to somali lunga tau au ia fa bingo i lo chino fiku ia ka koso la kafa gas vale lua lunga la vale fa lunga on fiku le sina ia gas tau lua ko tau fa lima ongo fiku aia tam tau ya lua pe ko ko au ia alonga tua ko ya fa lima tua tau ia mingo ilumba fa vai si maruru ia o te tuai ya fisi wa pe ya alfa pe gas lua ko fa aia ongo fiku but yo yelo chino ya yo i mai o kingo fa o ke marili mai ua kasi o au ka phrase kasi ya si lunga ko fa lima ya lunga mai luma masolo vai ya fa sa lunga kas vai lunga lifi lunga vai lifi lunga lima ya ko so ko avali lua si lunga avali vai ya ko si lunga tomta lua ko fa lima ko pe kas lifi lunga fa pe da avali ka fa ya kurei fa sa o lo ko kurei kas si vai ya follow yo tafa si vai avali ya ko ya lunga kas lunga lua ko aia fa lima ya kiki luma kas sa lunga ko fa yo lunga lima ya o kafa ya bila tomta ko ya bila la avali lua ko ya wala ya raya so vale la ya ya maka ya luma pero kuisa o luma fa sa o le fa yo chino fa yo ya ready yo go kas luma lu ko sa luma on fik van iva sul kas lu ko fa lim on fik van iva sul kas sa luma yo luma tawam on lima tau luma vale iva sul kas lu ko fa lim on fik van iva sul ya wan mangaya ya mangaya apakah ya ready go kas sa di luma la vale sa luma ka makau luma sa di luma van iva sul kas lu tahu nga yo chino on fik van iva sul kas lu ya ko fa lim on fik van iva sul kas lu ko usabe ke malili e nga yo lo chino ya quiero fue lo malili sul ya allo mangaya allo ya ku ilunga lunga ready go kas lu lunga ko fa lim on fik van iva sul adu lunga tau fe mali ko fa sa fa ye ngolo no fo taba tida sul ya lunga lo boenga fa lo lunga tau lim on fik ya van iva sul ya naya ya salvan ya vali salvan ya lalu ready go kas adu lalu kon fa lim alo lalu fik van iva sul kas lu kon fa lim on mangaya van iva sul lalu kas lu kon fa lim iya fik van iva
Sulu. Aia, mangaia. Aia. Ku ila ukafa. Ya. Sa ya ukafa. Sa tafa le lima. Ready, go. Kas, lu. Ari o tafa, falo ya kafa. Lim, Fi tafa. Val, iva, sul, kas, lu. Aia, mangaia. Lim, fik, val. Lo ya tafa. Sul, kas, lu. Aia, aia. Lim, fik, val, iva, sul. Iya. Ya. Mangaia. Kau kekel marili, kau kekel marili ah. Ya, hook. Ya. Ready, go. Kas, kafa. Good, fa, lim, Oh ya, ya tafa. Vat, iva, sul, kas, lu, good, fa, kafa. Lim, fik, vat, ya tafa. Sul, kas, lu, good, fa, Mangaia, mangaia, kedi, mangaia. Vat, iva, sul. Ya. Ya, va. Vai mingo ya. Vai ko, ya. Ah. Ya vai la lu mga bakang au kafa usao. Alu fa. Pi o lu mga fa le ya lusi o fa ai le weekend la ko. Ya, sawi, sawi. Go. Kas. Ya, kafa. Lu. Ko. Fa yo yen chino. Lim. Fik. Wal. Iva. Le ya lu sera la kimi go. Ah. Lu. Ko. Ale nga lu sera ka kingo fofo. Ele foi senga ruenga chino. Iva. Sul. Kas. Lu. Ya. Ko. Fa. Lim. Fik, wal, yo tafa, sul, kes, lu, kun, fa, lim, fik, wal, iba, sul. Ya, wadan mangai ya. Ya. Ayah. Kafa. Ya, mingo yo tafa, mingo yo tafa. Milo yen mangapa. Ready? Milo. Kes. Ya. Lu, kun, fa demu, fa, lim, ya yo tafa, fik, wal, kafa, iba, sul, kafa, kes, lu. Kon, ya, fa, lim, mangaya, fik, wan, iva, sul, tafa, kas, lu, kon, fa, lim, fik, ya, wan, iva, sul. Ya, ya, o falo ko ko sek ya, ya, wei mangaya, alura ras, ya, ya, ready, go, sawi, kas, mimilo, kon, fa, wala sa fa, ya la, milo fa pe, iva, sul, milo fa pe, lu, kon, fa, lim, fik, wala sa fa, ya milo lo chino, kas, lu, kon, fa, milo chino, fik, wan, iva, sul. Ya, wa, ya, malo, wan mangai, fai le mu, kau yo, kau vai, so lunga, ready, go, sawi, ya, kas, lunga, kon, lunga, fa, lima, ya, vai, fik, ya go foa, walu, iva, sul, kas, lunga, kon, fa, lima, fik, walu, iva, sul. Wa fa pe o ile o ngar go foa ngaki kausa mi luma. Yoi. Ai vai da ngar go foa. Fa la po ai do manga yo ko fa pa ai. Ya. Ya wa. Tawi, ya la ko. Go. Kas. Lunga, lua, kon, ya, fa, lima, fik, walu. E vai ba haya. Sul. Kas. Ngayoi. Kon. Ayoi ya tatou. Lima, fik, walu. Iva, solo. Ya. Aya. Malo. Ya. Vai vai. Ya. Saudi. Vai wala ngo vai so wali alusi vai yo. Malo si foi ready go. Gas. Lua. Kon. Fa. Luma. Fik. Val. Vai tau do wadu. Vai tau do wadu. Lua. Kon. Sisi numa vai tau. Lim. Fik. Val. Sisi numa vai tau. Solo. Ya, vai ngabali. Ya. Bye. Vale. Sawi. Ready? Go. Ya. Gas. Lunga. Lu. Lunga. Fa. Lim. Lunga. Wan. Sisi lunga vai ngabali. Gas. Lu. Kon. Fa. Lim. Fik. Wan. Iva. Solo. Aya, mangaya. Ya. Aya. Aba kong. Ya siksek ya kulka kopesya. Aba fafo ya. Squat ha. Aludalo. Ready? Go. Gas. Lua, kon, fa, lim, fik, walu, iva, sfulu, iva, walu, fik, lima, fa, kon, lua, kas, ya. Awe kong, aro lunga malalo, alfa bea kas,
Lunga. Kol. Seki ka kopesi a. Lima. Ja. Hallo. Ai ja. Ja, hou besi. La ka kopesi. Sa ngai ka ko. Ja. Ai singa vai. Masnani le kuna de mama ye. Ai ja. Lunga. Lunga e ponga yo. Lunga. Ponga e kukurei. An. Ayo chino. Oyo kapa. Se mai pesi. Ya malo long sai. Malo kako ya kako. Oi fa malo ya kako. Ya, dua kul kako pesi dia. Mose, loto tele. Mose. Ya. Vai nebu. Bolsa con mi vai. Dua. Vale. Dos. Dua. Dos. Ayah. Goi. Lalu. Dos. Dua. Ayah. Fui. Ayo Chino. Dos. Ayah. Lalu. Dos. Baik. Dos. Ayah. Suga. Fui. Lalu. Vale, dos, dua.
Aya. Billy kwa. Ya. Aya. Hello. Yes. Luma. Yes. Kwa. Yes. Aya, kong malo ba wasi? Awi. Bos, dua naik. Bos. Sui. Dua. Sui. Bos. Aya. Dua. Sui. Bop. Bos. Dua. Kakak. Dua. Yes. Dua. Yes. Babu. Yes. Hello. Babu. Dua. Yes. Babu. Yes. Dua. Dua. Hei, ngaya, ah. Ayoi. Shake my love, see vai finally shake. Kanga ol kape se fast nee. Eka dum dum, yeah, eka dum dum. Kapa. Lava everywhere. Shake my love, see vai finally shake. Kanga ol kape se fast nee. Eka dum dum, yeah, eka dum dum. Eka lava everywhere. Dum dum, yeah, eka dum dum. Eka lava everywhere. Pitole musica fa che si vai ol kaka salme. Awa e pum pum, yeah, awa e pum pum. There e ka pum fa everywhere. Pitole musica fa che si vai ol kaka salme. Awa e pum pum, yeah, awa e pum pum. There e ka pum fa everywhere. Awa e pum pum, yeah, awa e pum pum. There e ka pum fa everywhere. Sasa mai au vai au le tuo. Eka pum pum, via
Ya, la kules. Tau ka ko. E vai le mu. Awan mi goi. Aya, das, lua, pop. Afuli ai le tele o tangata. Das. Ele ilo asemea wolo pataita I mulmuliano toyo mai faleanga. Lalo. Sao mi goi ma ba. Das. Umba. Ola uanga. Lalo. Tasi uma o tangata. Fape yo le angan sai ngai lango ele fai tengi pe tau o le pelo o vase. Aya. Awi, lumba kua. Iya. America po samba. Ele foi America tau si da file bu po samba tele o la tau lo lama. Ayoi. Lumba baya. Das. Tau ngale fai fe los tau langa. Soi a to tei piam to Aya. Ele lo lo pele ti wa e ba wa fa tanga ale la ba wa e o ba mala. Lalo. Papai o se pai fai be ba vi. Esa o se la news para be la ve. Ai foi mas para ba ga o le tele la la fa to sai nga ya America po ya. Aya. Das. Hotel au fa me a ti Pilipine. So ma ni al fata watu ma watu. Ayoi, tawang. Si ai la fa na o lo ai nga lo tolua o le o ile fie ma ya ile tua. Lalo, lunga. Si ai la fa na o lo ai nga lo tolua o le o i fa ya o la fa. Ai lo wisu i bani. Aya. Ya. Lunga tato pesa na. Koso kwa. Goso tua. Goso patua, tato patua. Ayoi. Lumba. Koso kwa. Aya. Lunga. Lalo. Aya. Lunga. Ya, se fue. Ayoi, lunga, lima.
lo mangaya. Lo ya. Palolo mama solo chino. Ya, papea. Lunga. La upele. Wa, lunga. Lalu. Vayan mucho le la le chamo fucha. Kaveri, kau. Au rumah. Ya. Oje jojo. Rumah. Seli sama-sama rumah. Lalu. Lalu, e faile mabai. Olha lofa. Papai ai muito. Nesse limba. Lene yola. Kusao kuselunga. Kuselunga. Lalu. Palolo le lei maso lo chino. Na vato au mana ngayo le lei tayao. Tau atele. Palolo le lei maso lo chino. Malosi fa malos. Tau ale mingoi. Panga yoi le lei. Le faisi malu ru al tayao. Ya tau ana faila u exercise. So soani atu ya oile malu ru al tau al tayao. Ya, God bless. Right, that's all. Lele la lofa malanga le tua. Alo mana ya. Ya, pia leli fa tai le tu mon le tayao. Tai mo le tu mo tatu fa malstino. Ya fa tai fo le tu fa no ina mai lo tai min le tayao. Ya, awali tatu sumpa ina ia mafai ona maua sea. Se si fo swing o le tayao la tau. Le o tatu ila songa fua. Tatu fa lo ina le malu lu o le tau di tayao lo sunga fa fenga. Tele, ole masina pito silinging malu lu o le tau sanga. Iulaim au kuso. Da kakau oke, al kau walanga ba aile le lo soi fu malo lo inga langa pesi mal fu le pesi also o tombo fel ma yeri keki. E sa ole le ia. E ta tau ona mata tu de le tatou. Aile le la lava ma ia pui le tatou. Ko mo ko vete tia le fa kasi ko viki male mal fu. Le la fa pele si o fulu o masanti. Ai wa ngo kinga inga e wa ngo le fa me mo ko viki. Ka ngo ba aile le lo soi fu malo lo ina. Ia ai tau fo le pastor le tai o le nei o fa mana tu amo tatou. Le te wa pe ana watu fo le tai o le tapo kala mil tai o. Am ta di le tai o. O ni tatu tu ai tu langa te tau ona fight. O le me te ona fight. Ya lo tatu o pe ana e sa no lo sunga fa fenga. O le masina te lo masina ni o le tau maruru o le matua maruru o tatou. Tau fo lana utangi ia fai le fa marstino va ile le la e tau na fai. Mo la fo ile lai ma ga sulu la alo fa sina usavali. O ke ku o ngale ke o fa pesi ke o ki mo ai manelo o le fa sina usavali. Ale fo usavali lu mo o le pusameli aki. Ia. Pe fa nga la lu mo pusameli ma la mai ia sa fa singa ko ma exercise. Ia sa rola ia le no fo ton role. O le poco malo lo sitting room. Kiwi. Exercise nga mai I dungol le YouTube TV. Yang ai mo wa yang exercise ma ngai nga. Ye fai me ai dungol ngofo ba fai exercise nga sa dungol ngofo tama. Te le tatu fa martino ya ngai no fo. No fo. Iyo. Ai mai sala li finga ilungo wa au fo ile. Ina I ma fai on isi swing olu manava malutino. Ma ko wete tia sa ke fa ngan no fo. Sa o ngof ke le sa wa nga ngof ke sa o ngof fa pe. Au wala ke Felix ka o ke le kambal. Ya. Tu lunga, foi dalo. Foi dalo.
O lunga. Mo foi. A fa pe kon se fulu me fa ri kai. Wala valga. Wala valga. Sai lalo maso vai. Sabu ngai lunga lo apopori. Ya ma. Malo se lo tin. Mana ia. Ia, ola am fai tu fa wa watu le ma pokalame pe mai a ia ni sio tatu fa linga ma tatu fa sisilanga lea. Ia tari mai lea watu tatu telefon ngano petania. Tu fa wa tu le fa lo tele no tatu pokalame le tayo. Ia me se fa mana tu no tatu sumpa le fa ile so na nei. Le afia fera nei. Ia I na le tatu fa I masani. E te le mai loa le taimi o soi se lo longa. O e saungi. Aua e te whaatali se te tele ti munga. Ave ese o te ota mai tali vai o lo mauta. Wha mau le lei lalo mea tō tino e ono wha aleanga ina. Whai le lei tō fuafuanga malo ainga. Mo le taimi o a wha malo longa. Oni nei minute lava e te pena ai I le taimi le nei. E ao ngā mo le taimi e tupu ai le wha lavi. Wha mua le saunga le mua o e malo ainga. A wā wha lavi wha le nātura. Tanga I ane le aucklandemergency.gov.nz/floods. Mo nisi whaamtalanga. Flu season. Don't worry about me with my mismatched socks and mum's scarf. I gotta do what I gotta do to keep warm and well. Getting my flu vax is one thing I am gonna do because it's recommended for everyone over 6 months old. And it's free for Pacific peoples aged 65 and over, pregnant women and many more. So book now with your local doctor, nurse or pharmacy or visit info.health.nz/flu for more info. A o tātou wholau I teimi whaingatā o le soifuanga. O le ka for you, o le awhiso soani mo oe malou ainga I se sā tau maualalo. I le temi nei o loo maua le SUV, a mata mai le valu se fulutala I le vaiaso. Piki apu a mata mai le na o le se lau 5 se fulutala I le vaiaso. Ma tau te wheso soani atu I te oe malau paketi. Se su mai loa, talia so se laisene, New Zealand po o Samoa, iai se ngaluenga tu mau. Vili mai loa I le car for you o valu se lau lua fitu whaiva o no malu. O valu se lau lua fitu whaiva o no malu. Po le tuatusi o le tolu se lau Great South Road, Manurewa. Oceania Career Academy, Sauni! Kako oi, kaule kaua! He whai ana whai! Wāste lumangai maguia! A whaia sa ili se la asanga fau moe, a waloa te no whai. O le OCA e a tawina ai o e imtata esese. Maua visenga fau fale, vali fale, palasa, male soifua maloloina. O le nei avanoa e anga wa aitanga tano fo mau masiti seni New Zealand o loo halala I au kilani. Le sitala nei loa I le OCA, I le go.oca.nz/apply, po le vili mai I le o varselau ono lua valu fitu tasi. O varselau ono lua valu fitu tasi. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tuai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Talofa Samoa, waule nei o kāsuti alu, awal suia lingila waule kio. Aeva mai ina se furu 5 iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. In this update, thousands of families are set to benefit from a new expansion of the Family Boost scheme, taking effect retrospectively from the start of this month. Eligible families will now receive 40% of rebates off their early childhood education fees, up from the previous 25%. Families with household incomes up to $229,000 are now eligible to apply, up from the previous $180,000. Finance Minister Nicola Willis says families can now receive an additional $15 a week. An increase from $1,300 to $2,080 a year, making them hundreds of dollars better off.
Auckland Council has landed on its final proposal for the future of Takapuna Golf Course. It's confirmed plans to transform the site into a flood storage wetland, which might still be used for golf when it isn't flooded. Emily Ansell reports. The council has taken the step to protect the North Shore suburb of Milford, one of the areas worst hit by the 2023 anniversary weekend floods. It says it's listened to the community, and this will protect over 250 homes and 3 care homes. Public consultation on the proposal will take place later this year. Dame Jacinda Ardern may be among those called to appear in the second phase of the COVID inquiry. Phase 2 is getting underway this morning. Inquiry Chair Casey Grant Illingworth says they're approaching decision makers to appear as witnesses later this month, but he can't confirm if Ardern is part of the list. There are issues in relation to our powers when people are out of the country, for example. But Acting Prime Minister David Seymour says if lessons are going to be learnt for the next pandemic, Ardern needs to front. We literally cannot afford to respond to the next one the way we responded to the last one. A British singer, Lewis Capaldi, is returning to New Zealand for the first time since 2019. Capaldi will perform 2 shows in Christchurch on November 30 and Auckland on December 2. That's news. In sport, Scott Dixon has extended his streak of wins in consecutive IndyCar seasons to 21. He's capitalised on a slip-up by Alex Palou with 6 laps remaining to claim the checkered flag in Ohio. Dixon's revealed he had to deal with his own issue at the final pit stop. They forgot to take the front wing out on the last stop, man, so I just had to look at the corner and the car was going to turn. I was just hoping the rear tyres were going to hold on. Meanwhile, Shane van Gisbergen secured a second win from 3 attempts at a disrupted NASCAR street race in Chicago. India have levelled the 5-test cricket series against England with a 336-run victory at Edgbaston. In Grenada, Australia have beaten the West Indies by 133 runs to take an unassailable 2-0 lead in their 3-match series. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. It's tough when roaming dogs don't get claimed by their owners. Often they're unregistered, so we have no way to reach them. He doesn't deserve it. He just wants to go home. He never should have been allowed out on his own. If you own a dog, make sure it doesn't roam and make sure it's registered. For you, your dog and your neighbours. A message from Auckland Council. All Together Auckland, Tāmaki Turiki. Le Decor Cakes, ua ono sfulu tausanga talu o na tatala whaitutoa, ma tautua I whaipoiponga, aso soifua, whauunga, ma soo se whaamoemoe. O keke uma, e tuu whaitasia ma le whaamahoni. Mātou te au na atu I au mana o ngā whaapitoa, a wale tu ai ngā keke molo whaamoemoe. Vili mai e tala noa ma le au whaingaluenga lau fofonga fia. E le ai se mea mātou te le mawhaia. Susu mai I le Decor Cakes, se fulu wha Queen Street, o Tahu, pe vili mai I le lua fituono, ono fituono, lua fituono, ono fituono. Whafonga mai atina matamaita I tutoa, ma malolosi o le Pasifika, wa lātou lavea ina lalangi. Whaftai moa o tō ngaluenga lelei uma, wa whaia mo a inga, matangata lautele. Ai pe tai, tu salava pe tutoa ma malolosi tina matamaita. E lātou te moomia lava, una whaia lātou siaki whafoma. A whai ua whasfulu 5, I le ono sfulu iwa tausanga le matua o lo soifua. Whaatonu nei loa so wawanoa siaki fua ai o susu, mo le siaki ina, pe ua awhia I le kānesa o susu. I le pressed, screen, Aotearoa. Wala awane I le numera. Oval se lau, lua fitu o, lua o. Awa, o le whaia o le siaki mawha ata o susu I le aso. E lawea ina ai o tōu moa tai au. A o tātou wholau I teimi whaingatā o le soifuanga. O le ka for you, o le awhiso swani mo oe malou ainga I se sā tau maualalo. I le temi nei o loo maua le SUV, a mata mai le vanu se fulu tāna I le vaiaso. I ki apu a mata mai le na o le se lau 5 se fulu tāna I le vaiaso.
Ma tau te feso soani atu ia te oe malau paketi. Susu mai loa, talia so se laisene, New Zealand po o Samoa. Ia iai se ngaluenga tu mau. Vili mai loa i le Car for You o valu se lau lua fitu wha iwa o no valu. O valu se lau lua fitu wha iwa o no valu. Po le tuatusi o le tolu se lau Great South Road, Manurewa. Lima video talo te nei ya le tula sumaltasi fa fonga tatu wa tunu unisio po kalame fanga solo mo tatu le nei taiao pe on na ye tatu talana I vai fanua le ngana Britania ya fa so atu mo fa fonga tatu wa tunu ya le wa tatu se mai le fa mai no tatu po kalame tatu sumpo nei taiao fo o le afia fi fana nei la ye tatu fa marstino pe on na ye tatu sumpo masani le fa tatu fa ye na I monukau sa le te tia o le tula ono na le la afia fi fiku ia eleva tu malaya pe malaya mai tauna o mai tatu fa malostino le ono fitu fa kalalo no fa le tanga matu ia lua kalal fa na ulalo le onga ate ti e free come like ia mo mantu foi lo tolu va ngol tatu exercise na te ti tanga malosi tanga fa mai mai ia tanga ta foi e mata mai ngau ka fa mai mai kam foi wa o tau le atoto malos kol malosi ia lua kwala kam foi silo le ia au foi silo ia foi au sao ia mata mai tira va kulo fanga fa kolengi amakan fa kolengi malulu ia man tu foi lo sunga fa fenga o ele fa pete la tuna e tulila ia le sawa ia le fai tatu fa malstino le te la tua oi space mali ai ala kwa o ga fi fa longo au risi tulman ia la lo fa ke te me fai vai pese ia fa lo le wa ia io wa ia to le ninga amata fo ile tau fa bela ilo tinu wala te la tu te malili ia na para ngai kamanga kama I yakanga amata ia kamala fa ngai yo ila lo tinu ia e o al te mo fa ile tatu te para Matatu pese makwabe bella la rukingo arkainga kau ngave bella la ngalo fia wa kidenga fia sumpa ia wa to sta longa te kere la kulo e alu la ko ngol pa e kalo e boom up ia mo foi le boom up ia nga sa lo le kwa e alu ka fa ngula I masolo tinu mo selo lo tinu nga yo foi bella ia le mana ia la nga te wa o ele ke fa e ka ma ko po lipa papa o yo la vanga foi le to le malos le fai papa a la vanga foi nei tanga matu le fai ulipa ia yo la malosi la le tau ia sa tau ia ma e fakalala e kala foi mal ka ko vaina nei te e ka ko por life ngai tala na nei le umai o le a foi la kula va sau fangu le ko le ki anga lo se ke mo mai o le pe ta mo fai lo se ngai ala fan wai pak so fangu le ol pak wol fangu plastic le ko ke vai vela ai melt le pa pak se fangu le o ku ela ti mala aloe ia sa lo le fale inu ai ka wa fai o lo sek ngangi tali tu lai ono ia wan manga ia melo sek tetia o repion nga o malo ene o ko mo lo energy malo malo si ko fa fo wina lo ma o ke mo malo lo exercise ia sa lo le inu lo sek fa lo ngo pe o le ko fi ai lo aso ako au wa tu o tato le malili o ka ko o tu o tato le malili au wangi fa pe wa malili te ai lo le malili nga apa ko lo di afu ai malili mai kulunga afa pe vo wa fulu awele lo pola lo me afai o so so ani mo oya le vai se o fiu o yang senga o le turmeric o ki polo ia ka le sak fa kasi ai ai nga vai fa ingu tu e male hani ole onga ia ka lo le so so ani mo e waloi lo energy funga le malo se lo tino e fa fta wa ia fulu e ke lo sunga fa finga au vai ro wi ka ia ai maka mai sai ngai ia me wangi singa mo fiu sole le onga ke ira wo vai mo siri le singa ngai ma singa i sumi pon ngai pakula te lelo na ta ua mo na ngai tino tangata le yang singa ko lua e ki polo ke lelo nga o le ngeng senga ke lelo nga o le fiu ke lelo nga I tono lo immune system le urine system mo tangata ia male hani ia o ia nga fa ako le pe fa pe la te muso sa u for life ona le sa tupe ia nga o la so na mo pe fa pe nga ke do nga we furua ma ki nga inga furu la nga o ke furua la ka sa o ke furua mele
le kalu join i le hepo o me uma ia mai tano mai o tano mai ka fo mai poto le me ka nutrition pui mai lo saunga le mu mal temi le fulu mal malulu ko i saka le fiu tai fai le lei e le ngata ina ia faisau exercise ai ba ai le lei le vai ngata tau mafai ai lo wa makanga kali e kangolo sakal kamanga ai kangolo la ia fa malili i ku ia le hani fa malili kai mi uma e ke fa ko ia mo kwai ai awone ngalo ia o e fa pa ia mo pa ia pe o toto le e o te malolo ai ma ko fo me uma e fa pa ia talo ia fa ta se mo la te talo ile tu o toto la van ngau yesu la le fa me yesu te mi ke ngoi mal ke mi ke ai man tu on tino mo lon to pa mali nango i se ke mi ai wole ai o le mo ngal mo wal to mo fa le ki alu le ako taua saka le fiu alua ku malangi sainga ole turmeric alua ko ai marka ko kamanga turmeric ole alua ko ma ki polo fa kasi mo lo fa maungi do oi tu ali te ke va pe ke pola le mo turmeric ke va mo le angu fungali le fa me le pese lenga sama fungali nga ia ke fa pe se pola se ola ele me ole angu kam sama le mo Samoa le e di mai ku ile ia mai fa ile vai le nga Samoa ai ke asol le fa ile lenga sa mai pe a bolenga kam nga le sama yo ia ole me umba e nga la lo ma fa nga lo tino ia ma ke fa ko amaka po le hala po o di mama ai ko anga le fa kam ngam fa marskingo pa wa ku ngai o di mo ko felicima felicima wo mo pa ku pa a saka ngal kama saka ia feu le fiu kongi da imariki polo saka va kasi maleangi sainga o le aonga kangu mo e vili pasa masama kular ka ko kama ngapi selenga ia ai fa suma lia la le hani oi ai a fifi de lo fa lo ai tu fa maongi lo ai tu fa maongi ai do le maruru lo ko tu ai za langi dai lo fa pele lo ai tu o ma ko saka ye ngi urupo amang ka wa ngi urupo ai va ia ko le ufale ko ngwa ia ko ufale ko ngwa ai tu asaka saka inga ko va ko la walu pipi ai tu ori ai ka saka inga me lolo alo fa awa ko saka ele fiu me umanga ave ai pe o ke alo fa maungi a oi yoi so ai lau fa ai lau e lengi mala sale vinga me fi ai pua awala saka inga pua mala kiringa lolo saka ele fiu nga fa do le va le fiu o le fiu lo fa ya vai lai ngai vai de lo fa ya fa fiu lo fa ya vai mai la me sama mai ai fa de vai do wika ya sama sama lo kai vai de wika ya sama lo fia vinga so o manga pua ai vai lo fa sama lo fa ya Ulgo ai nga me va pe mangu va pe mai e wa ya me pengi mangu wa ngang isainga ngai fa de ya me ngai la ngai lo wa o va ke lo fi ai me lo nga wa kwa ma ngai pipi ya lo we sainga lo ma fe do va le kurunga va ila le kurunga la dia kurunga ke el malo si ko nga tala we pe fa ai ka ateti e malo si ko ya me we ke la kula ka o ko ala ia ka oko mea la songa fua o la sala ka oko a fa ko fa me fale kong o ki el fale kong o tala negative nga le wa ki nga ingis nang kateti o le negative lo ma fo fo ia wa ko ku o ia fa me wa mama wa ki de yanga fa me ia wa ki di fo ia fa ka inga por ko inga por kamalo ia leva ko a hongo se fudu ko alima se fudu limo fa se fudu ia lo fai mai io ka kangi wa fa lo ki lo ka kingo wa fa ia le fia pepe ia ka ngako lo makua mili ia wa ki di yanga fia pepe de mili nga a wa ko mili le fa sulu lo fa mai o ka le ko fenga lo fa lo ko isa la ka ko ngale le winspe mo sa pengi fike so swangi ma ia la o so a mili fa ko lu ga ve fa ise de wi ngale fa ko ai fa longo tu lo me lo ko le finge au la alu sa mo nga e maliu a vele malo si fa fose
Wa fai ale fia pepe kene ia. Wo ngale le wa fa men ia ngofu ia o ke. Yoi. Ia nga ka ngakula ia le men fangu ngale si ko fo ma mingi lau ki. Wa ea. O la mo kupu. Ko fia pepe. Ia tatu po kala bela le te bertayau. Tatu supa le asoa falaile. Ia ai woni tu wala fa marstina masani tatu ia solva yasu. Ja, pero ngai malai. Na ile Tirurangi Drive le me le fai Polyfest tamait. Al fali ia la malai ke ngisi la ku mai ku pa ke le ale masana I kilo ki ia nga. Ai oso mai lai Pandry Road e oso mai tua. Nga Pandry Road ai oso ku luma I Tirurangi Drive. Ia ke oso ku mele masana oso tua I te mil Polyfest atete. Ma ia o le ono ngai ka felo e nga ngai bakula fangu e wala lau timu lau alo ia aingu o lau sek tatu felo le nanik. Na foi tala tatu vai te tia de Ibanga I kodu ila son fu ka ules fole ia malastona I malasanga kala ile sulu ile ila el valu sulu ile stona ia le lima le valu pola sa alo va te pasta morio fo leva yas ia manu ia foi leva yas te tia ngal le fo ile tu fe ngal luenga to nga fo to tu te ile ngal le tu sa mola tu pele se fu mai manu ia tatu filo ile fo ile te te ile tu lo to se fu ma so ma to la ile li se fu mai manu ia
tu o sa mawhainga tale a ule toe au talaina ai se i o ulangi o se pese o vi iwi inga o si o upele o lo umita mitanga o te tiwa i ma o nene o si o unu o le nu tofi e a fio ai au wa ma aina le ma o u o na whanua wha apea la mo si te lele matua Paliu mai loto to a whasilia la e ma le tapua ina o pa ia mau mamalu ua wha amauina a fio mai loa i whale alu o isa la whai o tala tu u maule mawau e te maua i ai a fio mai se i e sila sila i si o unua e se le mata ina a e se i wha a fia fia tamaiti o le tapua ina Wasa ua tala i le whaalongo a whea vea i solo a olea o te nofo o mea sina asi o unu a olea ua pei o se whaangongo a elelei o le motu o le pawa sila fia umama i loa o whale a lupo le whaapongai o mea uma o le whawha o saua lii ma le lua loto o alii le pae pae o apa ula whaapea le ana o wa atau sili le paso po ia le vaisua toto ma le maa vaisua le tūlanga vai o moso ma le ina i lau atina Sauia la ia eva ai e te tali tonu ai O lau whanua o wa o tupua o lo o iai Tama o le sau ai whai whai le nu le malingi Samoa ia mata i tu o li mali e pei o le lupe ua o lo tu Lutia kuawa ai mapu i whanga lele Samoa e o unga tai whale Le mawaenga i tula whasafa a pea le mapu e a ale tama O tala tuku mai ana mua se i o mai i nei o na po Awane i ngalo mai a fia i si o na wao Te atua o taua na tawha i wha mua mua o na whanua Ma le mauta i anga le ngā sa whai ai o tō whinga Le mauta i whiri mapule tūna sa ili malo i ai Samoa Malo malai whono a tauta ua o titi ua toa I ngano matilo mai wha apea apa ula So ima potua ima ua se isa asaa Ai se i ai uli tole a foa male a waluma E tau alunga lo taso ua manaia E tau alunga lo taso ua manaia 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
Ua mawhai o na awada tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malosi e le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame leimo o e talo falana. Amata ni tau sanga e lua o loto. O whaale anga ina le atunuu o Aotearoa New Zealand i lo longa vai matangi i ma le whao kapiri ele. O le mautonu ma te meme a tangata umala. Ona o le tele nau nau. O mea teo tino o tangata o whaanga ngaina o lau whanua o wala. O mali liu fo'i i a tangata. O sa ili. Ma fasili pea ma sa ili se tali. Pe aisia ma sa ili se fōl pa fita uli. Whaatalo no sui o le malo. Ma tangata popoto i whaalawalawe whaanatura. O tusi lima fo'i. Solo tangata o tua ia is tangata ia ma whaala tonga ma company. Ai o le tani lea a iopo. Soma lua wha iwe fitu ma le bala. Ia e fasili manu mai wha. La tu te awa o mai ia te oi. Ma manu whelelei. La tu te wha ilo mai ia te oi. Tau tala i ele ele. E a o mai ia te oi. E wha amatala mai fo ia ia. O le sami ia te oi. Mai tau le pupo ngā o iopo na le ai. Se poto le larolangi na mawhai. O na maua le tali e mapu i ai ti ngā o iopo. Whailo mai e iopo. A o tātou whisili pēr, aisea i o le global warming. A whemai o lei loa e manu mai wha, o manu where lei o i o le samu, le mafu anga o whaalawe whaanatu. Na whai e le tua le rorolangi, ma mea uma o iai. Na sila atu fo i le tua, ua matua ato toa male lei, ma fia iai. Ai pangalea. Ua whaale ngaina e tangata le lalolangi. O le watangi maui le lalolangi le la uele ele, ona ua le tausia le lei e ona tangata. Ia ele lei, ona tātou teu mawhai le lei a tātou la pisi, ia ma teu ma lofa i lau whanua na whai ele tua mo tātou. Wa manatua ele lei mo. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingatā ona o le malanga al maliu maleoti. E mawhai foi o na lātou awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nua lalolangi. Mala auno le ese tātupu Funeral Directors i le lua ono lua toru fitu o. Lua ono lua toru fitu o. Pea fiu ane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive, Manukau City.
Se for malia le o pesa ta mauli para fa fonga pa yele nei taimi o le tai ya o le o te luas futbol minute o na dale o le July se futbol lua fa mai a te tatu po kalame na le tai ya o po kalame le mo o le amtanga mo le va ya so ni tau fa nganga ta pena ina fo sunga fa fenga ya so le longa yo sua le o se ba di sa o na mo tau tatu enterprise mo ko mo tatu le nei tai ya pa i fo le tulanga o le tau le sunga ya ku so fia le o ilunga tatu po kalame pa talo fatua le nei tai ya fo le sunga akuso ya balo fo le lava pale balo on sai tu te banga luenga o le amatanga o le neiva ya so fatalo fatu mo le nganga fa lor malo te ko se dia malo te wa sai wa po tau ko ina se tato no ya kai ko le o le mo nei lao yo to mo ko nei sai a fo ya ta te se lo ai fo i tu la fatalo mo nei ya le tua mo avano ai mo mato avano faisi baru du o le taiao ia o le matawina lunga tatu po kalame o lo e usua i lava tautua le tatu wa tunu talo fai malo fa malo si lausunga la fatuia le nei taiao la mtanga le vaiaso tulanga lo il tapinanga le tatu faltavale o ani sare mamalo le tatu wa tunu ia fa kai mo mato avano ia mo ko nei le nei taimi fa talo fatuai le tapu i mau si tatu wa tunu ia o lo mawhai ona mo mea ka whaatalo noanga le nei fo i tula le o le tai au. Ia, o whaatalo whatu tatu enterprise i nei manukau. Ia, i le loa ma le maru se tātou atunou. Ia, o tulanga o tātou tāwale o lo tele mano noa i tātou tāwale i so se vaenga matamai i tātou hatchback o sedan. Ia, o tulanga fo i o SUV, 504, 504. Ia nisi fo ia baru no fo ia tulanga fo leo ka tato van ma coaches ia bo ai ma to tele tulanga fa pe to tele mano no ai tato ta vale o lo ia i te dei ia o lunga tato promotion mo name masina ia lo fa wa tulanga fo leo tato cash bonus ia amata tua ia fita la ta vale mala ia vangana ni se ta vale o lo fa ina mo wa le afe lima se lau lua fe ante o lava i le tolu afe tala ia tulanga i o tātou cash bonus. Ia tulanga i mwhai lava o na whai lau whai talia pe te mana o e discount ai ta vale i le tukelea ia pe whai fōi o na whai as a cashback ia e fōi a so swane fōi nisio tulanga ia mai fōi nei mai tau o tu ua ia a onga nei tanau ia o lo maua nei whaamalianga na ia so swane foi nei vai tau mo la to o ia la to trade in ia vai foi on fa ai ma to tulanga le trade in ia ai fa for white pe a ko ia lo ta bali ia ma se foi nei tai ngol alu lu wa tau la ona le ta bali tulanga fa pe ia ia mau tino lo sa ngale mo tulanga oma ia
o lo ia tatou finance po tatou in-house finance o lo fai ona ia fai ona fai ai lau tausaga i tulaga o finance yes probably te tulaga foi le depositasi i tula ua maua mai le tali o tulaga lea ia o manai o nei aso ia fai ona e su mai ma sala mai foi ao i le matou e tres o le 5 anga i le 5 tolu i nei Grey South Road i Manukau ia o lo ia i le tatou auaunaga le enterprise ia o lo fai ona matou tautua tua i nei ia le tamafo i taua papo o le sunga le nipule ia Terry Coon ia fai o ia matou auauna nei i whainga so tai mai tatou o le overselau ono tasiono fata sivalu overselau ono tasiono fata sivalu ia e te whai ona vili mai sili le i tatou mo tatou sambo lo fai fo ona ngā lua tu nei ma au ona tua ia mo nisi o whāta kalanga apa pe hoi leo maua te tūlanga hoi le siawa noa i whai ona e su mai i le lotoa ia o lo iai tatou website na o le enterprisecards.co.nz lo iai umai lunga tatou tāwale ia e mai sa tatou whāpitoa ia e mawhai ona whai mai iai lau fi linga ia mo nisi whāmtalanga tatou numera na o wasilau ona tasiono whāta tivani whaafitai lawa lau vitalanga tia mo le mātou awanoa mai tatou Radio Samoa ia fai loi fo i le mātou tautua whātauwaha o le malo se tātou atunuu manu ia fo i tāpo i ngā mau se tātou atunuu ia and ia fo i o whai mo tō nei asu whātai mo le mātou awanoa Palo whaftai lawa le sunga i le nei fo i tai au ma launanga ma le tautua kuso mo le malo le tātou atunuu manu ia whingaluenga le sosa i fo mai manuia le lei o le ngalo le tautua ma launanga na au kuso fia le lei ma le tautua masani le Enterprise Model Group mo tātou over se la on tasiono fatisivalu over se la on tasiono fatisivalu 5 feet tall Great South Road i Manukau o lo yele tautua mana unanga ale tatu falta vale pe fa ilo mai le sunga ia au kusofia le lei te bele wati leo joy lua sumaltasi minuta de ta leo le jula se football le lua ta le jula se lua e ona fa mtole fo ile se tautua mo malo tatu wa tunu e to lo fatu po kalabe ale fifia mai le nei tai au fo pe la wana fa ilo atu mo tatu fa si malu lua winga le tau Pai si malulu o winga le tau. O le malulu le awane i tatu whata malai. Pilawa na watu tu alalo man whakmanatu man malo le tatu watanu ma tatu umalava. Tau tua nā le lei ia mata ala tatu le nei vai taimi. Ai loa le me te tau na fai. Awane i whata mala tatu. Nei whanau ia onga le toi vaso murumuli nei o latu tuwanga. E te tau foi on tilo tatu whanau. Pui nei tilo tatu matua. Pui le lei nei whanau. Awane iso ona nau telefoni tatou matu e ave nei whanau whata whawhau i vaenga tatou te iloa e le o maluti ai la tau. Mau ase teimi e whata whalsiopi, ave se whale inga whawhanga ai, ia ave whamatamata se lato a tati whanga, ia awane ave whawhau ilea, whaisi malulu, se e tuai a e tatou te le iloa ni me tupu, ai tau ona mata ala tatou matua nei whanau ia onga nei teimi, ia mangalu lue fatasi tatou tono tatou ainga ma sisi o manga o lolo te fale te taua ona ngalu lue fatasi va il tamale tina va il tina tama va i matua le fanau va i fanau matua o isi va nga taua ia ma tatou va il tangata ia ai o fo ingi ka ko va pe ia langa le au ke aru ka ia o ia si ma fo for si va no o le pito la au na oe e te tau fo ona e va ai ile me de tau ona se felo so fu amtanga la yaso tiu te mangalu ngal de yaso ile tau tuba udanga si fonga radio Samoa te silipa i tolu amo babalo atu singa fa fenga inga pasta sa vai se ma fatu po male ya male tato unanga ma tau fo le tato vial hepo live ina i Otara le foi o ma mal tato po klame ia ile numele selau Alexander ina i Otara ia lo fata si mai le tato tua
Apa foi que tu o se paca lungo se lá. E mau é, não? Yanga suive filoi. Let's take some calls from the request line. Okay, lo fake. Yes, sauce wa ka sketa. You heard?
reloaded. Apa yang kamu le baru pak baru mama. Mai le mai ngau wai si. Bong kam. Remix, you heard? Why man? Ya la la de ai. So es furu bidu tala talo le chula se furu male lua fa fong mai pena i fa fia fianga pa no fo file mo waile nei fo tai au mole de yaso ya ile bai mama yo tato wa tinu ilu ngol tato po kalame ya o aso nga fu o aso fa tu ngata sa mole malu lu la to le tau ai fo fo la tu mala masina pani ke o le tai au po le pole la se po kofi vevela po se po koko oka. Ina utali watu tatu fasalaunga ina le tautu na unanga taya word le fo fat simayai ya so ya victim mo tatu le tayao la fa ilo fo de tulanga lo ye la tautu na unanga mo malo tatu wa tinu ya ai mo sila nei va yaso amata tawana sa ili sta wa le tatu tiro po la tulanga lo ye tatu pampensini po le le pe o manaia ina ia sefe fo ilo ferwai fatalo fatu victor good morning malo se fo mo ni taya fo ya se fo lo le la sunga tia malo on sai malo to tu atalo fa foi la wa to pinga sa mo to mo to malo na to asina o mal na ma to na ma futa ma to mo to malo malo na man sai malo to wa ta Victor am tanga la ya so faisi malu o tau faisi malu lu ya mo ya le foi wa ya tu so mo le la ya ole la va ya se swing o le tau la tu pi e vive la mo le la ai malu lu o le tau o le tu ya sau le oti tia ko nga asu wa pengi ola ya la dis ia so lo ri aso dis ya le ngua se ki la ka je lo ia be se la e puro ri afwa ala wa le van fe e kama ki fa fo le la e ka ngi si kama ki fi ai ala ma ko ama lilia ko ba di dia fa ngal ka wa sale ma di dia ku sala ma fo ma di dia ma fo kama ki ko ngula fa fa marusa ko fa marusa o ke fa vai ia oi la vanga fa isku ia ko la va me auge fa dia auge fa me ika auge fa me fari ia fa pe fu boli mana tu ta mai ki na ka me ki ia sa wa ko inga are na ka su sai do do fia boe mo ma di sala le wa ka su lu ade vito so le wa ka su lu ka ai me ai le ala ke vale mai fa fori afu male mari ai sa ko fa le pole sir ka yo acabou ai polo ko ko na no pole Usala wo ore kai mi foi le ka fa fe ko ai malo ala wa kusala fa ko ai malo ai sa fa fe ko ai mai ai suava
Avo ya ai fo ko ko na ulo pori. Ke ia le mu. Ia le mu. Mu. Pipi ia ai wa fo ko nga pole si vanga. Ah, fio kafi. Fio kafi. Bara pi ya. Ah. Ke ia la ko le puka mo nga ia me kingo. Ele tautua ia lau tautua amata mo ni vai aso mo le malo tatu atu vita e tau ana fai sta va le lei ia sa de eti a ka nga fai so ta va le lei o so ta va le fowa pe le va ta va ko nga me fai no fu service a po la transmission service ta va le fowa ta tu ia a lei ara nga service te mi e se me la fare tono fu a matcha tu le tato po pesini uno sene le tse se pe tu ta va ia macho tato iva tasi ro tala tu iva ka ko tiso lo tala fitu to sene o le ngalo lo apple ka text pro e point can to na to follow lo e molo a discount pa pe tu ta va ia macho pa se no fa ngai no ta pe tu ta va le ta fo de fa ke si RPG iva kiul kala me feito wifio o suba tala iva sendi pa mololo lo swafa me se vota numero a to ingoa mo numero tona tata sei tana va ila tata sei va so tasi safa mal malo o tapu ke wang wang do pa molina mo lele aso o tata la to tata malo sa iton la tata to sendi ya o le tato si tato la o tasi de matoro sta makivo fa lele lo ta vale fai lo full service ya polo test business service di fi mato ta va se bolunga lava lo emisi to emisi bolunga tato poli lift o tato lowing o snoko pu pass winch pass ata foreta for players aba polo teleport ta vale que no fai papita to players y la batena tato fare si a peso ti fa to mene pues penga para i no tato finance ta tung ya do suta la y le vaya so dunga tato finance api foi ta tole que no pi refresh LED lights puta como dito se ta vale con la bata to palestina pero que feeling api para o work go suta la como la no ya la zona se va no ai fa la work para o work con la bata to le tawal o le tasto pa vale moto ta vale foto vale tuai SUV que cash no se puede to piti apu o monta to a drive for rent Hilux Nissan Tasa bali bali fa tau teme ni mo te fa mana ya ko ya ko pa la po to ko martas ko se kina pio se sai lava ya ama se se subalu suiva to penana te une ta bali teme ni apa petro maria de se kina ko ta bali na sita ma fa ta cinco suya ta sa no piki se kina ni si ya i lava ta fa ta bali peta telefoni o iba lo fitu fa to do o iba lo fitu fa to do na tato farisini e tora o mai mo se so swali o tato fari pau asi fitu surpe to o tapa o pa wai mata fore ka se kina kia to tsengi ve aso luas utala pe mina mata i de aso amata na se su lima se pa de luas ulu po luas ulu nga idunga aka pecho da mutino ia amana ta avali to ta no ko ne yalo samo transo sani mo en natulanga pa umakta to kasi to do to lima o tapi nga so ko widi e ma ko suya i pa ko pala po maksud waktu lima pihak betul-betul ngai bunga pak maksa sesepen lama mo amato ya apa pe mo so no ya si ama ya te suma foi ton lava oleh tato fartau aval ne be asole ole Honda Civic ole Type R la sulu to sanga le ato ko skokana mo ne da si yang ama pulang asira suli masala pimen ile va yaso tadi ta tole si pe ya tapi le pai ya mata to win scope ale lo sa ya pe su foi paulo tawari ya mato me telefoni o iba ru fitasi to over pero tava si mo no Malo pa titele lava vita mo le tatu po kalame ia mai se fola una mo tau mo le malo le tatu wa tino mo le tele foi tiu te manga luenga lo fenga i le yaso i fo bai mo ia se foi me pero le on songa ya vita pele fa fonga bai ai o le una mo tau le tatu fa tabal ale tatu wa francini o le tile word ale na foi mfai ona fa tau ina ia tatu tabali wala wana telefone lu fitasi to o po le lu fitasi to lu fitu fa tolu lua o por lua fitasi tolu o le telefone sunga ya Victor bala wane o lua tasi o iva tasi o tasi lima faono ya tawa yo nanga matu ya lo top fano tatu watnu pe ona fa fonga ba ya ile later yao tai bala wati lo to 2 minutes challenge tu la suma lua
mana tu ta whaangata mai isi tau tuma saunanga mai malo tātu wa tunu tātu toi while so tai au le alofa maleanga le leo tātu mataisi le langi alofa tu mo tātu wa tunu oro whenga i titu mga luanga le ne yaso i lungo ta vale besi foti tapo ai mai nei tātu ta mamtina matu mautu malawa o ni ngalo tātu sumpa le whena nei na tue whamanata tu lava i le tātu sumpa le whena nei i le tātu whare i masani na i manukau i a tāli tu laiono le afiafi i whaisi maru urua le tau wa aile lei i te tau o na sila ma mau tātou i a taunga oi a siaki lo soifua malo loina ma aia e oelo saunga le mu aia e oelo saunga le mu alo fatu se fui maono lo whenga i tute mga luenga pera alo fatu lo whenga ngā fatasi te ute fui mga luenga lei taiau tātu whiro i le aso a taiau le alofo le li seifua mai manuia Talofa o au o leilani mātou tena nofo whaatasi malau to o lua le mawha naumana i o mātua o te pala au i le Healthline pe a whaia langona le tino mai e se tasi o i mātou. E le ai se to tongi o le nei au o nanga mai ma whai ona o tala no e se tau sima i mō fautuanga tau soifua malonoina ma whamatalanga i mea te tau ona whai. O te pala au iai ai le tinga ina seisi o i mātou. E awa noi teimi uma, lua sul whai tu lao le aso, mo aso uma o le vai aso. E maua fo i le fesoasoani mo se whaamatala upu, pe a whai o e fia tala noa i lau lawanga ngana, e lea i fo i se tutongi, pala au loa le Healthline i le o walu se lau, ono tasi tasi ono. Whai mea alofa i a inga maua i Samoa, e ala i le whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E ma whai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina, e pe o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oe New Zealand nei, a e piki e lau a inga i Samoa. Tanga i ane i le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa, pe wala au i le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili ua mai au na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu i au anga nuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea i ala ngā upu ma muanga ngana ma le vau ngana. A wane i emisia le tātou polo kalame. I afi o aso lua taitasi le itu la e valu i lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga ma lau whaasaunga Samoa. O oe o tangata whai bisinisi, po o iei sau fuafuanga e amata sau bisinisi. O le Pacific Business Trust, o se whaalapuru tonga e langolango ina mwhautua ina so se bisinisi tangata Pacifica te tono New Zealand. E mawhai ona tu ina atu le tautua male au nanga e au no mas te tongi. Mo i lantou o lo tau whaatu se bisinisi fo. Atua fo i mai lantou o lo fia si tia na tina ina o le bisinisi. E tele ne awala e mawhai ona tu ina tuaile au nanga male tautua i bisinisi. E pe o whautuanga whaapito mo ilo longa mo bisinisi business assessment. Whaatu pe ina lea o se atina e mole bisinisi investment funding. E whaia fo ia o onga me seminar business workshop o networking events. A wala varsi tion to mai mauna ia pele whaale leo atina e a tātu tangata whai bisinisi. A whai o lo tau sa ili se fisoswani e ori tangata whai bisinisi. Aua lolo no whai. A wala au lea whionga ia tuala Victor Maoni mo se fisoswani. Ile telefoni o lua tasi fitu, whaatoro lua whamalu. Po le telefoni le eise tutongi o varselau, lua waru fitu, fitu lima lua ono. Pe te hanga ilunga o lo pengata whailangi website ile www.pacificbusiness.co.nz. Marisi talai. Tātou ngā lua whatasi e ati na e bisinisi mo se luma na e marui o tātou tangata. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia sa taitasi. Wa au mai mo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. Whatalofa ilo tātou o tunu ina nei fo ia so fau ma le nei vai so fau mo tātou mafuta. E usi mai al whaafonga ngā ruenga a mata. Tala tau longo mai lo tātou o tunu. O le ua whaailoa se whina ngalo le tektai. O le vaenga whaaupu whai e pui a ia te tau o tangata i le whailoa inga masani matu stala. Ma wha leo ai ona popolenga i le saunga le mua le soi fua tangata. E whai malanga i le vā o motu o polu masamai. Pe a tau nui a se temba le vā fau o fau sanga. O le tu ainga o le catamaran. Le ma whai ona avei pasese ma ta vale. O se fau sanga i le tutu sama vā lo o wha o ngai le te minei. Ma o le wha vai leo popolenga o le sunga tui la epa. Lupe soli aisa i lele malia le ngoi. E maunga no te lele wa.
ai fa pulo la ele galu la le mo ko mo le lo ele na o Japan po yai po insure Lloyds insurance le vanga le ula tu insure meto meka ai masa meto ba ele insure ele Lloyds is a dangerous la le okisira wa insure le Lloyds awa aoki avo ngoko le vale al morir malo il fiese lao il periodo cara o yeni kupia oro e kongi oro makai ai le ka wona kongi oro makai le oro la tunu le fatao ele a fainga lo caro allo il momeo o le avoyo o il fai o il male male ele a ai che le calo io l'ho tratto a voi che con fuori bella o il calo io l'ho tratto a me c'era la fa con mai pardia e chi è l'euro finire bella chi è l'euro lauri a guardare la con maroma o se va con il maco cala la mia fa copiare o fa se va e più vale e magro la no fa copiare la buona fai allora mi vuoi lo mai copiare o la e copiare allora poi al campo di vai o lo accia lo vinga o io nella co me pio fai la me vuoi lo o atu ngalunga ma polenga le tai o le vaenga fa o fai e pui ia te tau tangata le sunga atu i le epa lupe sori aisa i lele maria le ngaoi. Ua tali i ai le na tūsia le ata o lea fausanga o waa, o ia lea o Dr. Stewart, o le teitei fono foi o le company, o le Sea Transport Pty Limited. Ua wha i roa lea tangata i ai ono to mai wha apitoa, i lea i tu ainga o fausanga o waa la upasese mauta, i sona fina ngalo le newspaper le Sunday Samoan, i se ma le sa o mau o wha vai ai, le fina ngalo tu i la epa. O ia whaalia o le waa le a wha o ngai Samoa, wa iai uma vaenga mō le saunga le mū. Ma ua fausia fo i e whetau i malanga i o ngā sami, o lo whewa i ei waa la upasese mauta i Samoa, i le vale o muli whanua masale lolonga. O se teimi mua le a wha o ngā ai, i lo tātou mutunu u lea i tu a inga o fausanga fau waa la upasese mauta o le sami, o lona tau, e luas futolu miliona tā la. Ma ua whairo ai e le minsta tausi, o le whalaptonga o waa Samoa, e leo sena no ngā tupe ua whaatau mai ei lea wa fau. Ai o tupe ia le pūlenga o wafu matauranga, ua teu whaafai ngā ruenga i le whalaptonga o waa, e ala e wha o ngā lea e whaatau mai ai le wa fau. Ai po le kau se mai ia ko ingai i langa whaafoi le ngā mai le tau pipi le ngā o mai, koe ma ko le whaanga. Le ka se le masinga e koe whakau e se le i whekau i ma le vai ngu i le anga i se vai. O le paalingi e mako ke vesidi i insingi a whauwa. Ma ave ei ia mo meo whamakalanga i vai ngu fua ngalu me wapenga. O le valia, o le vao le whaalua i o ngā sami o Australia. E la i kia kwa ko ngalu le whaalua i le valia mai o le ala vokau o ke whasa o a kunga le saunga fo ele ka i le kuangai. O le valingi, i ngā fōua ko whafonga i eima whaikau newspaper, ngā wakari mai kampangi wa. O le va e saunga le mō le lea le va lea i le anga isa wa i le vao sa wa i ma muri whangua. Ma o le va avolingi o le whapea mai o le long le losu kolu ke si whamiri onga le ngā whakau ai. Ang tanga vai mai whafonga le tunu o le va lea. E cash lava le pōlenga wafu mtaulanga po le Samoa Port Authority. O le lako kupenga o le lako savings nga iai. Le lawa invest nga i le kako kampangi va. O whainga ngā reo o mai lak whainga malo whai ei ia kako makanga ruanga kuma o kingei. Le whainga whai ngā wai kaimi
le fionga foi akule epa e fa pisingisi le running o kako esoisia e ole kulanga ngai ai ele se long fa kingoa e fa ka we vale o le kupe ke ule kako wafum kaulanga pulenga wafum kaulanga leo ave fa ka we le va e invest lai I ko kako shipping company Ele va ale fa pe au mai e suia ile foto Samoa le ile le no nga tu pe le Utah. Sem foi na fa manino mai tu langa le. Ia saunga paula nga le ka ko va ale mai e suia le foto le va la nga long le ka ko company va a Samoa. Ia se vai nga kupe mai le Utah ia ke man ku voi o tanga vai. O le Utah so le si foi makanga ruenga kuma o ken malo. Le la mai nga mai se vai nga kupe fa la vai kupe re ka ko company va le la o mai ka ko va le ka o me ka sang fo. Le to fa olo fiti a fo va ai o le minsta le balo tausi. Mo le fa laptonga va a Samoa fa pele pulenga wafu matau langa. Mo le sila fia o le va la pase se fo o fa ingo le MV Lady Naomi Lua. E ma fa na ave pase se lima se lau. Mata vale e limas furu. I le wha mutai o le wha amatu watu o vai ngā tupe le polo keti miliona. I le ati na e manuia o nuu mafio ango I tu malo palo te limas futasio le tunu. O le ua wha ilo lau tele le vai ngā whengai ma le polo keti le malo. I le mtanga luenga o tina mtamai tai, ati na e o fio anga maanga fiso tai. Ua tolu miliona lua se la wafi ta la le vai ngā tupe ua maua. E le tu malo I te tonu o le whātau sanga, talu na whanga solo lea tau mwhainga o le atina e o Samoa. O le miliona lona tolu lea ua whaamuta whaafua se I aitu whanga o vai ngā tupe, ina ua toi fo I le atunu ua whaia lana palo ta tele, ina ua te e na ai le talo le tupe le malo I le masino me, ma ua whailo ai le ofisa siri lango lango, o le mtanga aluenga o lo I ai le vai o le polo keti, le tō wha unasa viane, ua fast food valu I tu malo wha palota ua mai a sainia mrianga mo vai ngā tupe o le miliona lona tonu. E le to e po mala e tu langa o I tato watunu, tato tu la lata tu le whainga palota, po le whainga whifilinga le tunu. Ia o le tata longo fo ia le tanga luenga, ia e le asa lava le whaiva ma se mau tu langa leo vanga ino tato vai ngā tupe. An mato tu alalo, tato komiti o le fon whawai, ia o ato a fionga o lo iai le tūlanga le malu pui o tātou vai ngā tupe. Ia ono le katato komite o whono whawai o le tūtino le o le tātou tūmalo. Ia o lo le stala alo ia whaltula whono I lalo o tātou mtanga luenga le msio. Ina ia mawhai o na malu pui ia tātou vai ngā tupe nei. Ia o le mawhai fo ia sto tasi o na tau pule le fuafua ina po le whaanga ino vai ngā tupe. Ia ai o le manatu le tatu mtanga luenga o lo ua iaita iala e tatau o le na fili whaatasi te whono mar komiti I poloketi o le whaatino ina e mese poloketi o pasi ina. Ia o na tu awa tu le ntai le au whainga luenga al whono whawai. Ia o la te whaatino ina le procurement ia mawaianga uma ia mawhama popo reports tu ina maile tono mtato mtanga luenga. O ni rita lavau se to lua na molia le solitu la fono le whao o manu atu ngā. Na mafua ai o na whano le soi fua o seisi tau le o le nu o sāti toa. O le isi na whaasare le iwa masina le wharipui se whaai unga, a le whaamasinonga māua lunga na mua fonga ina. A o le isi ua whaasare le sifuru iwa masina, I le whaasalanga na fonga ina le masina o meo le tausanga nei, a e fto a whailo lau tele mai le upenga ta whaai langi, le o lo mawai whaai unga o whaamsinonga atunu o le Pasifika. O le ese sengo masina o ia whaasalanga I le wharipui, ua māua isu e suenga le whaamsinonga māua lunga, e iai le sasi ma o le whaasalanga sa tatau o na tuli, o le li o to tasi wili, e se fulu lima masina aina o le iwa o lo tuli le teip nei. O ane tone la nouta po o la notai la nouta, e se fulu iwa masina lo na whaasalanga. O le na maliu le whao manua tu ngā, o pita wheloa inga, taurus fulu lua tau sanga le matua o sāti toa. O le onga manua e luna ulu na mafua e na maliu. Na mafua le sori tu la fono e peo na whaeloa le whaeunga, ona o le na maliu na whao lima le tua fino I la ua wa nofo sana nei I le whane pui.
A o lata ina mai ai tālonga la iti le Pasifika i le vai aso nei leo lo whanga solo, i le atunu o Palau, e peo na tausini o ai Samoa maisi atunu e luas futolu le Pasifika. Wa whaeloa i li poti le tamai le sao whaia i nei o Samoa, i le tūlanga lua i le au whainga o pine aura uia maua e luas fulfitu, tūlanga mua le au ta alo le atunu o Tahiti, e limas futolu aulo ai wa salau ma le tolu, le au whainga o pine le atunu o walatu maua. O Samoa le tūlanga lua e limas furuiva le tuu whaatasinga o na pine, luas furufitu auro, se furu tolu pine siliva, ma le se furuiva pine apa me mea. Le au whainga limas furuiva pine le au masia lo tātu was nu ua usia, wa silia ma le nu mela e fast furuiva na fola, e le pelestene o tālonga le atunu e manu malo ai Samoa ia tālonga. O le afo ia au whainga o tātu pine, wa pito tele ai pine na manu malo ai le tātou au si i ua mea mafa e luas furu ma le vanu. O tālonga la inti le Pasifika na whaia le ai o Saipani, i le atunu o le atu Mariana i mātū, i le tausanga e lua, sa tūlanga valu Samoa i le au whainga, e luas futasi o ana pine, e au fiai pine aulo e valu, lima siliva, ma pine apa me mea e valu. O le asaludo le vai so neu wha moe tāpuni ai tālonga la inti le Pasifika, o lo tali malo ai Palau i le nei tausanga. Ai le limas furu iwa o pine na ua manu malo ai le au masia Samoa talu maile aso Samoa mua o le nei masino o Iulai. O le fuafuanga sa iei le malo. E tu ina atu tau i tupe moa li matama i tai umo le atunu e manu malo i pine a mata ia ta longa whaavau malo. Pe tai o le te ena o le talo le tupe le pāle mene ia me. Lea na iei ai se vai ngā tupe mo ia taui. Wa le tau nu ai lea fuafuanga. O tala amatai o le nei vai o sa fau. Sa lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. It's tough when roaming dogs don't get claimed by their owners. Often they're unregistered, so we have no way to reach them. He doesn't deserve it. He just wants to go home. He never should have been allowed out on his own. If you own a dog, make sure it doesn't roam and make sure it's registered. For you, your dog and your neighbours. A message from Auckland Council. All Together Auckland, Tāmaki Turiki. Talofa o au o leilani. Mātou tena nofo whaatasi malau to o lua, le mawha naumana i o mātua. O te bala au i le Healthline pe a whaia langona le tino mai, e se tasi o i mātou. E le ai se totongi o le nei au o nanga, mai mawhai ona o tala no e se tausima i mō fautuanga, tau soifua malonoina, ma whaamatalanga i mea te tau ona whai. O te bala au iai ai le tinga ina seisio i mātou. E awa noi teimi uma, lua sul whai tu lao le aso, mo aso umo le vai aso. E maua fo i le fesosoani mo se whaamatala upu, pe a whai o e fia tala noa i lau lawanga ngana, e lea i fo i se tutongi. Bala au loa le Healthline, i le o walu se lau, ono tasi tasi ono. O e si la fia e iwa te si male tolu wha miliona ta la le se leni ale UTOS, ua toe wha asafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha awhainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe ta ua a lau ainga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M ta la, male my cash e ala i le Click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha awhainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo wha awhainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. Awane e misia le tui Samoa Manhattan Mid-Year Dance e whaia le astona i aso se fulumala iwa Iulai, amtalia le tulai fitu le fiafi, na le fasfulu lima talai le tangata e te fiwa tau mawhama e tau sami le po atoa, o la whawhewhia i le tui Samoa Band, aure ngalo le tua tusio le iwa fantasi a Dominion Road i Mount Roscoe, whaosota i lola whale tui a Liz e le olua tasi o iwa tasi o fitu o waluwalu, mo se laulau mo oe, maupa anga po si o ainga, le tui Samoa Manhattan Mid-Year Dance le astona i aso se fulu iwa o Iulai lua whelua lima. Tasi lima iwa tu, amo.
Se ngofo mai ai lalo, malola mai le kipi, ai au ai te ka
mai ki ol mo kele mena kumu fa alo ma lo mo lalo ai afai ai esasi nginga lau ka ko fai ku fafu ai mai o pule o uma mai ko fia ia le fu e mar ko o lau lau ngai ko si ai nga mo mai fongo o malu mo pa ia e fa me melo ai le loko ka ko pala me fa so sa ko la fai mer ko o nga fu fa sale le ala la ko pule le wa wa nga e mo mai pule sale aula ai ko pule malai fa le nga fulu ma fa fonga nga i fo mo fa mai e pule sa fo tinga o lo malai e si o mi e fa le lo ku vai singango le ku malo e pule a sa o lo malai fonga o maki ai ku au pa solo mai le ku sale nga o kala mala mai ko fa si fa le ko malai o ka mau a shaka para o sifu ma para o le fa e pule pa lo i lo malai fonga i vai lo a se u a ko ki le kama ma au le lei sala fa e o nga mo pa i o le kala le lei mi kai le loko fai ma sei wa sa fa la le lei le mo fai ma fai la sala fa e au le lei never mind la le lei a lo mutu le la fa e lo mo fai le la le ba le lo fo ai le e ma fo ile fuli ma le never mind la le lei a lo mutu le la fa e lo mo fai le la le ba le lo fo ai le e ma fo ile fuli ma le From the moment you laid eyes on me, I knew that I was yours. Every time you cradled me in your loving arms, every time you tried to sing to me, and every lullaby, you would look into my eyes and tell me, precious, I'm so blessed to have you in my life. And Daddy will do his best to show you from his heart. And I will raise you up and see God's plan for your life. 'Cause I'm your daddy and I love you. Now I'm all grown up, and soon I'll be leaving home. But you have taught me to stand strong and be the best I can. We have laughed and cried together, especially during rugby. All I really want to tell you, Daddy, Tell you, Daddy, thank you. I love you. And sometimes I don't show it, but I really do. As we celebrate your Father's Day, oh, I thank you and I love you. I really love you. Dear Daddy, I love you so much. Thank you for being the best daddy to me. you made it through the struggle. You planted a seed of hope. You gave me strength to believe. You gave me reason to stand. You told me to let it go and let the Lord do his thing. Through the storm, let us sing to the King that will set us all free from the world that will never let us be. Through the fire, stand strong and give it all you got. 'Cause he's watching from above with that love that will never die. I wanna thank you, Lord, for the love inside. Celebrate your Father's Day. Oh, I thank you and I love you.
Samoa po e mo e pea ke leo whanongo lava talo mai le ea se ua le lata mai mo folau ia tau tuana Samoa lau au Samoa it's the World Cup o e uso Samoa awa e te toe lafi tu mai lo fatu o pongi fatasi famalo si au leo tele le tau alana e whainga tale alo whai mau tama se tūlai mai kei mua i luma alanga tau manu masisi la fua se pisa mai mai a mana tua malolo pe malo awale fuli tua tutu patasi
Au ole langi wa whenga soloai. Ua le mautonu i le marusi o le angi mai o le matangi. Pepe tali mai ea o e i so umana o. Pe vave mai se taimi lau pele o se tali o la utata.